ดีครับเจริญยุสวัสดีครับผมคนแรกเฮ้ยคิวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมัดดิ้งสวัสดีครับ What's up man chat กูมาไวจัดเลยวันจ้าตั้งสวัสดีครับคุณเอกสวัสดีครับพูดสวัสดีครับดีค่ะสวัสดีครับจบสวัสดีครับสวัสดีพี่สุรเชษฐ์สวัสดีครับทีไฟสวัสดีครับไข่เจี๊ยบสวัสดีครับตานาสวัสดีครับอัฟฟันสวัสดีครับรายการ Valorant Invitational ครับเป็นออฟซีซั่นนะครับแชทซับโรซับแมนทีเจสวัสดีครับผมวันนี้เจอจานที่ตั้งสิทธิ์แต่ลืมขอถ่ายรูปโจมี่หรอเจอตอนไหนเจอตอนกลับอ่ะนะกลับใช่ไหมดูนี่ก่อนละครับมาแล้วครับผมมาแล้วถึงบ้านแล้วรอจบแมปปุ๊บมาเลยเป็นไปเลยแพ้ขาดเป็นแมปแรกไม่ขาดแมปแรกสูสีอยู่รอดูเคิร์ฟขอโทษนะครับไปเรียนมานะแชทมันมีเรียนก็เลยไม่ได้มาตรงเวลาขอโทษนะมันมาพี่เมื่อกี้พี่นั่งดูอยู่แต่พี่ไม่ได้สตรีมมันแบบค่าแบบระหว่างแมปพอดีก็เลยไม่ได้มานะโทษพูดสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะสบายดีกันไหมแชทจะเปิดแข่งให้กันเลยจับมือตะลิวอะไรลูกเสียดายตั้งใจกลับครับเฮ้ยเดี๋ยวเจออีกเดี๋ยวตั้งสินก็วนอยู่แถวนั้นแหละจัดอยู่แถวนั้นแหละครับไม่ได้ไปไหนอีกวันก่อนเจอจัดที่โพไซดอนแปลกอันนี้แปลกไม่ใช่นะครับพี่เชียร์ XVS เจนจีอุ้ยตกใจเลยสัตว์รอตั้งนานไปไหนมาจันเพิ่งกลับมาเรียนเสร็จแล้วเพิ่งกลับมาครับไฮครับโบดวิวสวัสดีครับโพสแมนช่วงนี้จันเป็นไงบ้างทางนี้เพิ่งกลับมาเล่นบาสในรอบ3 ปีโอ้โหถ้าพูดถึงบาสคือไม่ได้จับมา4 ปีละยอมนุ่มมือแล้วยอมไปกับบาสแต่เรื่องที่เหลือก็ทุกอย่างโอเคครับช่วงนี้เรียนแชทจะปิดเทอมแล้วอ่ะอีก3 อาทิตย์ปิดเทอมอีก3 อาทิตย์ปิดเทอมก็เลยนิดนึงสวัสดีครับโบจีนสวัสดีครับผมอ่านถูกไหมเจนจีโหดเหมือนเดิมไหมเมื่อกี้นั่งดูอยู่โหดเหมือนเดิมไม่แวะดูไม่ได้ครับย้ายไปดูไม่ได้นะไม่งั้นเดี๋ยวโดนฟาดอ่ะสุขสันต์วันครบรอบการเป็นพันธมิตรนะการขอบคุณครับแท็กใน IG ด้วยน่ารักมากขอบคุณครับผมต้องพี่สวัสดีครับของดรอปเลยพี่มีด้วยเหรอวะรายการนี้ไม่มีดรอปนะถ้าจำไม่ผิด对，而且这张地图也算是目前最新的一张地图。它其实会多了一些很多的特定的点位，比如说你像在上位上的一个选择，你有可能大家常会拿出这名英雄，但是也有刚锁加0这种双哨上场的一个可能性。แชทเปิดโพลเปิดแทงให้ละอย่าลืมนะการคำนำซับ16 เดือนครับ thank you โทรลิงสวัสดีครับอ้าวนึกว่ามึงมาตอน10แล้วเพิ่งมาเนี่ยมันเพิ่ง10เนี่ยคือจัดนั่งดูมันจบแล้วจัดก็มาบิดจัดมาช้าไม่ได้บิดแชทเลิกเรียนนี่อากูให้ดูตารางเรียนกูไหมถามว่าเดี๋ยวกูโม้เดี๋ยวกูให้ดู就是我们刚才说的嘛，你喜欢 run， 但是维斯这个ผมไม่โม้ครับพี่ครับผมขอโทษครับ特别针对这个像 The Brass 这种喜欢打 run 的队伍。一波流浪是近点，他的荆棘啊，加上他的มีตัง进去瑞纳了。大家要知道，在全球冠军赛里面，只有一个英雄没出过，火男都出过，就只有瑞纳没出过，因为这个英雄实在需求太多了。对。但是这一次他รุ่นนี้ถูก IG ใช้อีกอันหมดครับ在另一边来说的话，我们看到打外和นี่เบาอยู่นะโลโอ้อันนี้โอเคไหมตอนนี้โอเคไหมเชี่ยจับอยู่รู้ว่ะเลยโอ้เลยน่ะอันนี้โอเคยังอีกนิดเหรอ想去拼枪了，但 Foxnet 的夜路有一是于这张地图夜路的一个适配于像 p e r 长线近点，但是我觉得真正来到这张地图，他一定会把自己的策略给它改变了，就跟你打变速或者说อันนี้โอเคไหมแชทอันนี้โอเคไหม两边来回拉扯。我其实没有想到瑞纳在这张地图出现，因为我以前记得过近以前玩过鸟，然后这张地图出现过一绝，出现过霓虹，然后雷兹之前都出现过。这张地图好像几乎所有的决斗者都出现了，但是瑞纳我是真没想到，因为他没什么位移。这张地图 perfect alright 就简单来说在 Happy Partner Stream Thank you Shima daดูThank you man สงสารวันครบรอบการเป็นพาร์ทเนอร์ขอบคุณครับมูมันเป็นพาร์ทเนอร์ครับครบรอบการเป็นพาร์ทเนอร์1 ปีเต็ม Thank you มุกสบายดีไหมทำไมถึงเล่น2 สโมครับแมปอะไรพี่จะดูไม่ทันวะแชทอย่าลืมนะเปิดแทงพี่ดิกไปแล้วจัดเดาว่า1-1เพื่อความมันรายการนี้แข่ง
รายการอะไรอะครับมันเป็นรายการ invitational นะครับแพรก็คือแบบว่าเชิญมาเล่นออฟซีซั่นเพื่อลุ้นรับเงินรางวัลเท่านั้นไม่มีอะไรเลยดรอปโรตีเอลเดี๋ยวอันนี้来了，进入比赛，我们看一下。ผ่านสวัสดีครับสบายดีไหม Texture 优美以及 Fox Night 3个人站中路，全都是一枪。พี่จะดูเลดบูไหมดูต่อเลยเลดบูยาวๆเลยครับไหนดูดิดับเบิลสโมกโซวาถ้ามันชัดปะวะหรือกูหลอนวะ哎，再过一会儿 Fox Night 要绕道了。แบบนี้เล่นดับเบิลสโมกเพราะอะไรอย่างแรกนะแบบมันใหญ่เว้ยแค่นั้นเลย拉出来打闪，打掉了 Mind Break 以及 Something， 哇！但是แอตตาเล่นเป็นตัวเซนติโนได้过不来，因为前面烟太多了。全是烟啊，并且你哪怕有陨落之损这个存在的一个体系之下，对方เอานี้นะแบบนี้เล่นดับเบิลสโมก1คือแบบมันใหญ่โอเคปะ2คือทำไมบอกไม่มีตัวเซนแอสตราเล่นเป็นเซนได้ครับแต่แค่ต้องเป็นเซนที่แอคทีฟไม่เหมือนคิวจอยหรือไซเฟอร์ที่ต้องอยู่ในไซต์ที่แบบว่าวางของแล้วหายไปได้อันนี้ไม่ได้แอสตราเป็นเซนที่ต้องอยู่ในไซต์แล้วก็รู้ตลอดเวลาครับมันต่างกันตรงนั้นแต่ว่าแบบเนี้ยเล่นแอสตราทำไมแอสตรามันดีโพสแพลนแอสตราโซวาเนี่ยคอมโบโพสแพลนดีครับแต่ว่าไม่เข้าใจว่าทำไมเล่นเลน่านะแบบนี้เพราะว่าก็ไม่ค่อยโปรเพไหนเล่นเลน่ากันแบบนี้นะอันนี้ก็เลยตอบไม่ได้แฮปปี้พาร์ทเนอร์แอนนิเวอร์ซรีโบนขอบคุณครับสุขสันต์วันครบรอบครับขอบคุณครับฟาราลับติ๊กยูครับผมเบาหน่อยตั้งใจดูเอาขอโทษรายการนี้มีทันรอนไหมพี่ไม่มีครับทันรอนพักคำเด่นนี้นั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ผมไม่กินตับพี่กินไปหมายถึงว่าน้องหมายถึงตับไหนก่อนน้อง结果猛侠来了，而且 Mind Break 也是个残血。近点来人，这是一个贴箱走。อยากเติมสกินต้องเติมที่ไหนครับ Gastopup ครับเซนจีมันดูคมแต่ขอไม่สองแบบใครแบบจีด้วยวะแชทดอกอะไรอ่ะไม่มีนะดอกล็อกนี้ไม่มีนะชาวเดอร์ไม่มีนะครับดอกยูแมน说我掉了也是个能量点反正无所谓อยากต่อยกับพี่ต้องทำไงบ้างครับเจอกับพี่นะครับผม10 ไฟท์ 10ว่าเชิญสตรีมเมอร์เฮ้ยไอ้โอ๊ยอะไรนะ高烟慢落他用这个เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ飘到头上去了มีสายล่างไหมมันคือเก็บแต้มครับช่วงนี้เป็นช่วงเก็บแต้มตั้งแต่วันนี้ถึงวันอาทิตย์หน้า4 วันเก็บแต้มก่อนในกรุ๊ปแล้วค่อยไปค่อยไปเป็นสาย其实相当于他是只起了2把半的，因为这个พี่จ๊ากินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วไหมอยากกินอะไรกินก๋วยเตี๋ยวมากเลยไม่ใช่ผมพี่โทษทีพี่เห็นชาวเหมือนกันพี่ก็นึกว่าพันเลยเว้ยไม่แบดว่ะคลิปเปอร์ขอบคุณนะครับสุขสันต์วันครบรอบการเป็นพันธมิตรขอบคุณครับอยากกินโรตีต้องกินที่ไหนครับมาเดี๋ยวทำให้กินแรงป้า after this rank บอกแซมมี่เพลย์คือจมูซ่าสวัสดีครับเจอที่ไม่โดนไงดึงหนวดแบบเบาๆก็ร้องละแปลกๆสบายดีไหมไม่ได้คุยกันนานเลยเฮ้ยเทคเจอร์เบาเทคเจอร์เบาเบาอุ้ย我都爽再带进来搞人油门接住一个立马被桑金给补掉看起来他คุณจะได้คิวสไนป์แดมเหรอ后面没有绕人มีกี่ทีมครับถ้าจะไม่ผิดมีทั้งหมด6 ทีมนะผม金是在这里拿到了一个白拿的 Fox Night 的人头，而且这种打闪是被职业选手很容易背掉的。6 ทีมทั้งหมดอยู่ถึงรายการเลดบูไหมครับอยู่แชทดูเลดบูต่อไหมจะดูยาวเลยเว้ยตลาดมืดมาตอนไหนมาเดือนหน้าครับให้เดานะ开路其实可以来试着去搅一搅枪。เฮ้ยลืมปิดตัวลืมปิดมุกลงมันเลยลงแทงมันเลยมุก找到看到人了，而且他听到声音，听到挂绳的声音推暗眼。静是在扑出终点的时候被找到。他想去绕后，但是不知道第2个人的位置。来了一个直杖。โอ้โหไอ้นี่กะเหลี่ยมไอ้ยี่นี่กะเหลี่ยมจัด崖下面跳。是的。这是解封在这张地图有一个特殊的保障。Happy Partner Anniversary ขอบคุณครับพี่บีพรุ่งนี้ไม่ไปเรียนพรุ่งนี้ไปเรียนไม่ได้ไปแฟนมีครับพรุ่งนี้ไม่ได้ไปครับพัดพรุ่งนี้ไปจัดติดเรียนจีแม่他是在悬崖外就是你可能บอกอยู่ยาวก็อยู่ยาวแต่ไม่ถึง但是不知道ก็ค่อยตื่นเรียน对他有可能就在空中飘着สุขสันต์วันครบรอบการเป็นพันธมิตรนะขอบคุณครับโกลเด้นคลิปตัวไหนไม่ยาวพรุ่งนี้ประชุมโครงการ也是保留司马长枪，对于 Paper S 来说完全可以接受。
4分踩了， ดรอปเรียนแล้วไปเหรอโอ้โห 就 ถ้า 有 กู 可 ทำได้ 能好像 Pepperx ดูด้วยคนจัดไปยาวๆครับวันนี้แชท 要 สวัสดีครับพี่จ๊าด 搂 คนดีสวัสดี 一 ค 个 รับมีทั้งหมด8ทีมอ๋อ8ทีมเหรอ 看看对 โท 方 ษ 能 โท 做 ษ 前点， นึกว่ามี6 建议来前点， คือหลายทัวร์ 看到了， เขาอินไว้กับหลายทีมครับแต่ว่าบางแบบว่าทีมในเอเชียแบบทารอนอะไรเงี้ยเขาอินไว้เยอะนะครับแต่แค่ว่าบางทีอ่ะเหมือนทารอนอ่ะเดือนที่แล้วแข่งไป3ทัวร์ใช่ไหมแชทเขาก็พักครับเดือนนี้อะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวโผล่มาอีกทีก็เดือนหน้านะทารอนอ่ะก็เป็นช่วงพักครับ 然后再安装爆能器，爆能器已部署，点内还是要站人。 จ็อบโลสวัสดีครับผมดีจ้าชาวอินเดียดีจ้าดูหมดเป็นไรดูหมดจัดปะกูจุ่มไปด้วยทำงานไปด้วยลุยก้อนขอบคุณครับ Happy Partner Anniversary ขอบคุณครับเฮ้ยเมาส์โอ้โหโดนแฟลช 打掉了对手，一波人数互换。哇，现在 Fox Nine 他还没有阵亡，但是进，还是打掉了对手。อุ้ย 进在宝点后转了起来，依靠瑞娜的超绝瞄准，他很冷静，因为他知道他没有任何其他武器，只能靠枪法。对， โคตรน่ากลัวเฮียโคตรน่ากลัวโคตรน่ากลัวโอ้โหน้องจิงโกเคยซีจ้ามีทีมอะไรบ้างเหรอมี RQ EDG เปเปอร์เล็ก DRX DFM GENG บิลิบิลิแล้วก็เทรสครับ这为数不多的2个攻击不备去打返场。但这边 Fox Nine 哪怕把攻击不备都已经使用完了，也没有办法从这个烟出去啊，架得太死了。เกาหลี2ญี่ปุ่น1สิงคโปร์1อินโด1而且有一个是美甲的。จะเชียร์ใครจะเชียร์เปเปอร์เล็กดีวะ3แมตช์ไปน้องๆทำไลฟ์โรตีเหรอโอ้โหเฮียเอาสุดเลยน่าสนใจอยู่กูขาดนักศึกษา3 สัปดาห์แล้วจัดโอ้มึงขาดมากกว่านี้ไม่ได้แล้วปะใช่ปะช่วงนี้พักให้พิมเมียไปไต่แหลงก่อนโอ้แต่มันหนักจริงนะเดี๋ยวทีไรไม่แข่งเลยจัดเลยออฟซีซั่นเฮ้ยโอ้ว้าวสวยมาก也是找到了左边刚支援的 I like that bro 直接安装是感觉3分回到自己的舒适区啊他这个点位或让队友获取จะได้เรียนเราดอไม่เรียนครับ帮队友拉扯枪线并且 Pepperx 他们所谓的一个协同已经打了出来而现在剩下的3人应该ไม่เกิน4นะแต่เดี๋ยวกูไปชดพรุ่งนี้ให้มันกลายเป็นขา2น่าจะรอดถ้าไม่เกิน4ก็เอาให้สุดเลยกูก็เอาสุดเหมือนกัน看到了，这边有一个，右边还有，但是金大元小心露手臂 ，Fox Nine 还没有看到 Mind Freak 的时候，Mind Freak 先看到了他，最后一个，มาเหมือนกันไปรับไปดูซีจัดปะดูซีรีส์ให้ลูกครับ 下边有终极技能，对，他必须要去找人。จะจบรอปีอะไรเหรอ4 ปีที่แล้วอ่ะ穿两边，反，肩膀上散了啊，刚刚好从眼里面。แค่แพทเก่าหรือแพทใหม่พี่ชายพี่ชายว่าแพทเก่าไม่ใช่แพทที่มีเกาะใหม่อ่ะ挡不住一波。而且 A 区แพทเก่าครับแพทเก่ายังไม่น่าแข่งแพทใหม่เร็วขนาดนั้นนะไม่รู้ว่ะมันเช็คได้ปะเขาเนี่ยดูแบบไม่มีเกาะใหม่ดูทรงไม่น่าครับหน้าแพทเก่าครับ 9.09 โอ้ขอบคุณครับสุขสันต์วันครบรอบการเป็นพันธมิตรนะมินดี้ขอบคุณครับจะมหาลัยปีอะไรแล้วปี4ครับผมอุ้ยน้องจริงอีกตัวน้องจริงอุ้ยเลดบูครับดอกมันเลดบูนะแชทไม่ใช่อันนี้นะไม่ใช่ตัวนี้นะครับทำไมจำไม่ปลุกกูมาดูไลฟ์บอกอุ้ยขอโทษซามโมจิผิดเขาเองเว้ยเรียนรอดแล้วมึงตัดผมไม่ตัด经典的 fake 战术 ，Current 躲在了包点之后，他要躲技能。เฮ้ยซัมติงยิงได้ไงวะน่ะ是用命在把 Current 去勾啊。Current 就在点内找到人，打身子，คิดว่ามาไม่จุดมา但是队友实在太远了。是的，ระวัง Foxy Nine พอขอจังหวะเนี้ยต้องเอาหน่อย4-2 มาครับจังหวะนี้ครับ Foxy Nine เดิน CT ครับบอลวางไปที่เรียบร้อยไมฟีล็อกรอครับ Foxy Nine ใครวางเป้าได้ก่อนไมฟีวางเป้าไม่ไหวครับผม Foxy Nine เก็บไมฟีเลือดเหลือแค่5เดี๋ยวไวยังไงปะทะลุสโมกไป Foxy Nine ครับเข้าเป้าไหมเข้าเป้าครับผมเฮ้ยถือว่ากูพากภาษาไทยให้ไหมแชทได้ไหมที่1ได้แค่เงินอย่างเดียวไหมพี่ได้แค่เงินอย่างเดียวครับสุขสันต์วันครบรอบการเป็นพันธมิตรนะวิสขอบคุณครับจาวิสขอบคุณครับทาคุมิขอบคุณครับใช่ดรอปคือของเลดบูครับแชทกายอาร์พิลูดใช้กันอย่างสุดมันของดีอ่ะก่อนมันคือเบสสกีนนะมึง
ได้แต่ตาละเป้า果然 solo 也是 โอ้กูภาคไทยนี่เขาถึงก็ต้องพอแล้วแบบว่าชิบหายละJJaz เขาแย่งงานเราหรือเปล่าสแนปปี้เข้ามาเสริมแล้วครับสแนปปี้เป็นทีมเด็กอะไรเนี่ยทำไมนั่ง2 เก้าอี้เลยอ่ะเฮ้ยอเล็กโหดไปเปล่า因为我们要记住，他这一分是没有多少经济的。เริ่มเจนนะจะเตยไปดิครับเริ่มติ๊กจุนะสบายดีไหมไม่ตัดผมไม่โดนครับเพราะตัดศาสนาครับเลยไม่โดนเรื่องรอดอ他们有些时候的重心是放在了中路还把中路跟你打一 ดับเบิลโค้ชชิมเซลโค้ชคนเดียวไม่พออเล็กเลยบอกขอ2 คนกู2 เก้าอี้เองครับสัตว์จริงๆอเล็กขอไป3แต่เขาให้มา2โอ้โหขอไป3ได้หรอพี่ทัวร์เลดบูป่ะไม่ใช่เลดบูอันต่อไปแชทอันเลดบูอันต่อไปทำไมเพิ่งมาไปเรียนมานี่อ่ะให้ดูนี่ดู打得进去就进，打不进去就倒。他们现在是已经是进行了一个进化，他们会去打 fake 战术。มันเบอร์ใช่还是有人起枪啊มีเรียนเลิก5 โมงเลิก6 โมงบีคำศัพท์120ชิมชีครับ thank you 而 texture 他是起了一个小小争议他แสดงเป็นจ้าสวัสดีครับ而其他人的话下分依然是有钱但是ให้ดูโพยบอลไหมเอาโพยบอลดิพรุ่งนี้มาไม่มาครับมาพรุ่งนี้เลิกเรียนแต่พยายามจะรีบกลับนะจะพยายามจะปิดแล้วกลับมา要晃他也没打中但 texture 说不怪我不过他这个位置因为逐风已经交过前面有烟中路又压了出来已经到后落想要去抓 timing因为他有步进自来可以随时随地的走จะเลิก6 โมง回头还把大白点掉了进贴到了前点抓 timing 的同时正面进กดทั้งแม็กแล้วเพื่อนไม่ช่วยโอ้ยไอโยแมนเป็นของจริงเว้ยไอโยแมนเป็นของจริงเว้ยแชทตั้งแต่ไหนแต่ไรละ相信他是一个进攻区啊，这可不是特别好办。等你低包，真正的低包，优曼过点再次支架，已经拿到3张。再次在呀，给真纪找到了一丝赢下这一分的希望。小型无人机，再来找，这悬崖边还没找完。something โชว์หน่อยดิ注意2楼พลังรัสเซียขอหน่อยดิ左边的，再过一会儿他也许能看到这个侧身。โดนแล้ว找到。还把狙捡了。在อายุเท่าไหร่在อายุ21下分可以不用起狙了，这把狙可以捡回来给他用。ก็มีอีกตัวเป็นของโจโจ้ซูซันโต้โจโจ้มาเป็นแอสซิสแตนต์โค้ชน่ารักเลย反而是给真纪找到了一丝的操作空间这一分一番的话真纪这个暂停是คิดว่า snap มีโอกาสเป็นตัวหลักไหมครับ择了一部分的重心偏移ก็ถ้ามี academy ก็ถ้า academy perform ดีก็ควรมีนะใช่ไหมนั่นโอ้ยเฮียคมว่ะนั่นก็คือหน้าที่ของ academy ครับ academy สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นรุ่นต่อไปประมาณเนี้ยชาโดว์วัสโบอะควาเรียสโกโปขอบคุณนะผมสุขสันต์วันครบรอบการเป็นพันธมิตรขอบคุณครับกูเชื่อมึงได้กี่เปอร์เซ็นต์ว่าจัด100%โอ้ได้ลองไวเปอร์ V3 Pro ของดีจัดที่ถามแต่ว่าซื้อจอเมาส์คีย์บอร์ดสรุปซื้อทั้งหมดของจริงตอนนี้ก็คือพร้อมลั่นแล้วใช่ไหมโอ้แต่ V3 Pro จริงๆว่าจัดลองจับมาฟิลลิ่งไม่โคตรกูดอะ他还要摊他的主崩已经结束了，而这个过点位，今天还有人，旁边有队友，抓了一个E，抓了一个主3。เจอเล่นออฟเป็นช็อตกันเลยสัตว์这个点位宇宙分裂反正已经连接完毕，手里没有了一击，上一血量。ไอ้นี่มัน哦呦，把 Mad Fake 电到了50滴血，后路没走人。真纪3人防守防队员都是走的家里面，1层跟2楼的一个夹击回防，手里面有暗眼，准备要推黑，进这个位置是跑不掉的，推黑在正眼里面，散了，เบาได้เบา，看到了，น้องจริงยิงให้ครับ抓E往后走，น้องจริงอีกตัว2楼还有，但是油门直接穿射穿掉了他。ยูแมนโหดมากยูแมนโหดมากเขาไม่ถ่ายช่องหลักหรอครับไม่ครับมันเป็นทัวร์ไม่ใช่ของหลักเกตมันคือแบบว่าทัวร์แบบสร้างขึ้นมาให้ทีมมาแบบว่าเล่นด้วยกันครับอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นไม่ใช่ของไลออนโดยตรงแต่ว่าเป็นแบบแบรนด์อื่นๆที่เขาแบบว่าอยากให้มีทัวร์อะไรอย่างนี้นะแล้วก็จัดแล้วก็เชิญทีมมาเล่นครับ而且夜路这个就是他可以无责任的前压，然后再传回来，他没有距离的限制。มันคือออฟซีซั่นใช่ครับใช่แบบเซิร์ฟปาร์ตี้这标嘛สรุปได้แผ่นหลอกเมาส์ยังเลยชาโดช่วงนี้ไม่ได้ดูแบบไม่ว่างเลยงานเยอะชิบหายคือแต่จะรู้แล้วว่าถ้าสมมติจะอะไรจะไปไมซ์มอสไว้ชาโดเบสว่าเดี๋ยวกูจะไปร้านไมซ์มอสแล้วก็แบบไปลอง平之火来了找人先狙อุ้ย相信直接穿他是预判了一下大致的位置打掉了เยอะเลยเพื่อนเยอะเลยช่วยกูด้วย
步入了神鬼不绝，再看对方的一个情况。二楼有没有这个点位想要去硬扫，他有点挡不住对方的火力点。 Happy Partner Anniversary เจแปนขอบคุณครับสบายดีไหม 我但是刚在捏闪的时候，风在这被打掉了，这最强的一分难道张被直接推进来了吗？卡荣打掉3打进。 现在2个决斗折倒了，但是安装爆能器之后是有机会可以出去的。ฟอร์เซกัน决定不走了，在点内他慢慢被给拖了过来。เข้ามาในไซด์มี2คนไมฟรีครับฟอร์เซกันกาลอนครับตัวที่3มาครับกาลอนฟอร์เซกันเก็บกาลอนมาครับตัวที่4เหลือแค่30เจสันเหลือแค่1ยังไงวางเป้าหลอกกาลอน Bro this guy so insane bro 王牌精锐。 这一分卡荣实在是太……喂，ไม่ไหวครับผมครับพี่พี่而且这波出烟，风塞克其实是漏了一点蛇神先出来，他没有看到对面，他应该挡住了。ไม่มันดังไปเหรอแชท这个点位没办法，他要ไม่ดังก็บอกกันได้寻求机会，只能从烟里面大拉，但是 Cohen 炸的也很死。 ดังไปก็บอกครับ 小混一下。 就是随缘大概猜到了，就你狙能架得住是混人。 รีวิวร้านด้วยจัดไปได้ 再打一个，ไม่ยืนเลยมันยืนเลย先露了出来。เสียงพากย์ดังไปเหรอ我们不知道อะไรดังไปไม่หรือเสียงพากย์บอกกันได้นะ一些问题3打2，但是พูดดัง一定要在点内守ชอบเสียงพี่แล้วเนาะ他在点内守的理由其实非常简单，就是看中他有大。对，如果说撤出对手，你连宇宙分裂，那我就没办法。 很有可能 คนพากย์เสียงมันรัดเกินแม่งอินด้วยไงไอ้ที่นั่นก็อินด้วยไงแต่เสียงกีมันเบาใช่ป่ะเสียงกีมันเบามากเลยจะรู้สึกอะ是选位的问题。你哪怕是你要在可以去考虑把你自己的选位可以来一个左右的交叉火力，或者说往前缩一缩。 แข่งที่ไหนครับอันนี้แข่งที่จีนครับผมใช่ป่ะทัวร์จีนอันเนี้ยแข่งที่จีนครับเชงดูควอนตัมสปอร์ตเซ็นเตอร์เชงดูอ่านว่าเชงดูวะ在打外在帮忙加2楼的时候，自己漏了侧身。แล้วถ้าเชงไม่ดูอ่ะเชงก็มองไม่เห็นนะครับ失误其实是有点不应该的。โทษทีplease thank you bro what's this tour this is our Chinese tour bro อ๋อเชิงตูอ๋อโทษที my bad man แชทเชิงตู สวัสดีครับนกแสกมาแล้วทุยอ้อมคุยท่านดูทุยอ้อมคุยท่านดูนกมีคุยด้วยหรอกูถามจริงฮะ只有一个引路之损。好，现在没有闪了。第一个闪到人，那他也知道了。เชิงตรงไหมอยู่ใกล้ๆเฉินหลง我闪到了，但是你没有人出来反。ผมยังอยู่นะจ๊ะ what 但一般来讲，像这把明居的一个支架的过程，ครับน้องครับสวัสดีครับน้องเสื้อเจนจีสวยไหมสวยนะแต่ว่าสวยนะ另一边 Mindfreak 在等对手的一个前压 ，Fox 9还是无责任前压。哇โดนไปดิไอ้ Fox 9บอกกูไม่ได้บอกนะ他有搜这种比较难搜的位置。ทำไมทารอนไม่มาด้วยพักครับเดือนนี้ทารอนพักครับแชทหมดผ้าไหมไม่หมดได้อยู่ที่แปลว่าไม่ต้องห่วงน้องเกมนี้จบไว2-0ว่าจะไปหาหมาล่ากินต่อชิวๆด้วยแรงเกินครับพี่เทคเจอร์หมาบินคนบินน้องบินโดนไปดิ这边考人要出烟抓 timing， 还是说等烟散？还要在这个烟里等。这个悬崖边的包，踩住站位等队友都会ยังไงไอ้กอลอนเบาปืนทองเลยนะมึง在等。现在烟上又叠了一个烟，但有人进来了。วิ่งเข้าสโมกเลยอ่ะพี่วิ่งเข้าสโมกไปเลยอ่ะ但他知道烟内是有人的，确认最后一个的位置。这个人就是打外，而他在近点。这判官是不给他任何的道理。这判官真的众生平等啊！เลดบูมี8ทีมเหมือนกันเขาจะไม่ได้หรอ贴到桥边来，只要贴到这个悬崖边来，这悬崖边这一溜几乎都是判官。แทนไม่สายล่างไหมตอนนี้ยังเป็นเก็บแต้มอยู่นะแชทยังไม่สายนะยังไม่ใช่สายนะผมมันคือเก็บแต้มนะเป็นกรุ๊ปนะครับจัดเล่นไหลกูยังไม่ทำเลยเลยพี่ฮัลโหลการรถบอทฮัลโหลตลกไอ้เหี้ยแบรนด์มันเยอะไปหน่อยวะสปอนเซอร์ใหญ่ๆเบิ่มๆเลยจริงๆไอ้เหี้ยแต่ละเขาไม่เล่นเซนหรอครับเขาเอาแอชตราเป็นเซนติโนครับ从目前这个情况来看的话 ，Perplex 反正刚才已经是4连败加上ที่ไม่เล่นเซนด้วยเพราะอะไรรู้ไหมแชทดูนะคือแมปเรานึกสภาพตอนเราตีเข้าไซส์อ่ะมันทางมันแคบอยู่แล้ว
เราวันเวเรามีสโมกมีดูดเนี่ยมันก็กันได้ประมาณนั้น ผมถามจริงๆนะจ๊ะเรื่องนี้สำคัญมากจริงๆ ว่าไงครับ จัสเคยเอาขนจักรแร้มาเติมหนวดตัวเองไหมครับ 哪位队不出来？但是二楼其实没人的，泰克斯想要出， ไม่เคยครับพี่โอ้โหเฮีย 之后，强先变成一个3打3，今天还来人。哎上了2次车，这边的 Freak 反应很快，这没收掉，油门还在后路，而剩下的油门跟 Koro 2个人才姗姗来迟，还没有完全到包点。二楼大卫在直架，蒙奇这个侧身没打掉，其实是有一点伤的。哎，一层发生过去了。二楼 Karo 边打边退，他看到二楼有人，一个小晃身打掉打败，他开始应该爆过了，2个人都在点内，因为他没打过。คือแอตตาคือแบบที่บอกนะคือแมปมันทางเข้ามันเล็กใช่ไหมมันก็มีพวกวันเวพวกแอตตาตอนกันน่ะสามารถชะลอได้ใช่ไหมวันเวโอเมนแอตตาดูดอันนี้คือชะลอตามกันละส่วนตอนบุกอะแอตตาเล่นเป็นเซนเหมือนกันตรงที่ว่าเป็นปะแอตตาจะเล่นน้องไซส์เสมอครับแอสตราจะเล่นน้องไซส์เสมอเพราะว่าอะไรแอสตราสามารถสโมกจากตรงไหนก็ได้ใช่ไหมแอสตราไม่ต้องวิ่งเข้าไซส์ครับแค่วางสโมกให้เพื่อนแล้วก็รอเล่นดาวครับรอเล่นดูดรอเล่นตันบนบอมแล้วก็ดูหลังให้เพื่อนครับมันก็จะเป็นอย่างนี้เขากะเล่นโพสแพลนครับมันต้องเป็นคอมโบจริงๆเป็นแอสตราโซวานะอันนี้คอมโบโกงมากแบบนี้2个人都想抛平เฮ้ยยิ้มเหลี่ยมได้ยิ้มเหลี่ยมได้เสร็จกูไม่ดีไอ้เหี้ยโคตรเหลี่ยมไอ้เหี้ยยิ้มเมื่อกี้ไอ้สัตว์ชนะทัวร์นี้ได้อะไรครับได้เงินรางวัลครับแค่นั้นเลยออฟซีซั่นครับออฟซีซั่นคิดถึงว่าพี่แจ๊สเซนเซอร์สวัสดีครับสบายดีไหมซีอูสวัสดีครับ勾了一下蒙奇，然后开容是直接把烈先打掉了对手的桑信。แต่ว่าไอ้สกายเนี่ยอันนี้ผมคืออ่ะโอ้ยเข้าใจละแล้วที่จับสกายมาเพราะเล่นเลน่าครับเป็นคอมโบสกายเลน่าสกายเลน่าแฟดเป็นคอมโบที่โกงเปเปอร์เล็กเคยทำคอมนี้ในอาเซนละ因为开容他是有宇宙分裂的สกายเลน่าแฟด现在在等人主要是中间 texture 还在 B 点跑过来有点远只能在点内守งานรางวัลเท่าไหร่เดี๋ยวพี่เช็คให้พี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันไม่รู้เขาประกาศยัง李健找人打闪被全白被早了一些但是 Prosec 连续拿到2个击杀一瞬之间点的人全部被接完了这一波在出生点这个位置 Prosec 是打好了虽然说进背闪背得快但是เงินรางวัลอยู่ที่เท่าไหร่จ้ายังไม่ประกาศเลยแชทเขายังไม่ประกาศครับก็คงหลักแสนแหละมั้งพี่โมเดียมพรายบอกพี่เลือกพรายพี่จ้าลองฟินิกปั๊มมายังครับยังเลยครับเดี๋ยวต้องลองนะโอ้ทำไมซัมติงกุมห่วงงั้นนะพี่มีทีมไทยไหมครับเปเปอร์เล็กร้านรับได้ไหมงานจัดที่เชิงตูเหรอครับใช่ครับเชิงตูครับ但GENG在防守上出了他们一定的体系，但是面对到 Pepper's 这种纯ก็ส่วนใหญ่ในแข่งจะเน้นรีเทคเป็นหลักในกรณีฝั่งใช่ครับคือเพราะว่าแมปมันมุมมันเยอะเล่นรีเทคง่ายกว่าครับแล้วเราจะรู้ด้วยซะส่วนใหญ่ว่าเฮ้ยเท่แชทดูเขาให้ทำตาม耶路其实是一个非常可爱的英雄非常反差的英雄是的我刚才也是看到了金的妈妈也在挠了挠头我确实你像这张地图在场上夜路随时随地能够支援到队友他可以第一时间快速的回到比如说 AB 2点之间来回的一个 TP 对是有作用性的พูดไม่ออกเลยมั้ย马上进入下半场นะครับที่คือครับGENG这个阵容ทุกคนในสนามน่ารักครับทุกคนในสนามน่ารักครับทั้งผู้ชายน่ารักหมดนะครับ第一就是如果你有灵他可以用分身来ทุกสามวันครบรอบการเป็นพันธมิตรดรป๊อปป้ามีมาร์คซีขอบคุณครับผม我是觉得你像夜路体系在进攻里面，你起码都是พี่ผมลังเลว่าสกินอาร์เคดีไหมพี่ว่าดีแกตอบผู้ชายผู้หญิงเอาตัวไม่เราตอบทุกคนน่ารักไงเธอคือเห็นไหมเขาแบบว่าทุกคนครับทุกคนน่ารักเหมือนกันครับเธอแต่เธอน่ารักที่สุดไง他们现在好像每一次他们以前在打那种大图比如说像微风岛屿的พันธมิตรที่ต่อยกันหรือนายจะสู้一样的Yomen Fox Night Texture 全都是正义对啊
ช่องไทยมีไลฟ์ไหมครับไม่มีครับ Happy Partner Anniversary ขอบคุณครับ Sleeping คือถ้ามีช่องไทยกูก็ไปช่องไทยแล้วแชทกูไม่คงมานั่งฟังเขาแบบว่าหนีห่าวอดเจียวเปเปอร์เล็กวอดเจียวจริงๆอยู่ตอนเนี้ยแต่ก็นะมันไม่มีกูก็เลยแบบอย่างนี้อยู่หนีห่าวเหล่าซื้อโอ้ยว้ายันล่ะ Very command วันแตบแล้วแดด继承了这把正义。把 Fox9 一打掉的话呢，现在对手上局间就会打得很难受啊，少了2突的一个闪位的加持。那有请下一位挑战者，会是你吗 ？Texture。ใครเป็นโปรเพลเยอร์ที่ดีที่สุดในตอนนี้เหรอ拼一拼的。โอ้而另一边的话，B点前点其实是已经有คือแบบตาม出来，油门其实ตามแชมเปี้ยนมันก็ต้องให้คังๆป่าวะ又是被桑信，这边应该是打身子打掉了。我们看都是打身子，阻挡视线。现在 A 点已经摸通了，可以慢慢带包往 A 走。What the fuck？ Munchkin 他点的是没有。他们เสียงกูสะท้อนอ่ะใช่ปะดูกูหลอนวะโหล但他也要确保自己不死。对，给烟，安装爆能器。听到了。ไม่เมื่อกี้กูได้ยิน点的应该摸通，แป๊บนึง都有可能有人。มันหายไปละ Munchkin 一个人要架两边，左右两边都有可能来人。杀一杆สะท้อนหน้าแล้ว他知道这边肯定有人，两个人一起打协同，果然 Munchkin 这个点位一个人点掉自己倒地。没คนบอก Caro 是没有星体的，他得纯靠自己了。马上就有人过来，这个人就是进在第2张地图纯净瞄准的瑞娜，是让他把枪法给找了回来。对，让人眼前一亮。เหี้ยตกใจเกคโคมันอัด FS นัดแข่งล่าสุดอีกละไอจัสกูพูดตามตรงกูยังเขินแทนมันตลอดที่ดูคลิปไม่คือกูอยากจะพูดอย่างนึง在中路虽然我们没有看到，但是刚才这个击杀画面上面，ที่มันชอบเอาคลิปมาไปลงเป็นเฟซบุ๊กด้วยหรือมันคือมันเองวะ然后对手的话是被打2枪身子打掉的，应该是。你看，打身子，你也打我身子，我也打你身子，我打2枪你直接阵亡了。เจียวทิกเซอร์เริ่มจิตแจมาจิตแจก็เริ่มทิกเซอร์ครับทิกเซอร์ครับ 奸计其实学了一下 Gastopup 的经典起枪啊，这是 Gastopup 在员工中阵特别喜欢起的一套。卖了4把封刺的。Caro 的话，他在这一分其实是为了买道具。但你看看 Paper X 这边是什么情况？2把猛下。พี่จัสแฟนชื่ออะไรครับ这些都是一枪身子或者2枪身子可以直接带走人的，甚至有可能1枪2个头。เบา他在 A 和 B 之间啊，他在 Yes or No 直接选择了 Or。ใครเห็นไอ้เกคโคลงคลิปในเฟซบุ๊กปะ近点可以安装爆能器。你别说啊，这个枪械回防度也不是特别好打。ถ้าเราไม่แข่งทีตอนไหนเดือนหน้าใช่猛侠他必须要把二楼下以及 B เราต้องพูดดังๆนะ A 外这个点位给你炸死。เดี๋ยวก่อน给了出来 Fox9 找人前点โอ้ยเฮ้ยปืนมันก็แรงเกินน้อง然后再过来想捡枪，枪掉下去了。近点又看到 Texture 打了2个。现在有一个人是残血的，打完现在只有6滴血，然后再来又一波扫射，现在只剩1个人了，这开始完全没有起东西的，这是一把标配，先吸。啊，这不是打头？我这还够吗？没道理的呀！哎，再来，抓到了，มีเวลาปะมีโอ้โดนใช่我有这一分让genji翻了回来 ，Paper X 有点伤啊，并且全起的基本上可以说是全起的一个，只有打外没起，只有他是正义。他们起了4把，全部掉完了。แฟนกูก็ชื่อเนยหน้าเหมือนแฟนมึงเลยไอจัสส่วนสูงเท่ากันอายุเท่ากันแปลกๆละมึงทำดีๆน้องมึงทำดีๆทำดีๆไอ้เหี้ย其实这个距离标配混60多血量的话，คนที่หน้าเหมือนพิมเนี่ยนะใครสแนปป่ะนะสุสานเขาล้อเป็นพันธมิตรนะขอบคุณครับสติงเกอร์มันแรงมากเลยโอ้โหมันนี่เป็นแฟนทอมเลยเหี้ย责任越大，责任可能就越来越大呀。ไม่คือสแนปอะแชมป์มันเป็นเด็กอะคาเดมี่ซึ่งสร้างทีมอะคาเดมี่มาเพื่ออนาคตรหัสสวาโลลิกเล่นนัดรับมอเกษตรใครสนามเมนต์มาครับ 3,200 บาทแปลกๆนัดรับด้วยเหรอไอดีนัดรับด้วยเหรอแปลกๆ而在遥远的必须啊这边还是有一个在做默认的盲พิมมี่ YKFC โน้น1กูชอบจัดว่าขอเป็นกิ๊กด้วยไอ้เหี้ยตัวจริงกว่านี้มันไม่มีแล้วพี่สนใจจะกลับตัวกลับใจมาขอผู้ชายไหมครับมันชอบน้องชอบนะอย่างไรนะมันไม่มีกลับตัวกลับใจเพราะไม่เคยครับน้องอ๋อเขียนใส่ในกระดาษโอ้โหเหี้ยมึงหนังใส่รับเอ้ยหุ้ย这让我想到了一个知名指挥说的话呀哪有什么读点成功，不就是50%对50%吗？对呀。
来了。 แนบเก่งไหมเมื่อวานแนบมันก็แข่งอยู่นะ 可能是一个 คน A 甲 วิว 的 อ่ะ。等一下，他现在4 จาว่า 标 โซวิ่ง240 เพิร์นนี่ตัวจบไหม 进去看一下，如果说有 ไหน 人 ไห 的 น 话， ก็ไหนไหนละเอานี่เซลกับท่านสีมาดู 没 ด้วย 人他 เล 已 ย 经传 จ้า 回来了。 เอาไม่ได้ทำไม่อันนี้มันทีมเกาหลีอะดิ ไม่ได้ต้องรอก่อน 推黑看到，但是芒奇根以前狙掉了一个桑信， ต้องรอก่อนหินะ 全都是人。太多人了，还有25秒钟，其实转点有点来不及了。地点来人， เฮ้ยมันยิงการนี้ก็โหดจังวะ 两个人把破口打开， แดม 真是枪械优势。这个就没办法，这个确实是枪械上的优势，因为哪怕 Snap is PV frame bro ใช่ 太散，แต่ว่าเดี๋ยวมีคลิปสัมภาษณ์ปล่อยนะ ถ้าใครอยากรู้จักเด็กอะคาเดมี่มากกว่านี้พรุ่งนี้รอดูไม่ใช่พรุ่งนี้อาทิตย์หน้ารอดูได้ครับเดี๋ยวจะมีคลิปสัมภาษณ์ปล่อย พี่จัสครับนี่ก็เป็นอีกครั้งที่ผมขโมยเงินแม่มาดูให้พี่จัสรอบนี้เป็นเงินที่แม่ผมให้ไปจ่ายให้เจ้าหนี้ไม่งั้นครอบครัวผมไม่ปลอดภัยแต่ผมก็เลือกที่จะดูให้พี่นะครับเพราะผมรักพี่จัสครับ น้อง 目前是来到了上半场自己的长相局，得找找机会去 something 起到了防守的 วันฟอร์อน้องเดี๋ยวพี่ไปช่วยน้องเอง 发枪给队友 เฮ้ยฝัดเพื่อน 他 ไอ้สัตว์ 自 ทำอะไร 己 อ่ะ 是拿着一把猛匣的，对面全都是小甲。狙，今天还有人，进必须得杀人才能走啊！他必须得杀人才能走，而且他没有杀掉。 โอเค 出来反清，博尔塞肯打掉了 Fox Night，打到了一个回报性的击杀，但是这里有个雷击剑，然后大家推黑，还要硬 ยั 上 ง 吗？ วัดอยู่ ข้างหน้ามีอะไรไม่สนวัดอยู่ ยิ้มหน่อยครับพี่ชายแจกใบเหลืองผมหรอ อ้าวสัตว์ มีคำ 不是 น้อง 这 พี่ 个 ยิ้มแบบไม่ 雷 เห็น 击 ฟัน 剑 น้อ 没 ง 破掉，雷击剑没有躲， ถ้าพี่ยิ้มเห็นฟันนี่น้องตาบอดนะ 他没有躲这 สว่างกั 个，他没有躲这个，就是瞄着右边的这个雷击剑。毗邻之虎再出来， เฮ้ย แล้วเปเปอร์เล็กรู้ไง เปเปอร์เล็กยังไง ไม่ฟิก แชทว่าเช็คไหมแชทว่าเช็คไหม 还有全程 หุย 进 หุย 步，那么 วันเลยเหรอตายดิโอ้เป็นล้านเลยเพื่อน 救命！走吧，他直接走右边，而且他这个位置他还不好挂绳，而且他把中路有人。他有心体，完了，这个心体交不出来。 อยู่นิ่งๆมันก็ดีแล้วเพื่อน 给烟，给了一个保护烟，但芒奇根已经传进来了，毫不客气。 David 打败躲在烟里面，这个消息是已经知道了。เจสัน 哦，哎，博尔塞肯也绕后绕到位。 ซัมติง เจสันยืนแข็งจัดคนหรือหำว่านั่งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบบนี้จัดคอ เฮ้ยเหี้ย 他没有打掉这个。 สุขสันต์วันครบรอบการเป็นพันธมิตรนะเวลาสวัสดีครับสบายดีไหมติ๊กคิว 这一局非常 ผู้สมัครเข้าอะคาเดมี่ดีปอจัดเอาดิ 我觉得就是来回转点就相 เทียบปาดไปเจอ4 ตัว ไม่แทบแตกเลยเมื่อ 对 กี้ 于他们来讲，你来回的 fake 无疑就是给了他们全压的一个机会。 อย่าหมิ่นเจนจีและ PRX นะสัตว์ทั้งสองทีมตกทีมไก่ทารอนชุดใหญ่ที่มีพริมมี่โง่อะโอเคนะไอจัสทารอนมึงอะโดนยำ 这个时候你再进来的时候，你完全来不及。而且他哪怕他打对了也无所谓，为什么？因为他 ไอ้ขู่พวกขู่ 助自己的 ไอ้เหี้ย 取了一定的回防空间。 หมัดไม่ลอยมาจากไหนไม่รู้อะแต่ไม่ลอยมาโดนกูอะที่แน่ๆไม่อยู่ดีๆก็ปล่อยของโอ้โห 他是没 น้อง 有那种 dash 或者 กูไม่พูดอะไรเลย 接回来的，推出来再推黑，自己被标定到， เกินไปเกินไป 就想要追枪，但是打败是2个，他是2 เฮ้ยมันแค้นอะไรกูวะ 觉得你有这个巨刃， ไม่ถ้ามีซัมมังกิจก็น่าดีว่ะ 推黑来点内，哎但打败在右边没人搜这个点，不过这个群敌剑是找到了，你们补枪也很快，但是现在这个3打3的正面。火力压制之下 ，Forsaken 再次找到了机会。โอ้ยโอ้ยเบรกวันดีเฮีย What the fuck 根本不怕你啊！根本桑信打得非常花呀，他是跳起来帮队友拉枪线。对， ตลอดถ้ามึงคัดนะกูยอม 迈德弗瑞克打掉了卡戎的侧身，比分 แต่ 反 คิดว่า 超 เป็นไปเล่นตามแผนแบบนี้ดีไหมไม่แย่นะ แต่จะรู้สึกมันดีกว่านี้ได้เพราะว่าไม่ชอบ 回了一些局面 คอมเลน่ากับ 我感觉快 เลน่าเลน่าสกายจะรู้สึกว่ามันไม่อิมแพคขนาดนั้น 可能如果在这里分的话，应该就是在 ขอดูเมาส์หน่อยครับ ผมว่าจะซื้อตามที่ปวดทำไม ไม่ต้องมาทำหน้างง 我感觉他们现在这个节奏有点不太对，没能ซื้อไอ้สัตว์ 哪怕是他 มึง 爆 ต้อง 很 ซื้อ 近点 นะ 会被， น้อง 就像这一分被这个你一个人所花。 พี่จัสครับ ขอกำลังใจหน่อยครับ ผมกำลังจะแข่งวาโร โอ้ยสู้ๆครับน้องเป็นกำลังใจให้เอาชนะกำลังใจให้ครับ 是的，关键 จัดดูเลดบูไหมดูครับดู EDG ใช้รายรับอะไรหรอไม่ได้ดูไม่รู้เล 待 ย 会儿 ว่ะ 应该是准备4060 เล่นวาโลไหวไหมจ๊ะจะรู้สึกว่าสมัยนี้ไม่น่านะผม สมัยนี้ต้องอย่างน้อยแบบว่า 190 นะครับ ถึงจะเริ่มได้เหรอ 但是没有选择开打，因为这一分 กูโดนบิตคอยไป10 เหรียญเขาบอก 哎，进来 ก็ 找 10 人 เลยเหรอ 了， บิต 风 คอย 直接蹦蹦跳跳就进来了， ไอ้คอยที่แบบ 他 เป็น 比 สี 假 ทอง 人 เป็น 还 ช็อก 像 โกแลต 真 ปะ 人。但是这个2楼 texture 把大白处理掉，又是一个4打4 ，something 没有返场的空间，必须得等。 อุ้ย ตกใจใครยิงกู 2楼是看得到的， ไอ้เหี้ย
เออ直接夺点内，这样而买都该且后面我们这多点的了个这里是有狂烈之怒的， something 被穿了一枪头皮98滴 ใครยิงตัวเฮเว่นครับตัวไอ้ข้างบนเนี่ยมันจะเห็นถ้าสังเกตดี 要消失了，这个这儿硬顶顶住了镜，近点还有王俊世界分裂，他就堵了，哎，连几个 man 的 break，原地打坐， ๆเฮ้ยนั่งสมาธิโชว์เลยเหรอพี่ 的敲到头， เมียมุงกูรู้พิกัด เฮ้ยเฮ้ยไอ้ฟาแดงกูเบาได้เบาเพื่อน 简句换到他要走，something 就肯定是要走的啊，但是直接混，知道你没什么血， ไม่เป็นไรเปลี่ยนวิธีการเล่นไหม 这一分打的确实是有一点点聪明， มีความเป็นไปเล็กอยู่แต่น้อยลงถือว่าดี 刚好 นะครับมีจัด 细节宝枪， แต่ยังไม่สุด 意 นะ 味着他 อันนี้คือทัวร์แรกของเปเปอร์เล็กของออฟซีซั่นเลยมั้งหลังกี่เดือนวะ2 เดือนมั้งใช่ปะ 能看到 เราไม่เห็นเปเปอร์เล็กแค่มาอันเดือนอะไรเนี่ย 2秒钟3秒钟之内跳下去应该是没什么太大问题。打败又是想 บอก 玩 ซู 那 เปอร์โน 一 เวมเบอร์ 两 เอ 段 อ 传， 2 เดือน 但这 นิด 回 ๆ 是 เกือบ 有人 3 架的。对，这波配合里面甚至GENG有瑕疵，因为 Texture 上去的时候是吃到了队友的黑，但是最后 ไม้ 还 ส 是 วัสดี 能 ค 够 รั 枪法 บ 打 ฮัล 得 โหล 回来。 แฮมเมอร์สปูหายไปไหนมา 李东所说啊，半场对上一分，是倒要来了，ติวไอเอลพร้อมนะ30นี้พร้อมลุยอุ้ยสู้ๆลุย9.00 พี่จัสครับขอกำลังใจหน่อยครับ ผมกำลังจะขอแม่เพื่อนเป็นแฟนแล้วผมควรเตรียมถุงยางรอเลยไหมครับ ช่วยแนะนำหน่อย ขอแม่ 哎，น้อง 看到，单人做 B 点的压 โอ้ 力 โห 很有可能要 สู 转 งอยู่ 点 น้องโอ้โห 对，消耗一下你所 ก็ถ้าเราไม่ 烟雾型技能。 เรารักเดียวใจเดียว เครื่องอะไรอยู่หน้าโต๊ะนักแข่งอาจารย์ เครื่องอะไรหรอ ที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมๆปะ 准备集合 มัน 了 คือที่ปรับเสียงครับ 已经准备和队友汇合，要爆响倒了吗？待会儿我们一个传送， พี่ครับพวกผมขอกำลังใจสอบเคมีพรุ่งนี้หน่อย โอ้ยสู้ๆครับสอบเคมีพี่โคตรเกลียดเลยน้องพี่ก็ไม่เคยผ่านน้องก็น่าจะไม่ผ่านแต่ก็ 找 เป็นกำลังใจ 人 ให้ 打 นะ 闪，但是先被打要掉。我这里有精准指导， น้องๆ TRX กับเจนดูเล่นเก่งกันขึ้นเยอะเลยครับ สู้ๆนะพี่รอพวกเราอยู่ 对， พิมพ์มี 那这样一来的话，可能 ว้าวได้เบาพี่ 必须现在有一点点害怕，因为没有上6.5ก็ดีใจแล้วโอ้ยทำได้ 30秒的极限时间，这个 โบ3ใช่ไหมโบ3ครับ 也很快，并且 ใครรู้สึกจะเป็นโดน2-0น้อยไหวอยู่ 宇宙分裂一连接，佛斯肯要去硬顶。 เฮ้ยโอ้โหมีแต่ปาดสโมกไอ้อุ้ยเฮ้ยมีคนล่วงเหรอ 传过来，但是他没有想到后面 Forsaken 来的这么快，是放脚步直接来的。 อุ้ยเฮียไมฟิกแม่งเอ้ยไม่ใช่ 只要最后的 Koro 这反正霸占 ปาดสโมกอย่างเดียวเลย 想要去找机会，但是这边的队友全部 Something กับพิมมี่ให้ใครครับ 爆枪了 ผมให้พิมมี่นะ อันนี้แข่งแพทใหม่ไม่จานไหมครับแพทเก่านะแพทเก่าครับ 而 Fox 呢， เป็นเป็นเล็กมีปุ่ม S ใน ในคีย์บอร์ดไหมครับ เริ่มมีแล้วครับเริ่มมีแล้ว 帮忙精准指导的情况下，就是นะเริ่มมี 剑还 แล้ว 没射几箭呢，他就已经拉面具出来了。是的， รายการอะไรเหรอมันเป็นรายการ 现在这一分， เขาเรียกว่ารายการออฟซีซั่น 队伍他们所有 เป็นรายการจีนครับจีนจัดขึ้นมานะครับ 就你一分我一分，没有办法去足够领先对方，而且这一分确实 โอ้โห 经 พี่ 济 จั 他 ส 们这 ครั 套 บ 打法2 บวก 2 เท่ากับเท่าไหร่ครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก2บ้านมึงนะคิดดีๆติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกก็บอกไม่ใช่2ไง เฮ้ยมึงฟังกูบ้างมั้ยเนี่ย เฮ้ย ครีมนี่แม่นเหรอแต่กูแม่นกว่าเดี๋ยวยิงโชว์1 แท็บด้วย ปั้งเจ็ดตาย ปั้งโอเมนตาย ปั้งโซว่าตาย ปั้งเรน่าตาย ปั้งอีโซตาย เฮ้ยน้องพูด ปั้ง เกิน มึงตายจัส เอาอีกสักเอา 刚才用了3个终极技能没有拿下来，这半场最强1分，GENG是不会再有了。对的，然后准备打闪，直接上 อะไร。อ่ะ ไม่มีกูด้วยเหรอ 游戏先脉 โอ้โห 冲， น้อง 是一个出其不意 โค。ตรเกิน 近点拉过喂来，但是这一波接好像达外是出现了一些枪法的问题。是的，这个这儿踩在了铁箱之上。哎哎呦，你在看哪儿全是有人。哎因为他知道了是不是有人出来了？旁边没有队友帮他支架。 วันนี้ครับเป็นไปเล่นเจแจ๊ทานเราเจแจ๊ครับ เจสันแอนด์เฟรสเวียสจินจีอ่ะเนี่ยเห็นปะพลแพนมันโกงเว้ยโซว่ายังไม่ช็อกด่าฉันดูมันแต่บอมปุ๊บ ช่องดัก 但对方 โอ้โหมันไม่ช็อกเลย 先混 นั่น 了 น่ะช่องดัก 然后叫雷击剑，第ช่อ 二 ง 个 ดัก 雷击剑，要拆完 แล้วก็ 了， สแปมเข้าไป 混掉了，他已经拆了一半了。再低再 จัส 低， คนที่ผมชอบบอกชอบคนเรียนเก่งผมได้ IL 6.5 จัด 1,210 ทำไม 对， เขา 我 ไม่ 知 เอา 道这 ผ 个人 ม 没有 ว่า 什么血量，再低包马上 เขา 就是 ลืม 一 พูด 个 ครับ 双人一 ค 起 น 拉。 เก่งที่ไม่ใช่ 来 มึง 了 อุ๊ย 打完了，找到来一起了找321， น้องชาย 这 เรา 就 เก่ง 是 แล้ว 渐 เว้ย 进的协 โอ 同 เคปะ 10比10，两个队伍真的在这样的情况之 อย่า 下 ไปสนครับ 太焦灼 นะครับ 了。 เป็นกำลังใจให้ 我 เราเก่ 而 ง 且上 เรา 把 เก่ง 宝 เพื่อ 在的 คน 路 ที่ 途 จะ 进去打了 เห็ 一 น 个 ความเก่ง 人， ใน 然 ตัว 后 เราจ 最 ริง 后 ๆนะทุกวัน 有 นี้ 一个人掉了一 โอเค 把 ปะ 枪 มึ 下 ง 来 กล้า 来 พูด 了 เนื้ 一 อ 把 ซัม 枪， ติง 丢 กั 到 บ 了 พิ 油 ม 门 มี่ 手 ให้ 上， ใคร 然后这个枪 มึง 是 เลือก 混掉 IQ 了不 ทั้ 少 งที่ 人 แม่ง 啊 โดน TRX กูยำเละทารอนมึงอะล่วง 标被 ไอ้เหี้ยว่าใครมันแขนกูขนาดนั้นนะเฮ้ยกูไปทำอะไรใครอ่ะแชท 打掉了关键性拆包的人。 โอ้ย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  what are you doing 温度上来了，温度 What are 上 you 来了 doing 上来了， อ้าโมโหแล้ว
桑森现在是巨人的 อย่าต่อยนะขอร้องอะกลัว 他也想来飞 มาช้ากลับไปเถอะผมไปเรียนมา 没有配合 มือว่าดีครับ 主要那一套的配合是要什么？他是要一个巡离剑，但是他们这边是一个斯凯。 ไม่ทำเรามีแข่งเดือนหน้า但 something มันเคลียร์มันโกงครับคอมโบแอตตามาโซวาบอกเลยแล้วถ้าไอสัตว์ลาวไหนโซวามีอันตีนะรับประกันว่าแพ้พูดจริงๆหาสาวให้หน่อยไอแซมมี่ทำดีๆแซมกล้วยพูดใหม่แซม 打掉了之后，对方没有足够的信息位了。 จะอยู่กับทันเรามากี่เดือนแล้วอุ้ยจะอยู่มาอันนี้ปี2แล้วครับปีที่2แล้วเนี้ย 幸运消失， อยู่มา2 ปีแล้ว 中路技能就是为了 อะไรแซม 进步去推我也不买了而且确实这个中路佩佩尔他们都是守后点的，哎，这这大家不在，收掉旁。边有 ออกตอนไหน 人， ครับ 但 อุ้ย 是 อุ้ย 打 แช 过 ท 打败。 รีบเกิน 卡戎，那现在这两个人看起来宝枪其实是最明智的选择。 ปีสุดท้ายมันโอ้โห something 中路还เดี๋ยวกูเปิด JJaz eSport เลย 看前列的信息，他发现整个中路 ทำไมถึงเข้าตาทารอนเนาะเดินผ่านไง 对， สวัสดีครับเข้าตาเลย กูขอโทษที่ถามมึงนะว่าปริเมียกับซัมติงใครโหดกว่า เป็นเรื่องเลยศาสตร์ อุ้ยไม่เป็นไรครับขอบคุณครับพี่ 30秒钟，他现在没有反枪位， โอ้คอมทำ100ครับโอ้โห 他们将 อยากเข้าอะคาเดมี่ต้องทำไงมันปิดลับแล้วดิชมพู่ 还用自己的离魂去看了一下。 กว่านถูกไหมชมพู่หรือแชมพูอะ 不过这份间距因为他们没什么太好的一个 เขาชอบกูไง IL 7.5 1,380 แมตช์ 1,290 ของมึงยังอีกเยอะ ไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงเพื่อนมึงเศร้าอยู่มึงอย่างนี้เลยเหรอ ที่จัสครับ ถ้าคนหล่อมีคนบอกว่าจะหันขวาอันนี้จริงไหมครับ แล้วมึงจะหันตามหาพ่อมึงหรอ ไม่ได้หล่อจะหันทำไม 那下分又少了一个能拿枪的人。对，少了一把长枪了。刚才 แมป3ไม่แชทแมป3ไม่แชทไอ้เหี้ยนี่ยังรออยู่ตอนนี้ตั้นหลอกมาไหมตอนนี้ตั้นหลอกไม่มาตอนนี้เจแจเพิ่งทำงานกลุ่มเสร็จเป็นไงได้ไหมโห7.5 สุดวะเฮ้ยแฮมเมอร์ก็ทำได้แฮมเมอร์มาต่อไปกู8ขึ้น12โดนต่อบอยาเลยนะสัตว์ 这个闪甚至是闪到了打外。 แชทใครมาใหม่ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามหน่อยนะเพื่อนดูกันอยู่ YouTube ฝากกดไลค์ก็หน่อยเรามี 3,000 กว่าคน 起了一把，然后发了一把数位。ให้มาใหม่ฝากกดไลค์กันหน่อยครับ 这一分是有巨刃的。จนกันนิดนึง 3,200 คน YouTube ฝากกดไลค์กันหน่อย 刚才可能觉得对面的甲不够好。 จะกินอะไรยังกินแล้วเรียบร้อยกินแล้วมาครับกำลังจะซื้อวูตติ้งแต่ว่าดีไหมครับดีครับ 而这一 คุ้ม 分和他对位。 แต่อย่าซื้อแบบอัพราคานะซื้อแบบ 对位的 ราคา official นะ 把 อัพราคา 他 ไม่ 的 คุ้มจ 对 ริง 方，而这一 วัน 分 นี้กูสอบไฟนอลมาแล้ววันที่ 25 นี่วันเกิดกูด้วยมึงอวยคมให้กูหน่อย 现在这一分真气他们 แฮปปี้เบิร์ดเดย์ล่วงหน้านะเพื่อนรักแล้วก็สอบวันนี้หวังว่าคะแนนออกมาดีนะเว้ย 但我觉得现在这个战术 ครับ 对 สุขภาพแข็งแรงถามโตๆครับทำไปเลย 办法去冲一波了。 แต่กูขับแอสตันแวนเทดนะ 在这个情况 ขับ 下 แอ 是 ตตันเลยเฮีย 先骗 A。 แอตตันวันเทคอะไรไม่รู้แต่คุณแค่แอตตันอะแอตตันวิลล่าสับขาหลอกไปก่อน 这个引入之损，现在 โทษที 已经告诉队友了 ，A 外有人，但 B 外已同时。 ยัง W เกมมิ่งอยู่ไหมจ๊ะเป็นเล็กไหมครับ 猜 ถ้าดูแล้วเล่นคิดมากขึ้น 已经猜到了，再组成了一个3B，推黑找人找右侧，哇ยิงได้ว้า 情况之下，他把单位收掉了 Fox Nine，可一下把整个 B 区攻陷。而且卡 โอ้ยเวอร์ จัสมินเงินน้อย10 บาท มันไม่ขอบคุณนะ ไม่เป็นไรกูเต็มใจ 还有一个卡 ข 戎 อบคุณ 3ครับขอบคุณทุกคนจริงๆครับพี่ขอบคุณพี่ทุกคนนะครับพี่ๆครับขอบคุณครับ 啊，就是我觉得真正现在是需要这种。กดไฮไลท์ขอบคุณเนี่ยขอบคุณครับครับเฮ้ย 默认会觉得真正他们就是打一波，并且 ตอนแรกอยากเข้ามาฮิโดนนะแต่พอมีจันไม่ฮิโดนกูไปเอแบกดีกว่า 但是现在你想 แฮมเมอร์พูดอีกแฮมเมอร์เอามีดแทงกันเลย 变走真正 บูติ้งกับเอแจนไหนดีกว่ายังไงก็บูติ้งมา 等于两个队伍的风格已经做了一些 ว่าแต่ 变 บู 化 กติมึงสีอะไรอ่ะ 赌场上的局 โอ้ 势。 โหไอ้เหี้ยดูเลยอะ What color is your Bugatti？ A 分完飞机，妈的真的很聪明，知道你 A 飞飞机 B 有可能是一个 สุขสันต์วันครบรอบการเป็นพาร์ทเนอร์ขอบคุณครับโซแบด 引入之损，但是 มีเมาส์แนะนำไหมไม่เอาเราจิเทคเลเซอร์นะครับเลเซอร์ของดี 各种各样的闪光推黑， เลเซอร์ของดีสีดำเขียวนะครับ 白 ผ 的 ม 情 โอ้ 况 โห 下，Texture 是用自己的巨人击杀到了对手。主要这两个队伍确实 กดให้แล้วคนละ2 ทีแปลกๆน้องชาย 太了解彼此了。 เรียนเป็นจันสุดหล่อเมลเบิร์สวัสดีครับ 在临场上想想新的战术， ยังเรียนไม่จบเหรอดูจนทำงานแล้ว 所谓的关键分 ยังเลยครับพี่ใกล้แล้ว พี่ ใกล้แล้ จั ว สสุดที่รักครับผมมีคำถาม3 บวก 3 ได้เท่าไหร่ครับ 6ครับ ติ๊กตอกไม่ถูกครับ คิดดีๆติ๊กตอกผมฟังแล้วแต่ตอบอีกทีนะติ๊กตอก6แม่มึงดี 他要趁你病要你命，因为现在这一分非常非常关键，两边都是
差不多最后的经济 ，Paper F 这分花完就没了，下分。如果这分输他下分 ขอกำลังใจหน่อยสอบคดีพรุ่งนี้สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้อินกอนเลิฟสู้ๆหาโรตีแกงไม่เจอจะตอบกุ้งกี้ก็ดีครับเครื่องหมายตกใจนี่ดูได้นะมันขึ้นไหมเมมเบอร์อ่ะมันมีลิงก์但两支队伍打得真的很精彩，特别是你像 Paper X 他们，我觉得跟以往的不一样，他们不是说动不动我就要跟你强行硬踢，จอนโอเชียนอุ้ยโหแล้วทำไมเขาเครียดขนาดนั้นนะไอ้เฮียแม่งรู้เลยถ้าแพ้โดนอเล็กเล่นงานบัตรอเมกในวัสดุอะไรบัตรเมกในวัสดุอะไรโอ้ของจริงเชี่ยแชทกูคนรวยเยอะจังวะเฮียพี่รวยกันยังไงครับพี่ทำไมสตรีมเขาเครียดขนาดนั้นนะไอหนุ่มที่เธอบอกหน้ากอดมันมีพอให้เธอนั่งหรือเปล่าโอ้พอดเลยหรอเรามีมินิคูเปอร์เอาไหม下一分，这一分输的那一方，เอาปะมินิคูเปอร์เราแรงอะมินิคูเปอร์สีแดงแซงทางโค้ง前几下分，ได้วะได้วะ前压桑信，ไอเฮีย没暂停我前压了，ของจริง感觉这句话应该是对教练说的。妈的，这非常规吗？这实在太常规了。今天这中路已经摸通了。哎，在这儿。เป็นไรหรือเปล่าแต่ซัมติงกูคิดจริงนั่งแต่งงานแบบเสียงมึงทำอะไรสมาธิกูสู้รีบตัดรีบมา因为他确定了前点是没有任何信息的。但是爆能器还没有安装下来，一剑给出去，要叫嘛，要预叫牌叫不，直接打闪。哇，全败的情况之下，传走了，打的是假身，但这边 Fox Nine 回头又把 Mad Break 收掉 ，Fox Nine 的包โอ้โหไม่ถึงได้เนาะ位置旁边，โอ้ยคมเกิน所有的压力没子弹了，换枪有没有枪？没枪。กดรีโหลดโชว์ครับ1 ต่อ 2กระล่อนนะครับยังไง50 วิกระล่อน1ก็โรเทตในไซด์มี2คนหักคอไป1ทีแล้วบอกเพื่อนว่าเดี๋ยวกูเอาให้ไปครับซัมติงเดินมิดครับดักรอแต่กระล่อนบอกว่าผมรอครับวิ่งเอเหมือนเดิมแบ็กไซด์ครับยังมีฟอร์เซเคนอยู่กระล่อนเล่นเชิงครับ30 วิ30 วิยังไงครับกระล่อนตัดสินใจครับเดินเข้า A ไซด์มีดาวแค่อันเดียวฟอร์เซเคนยังอยู่แบ็กไซด์นะผมซัมติงเคลียร์มิดเป็นที่เรียบร้อยมันจะรู้กันแล้วว่ากระล่อนยังไงก็ตี A ครับกระล่อนเดินเข้าไซด์กระล่อนเดินเข้าไซด์ยังไม่เห็นกันนะครับทั้ง2คู่10 วิสุดท้ายครับวางดาววางสโมคครับฟอร์เซเคนยิงแตะบอมครับกระล่อนพยายามสแปม8 วิวางยาวเปล่า8 วิวางไม่ยาวครับฟอร์เซเคนยิงก่อนโอ้โห主要是他还是在拖延时间，等待 Something 在。นี่กูพาเหมือนบอลเลยป่ะพวกเนี้ยอุ้ยขอบคุณ39ซุปเปอร์แชทครับ但是他要确保 Something 能够获取到有效。อันนี้แข่งแพทใหม่ไม่จัดไปครับแพทเก่าแชทเหมือนบอลนะเหมือนบอลนะเมื่อกี้哪怕说拖一下，自己被对面打掉。4K ซื้อคีย์บอร์ดเลยดีอ่ะงบ 4K 了。那桑斯也能打一个更好的残局。但是这分 Fox Nine 真的尽力了，他在包点。จริงๆแต่ไม่ค่อยรู้เรื่องคีย์บอร์ด了自己手里面的主武器狂徒没子弹了，想要切。เมาส์เองได้คีย์บอร์ดไม่รู้เรื่องแต่รู้สึกว่าคีย์บอร์ดมันคือแบบความชอบส่วนตัวจริงๆนะแต่ถ้าได้ก็ซื้อไหนที่มันมีแรปปิทิกเกอร์อ่ะเพราะตอนนี้จัดเปลี่ยนมาใช้ตัวที่เป็นแรปปิทิกเกอร์แล้วเว้ยแม่งโกแบบรู้ได้เลยว่ามันมีความต่างเว้ยเอาแบบภาคเรือไม่ไหววะไม่เร็วเกินส่งเป็นลูกศิษย์บอสพีหม่ำภาคกีฬาอบตอย่างนั้นก็ระดับอบตอ่ะไม่รู้ว่าซัมติงดูเหมือนไม่สบายครับผมก็ไม่รู้นะแต่เขาดูเครียดๆครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันภาคเหมือนพนันมาเวียดนามอ่ะพนันมาเวียดนามคือเฮียกันโอ้เทคเจอร์บอกซีนายวางเป้ายังได้หรอ现在变成了一个4打1，桑辛你能做到吗？这里还有退黑，郑家甚至后边还有人在绕后，他几乎是绝望了。这个悬崖包 ，Fox Nine 一发头我他比较ชัด再次进入加时。12比12，วันนี้ดูแบนเดย์พี่แก碎地库再次进入加时，第一张地图已经มันจะไม่โดนแบนหรอครับแบนยังไงครับแบนอะไรหรอ现在鹿死谁手真的不好说。第一张地图是因为真และพิธีเกอร์จัดตั้งเท่าไหร่0.1最终是14比12赢下的这个影视纠เอาสุดเลยตอนนี้มีฝรั่งแนะนำงบน้อยแมสอันนี้เคยได้อยู่แมส60กับแมส68 HE อ่ะJJaz ก็ราคาโอเคนะแต่ไม่รู้วัสดุเป็นยังไงครับผมอันนี้ผมพูดได้จริงๆว่าไม่รู้เรื่องคีย์บอร์ดนะก็ใครไปซื้ออะไรก็ระวังแล้วกันไปลองดูแบบคลิปไปลองดูช่องที่เขารีวิวดีๆดีกว่าถ้าเรามีแข่งไปเดือนหน้าครับแฮมเมอร์เดือนหน้า
แต่แมสอะผมเคยได้ยินแมสกับเอเจสอะเคยได้ยินใช่มันแล้วแต่คนชอบจะใช้คีย์บอร์ดอะไรตอนนี้จะใช้ของกอเลียนครับกอเลียน60建议到单向眼里面没什么问题，但ของจัดไม่มี snap tap ครับมีแต่แรป 所以 ติ 现 เก 在 อร์ 默认 Paper X 他们可能会往 B 走，但是 Paper X 所有人都是在后点加强。แค่ท็อปอัพมันปิดคิวซัมติงเหรอซัมติงบอกให้จัดปิดเองซัมติงบอกเครียดอยู่อะไรกันพูดจริงสิซัมติงบอกว่าเครียดสกอร์ไม่ดีขอปิดไว้นิดนึงโดนในทางไหนครับเข้ามาตรงเจโดนเนตได้ครับ推了黑，但中路小型无人机油门看了一圈，感觉再过一会儿可能就会形成一个重臂了。来推黑，来人直接传2楼踢走了。找了一圈没有找到 m o s k i n 到底在哪算了。低包雷击剑找人。ต้นไลฟ์ช่องจีนครับซิกาดุช的侧翼包。是要把守方家里面顶住 ，Fox 在手里面。เล่นตัวอะไรครับไม่พูดสาบานเลยนะกูไม่ได้ซื้อไม่เฮ้ยหมาเป็นไรอ่ะอุ้ยเฮียมันยิงเร็วจังวะ旁边还有人，这里有4个出生点的回防。出其不意，他有出其不意。兄弟剑โดนท่าเดิมหรอ再拉出来 ，Fox 那时候打掉了 Forsaken， 反超打得非常漂亮，但是这个这手里面这把明狙没有架住，大白从眼里面混了进来，完成了双杀。这不是你的包，不是你的包，不是你的包。แล้วแพนแบ็กไซด์โอ้โหแพนไปที่ไหนไม่รู้แพนแบ็กไซด์แล้วเล่นผลแพนเมดเฮ้ย哇，这个点位确实太难受了 ，Perez 这个爆能器下的位置有点刁钻，没有办法去在 AY 直架这个爆能器。2楼有人，而且他也听到雷击阵的声音。如果要在这儿下包，会被电，会被穿，所以他只能下后面的包。但人在前点又接不住。RKM ไม่ได้ใช้ครับเก็บไว้อยู่有点难度。ไปใช้ก่อนเลี้ยงเดี๋ยวครับ哇 ，Forsaken 这边 Fox 9是在关键的时候啊，这个หมดครับGGแต่เมื่อกี้แบกจริงแพนแบ็กไซด์เล่นโพสแพนหน้าเมนงงเลย但是他这个侧翼包有一点靠到包上。เฮ้ยไม่ได้13比12的比分，GENG又是同样的。在第二张ใช้ใครมาใหม่ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันหน่อยนะถ้าใครมาใหม่ฝากเลยครับฝากนิดนึงนะฝากนิดนึงเผื่อดูกันอยู่แล้วไม่ได้กดโดยพลังเคอรี่กำลังส่งได้ครับผมรอนะพี่不着急假身传送飞黑一起来好，这是一个假传，อันนี้มันเล่นสูตรเดิมหรือว่าโยนเจ็ตสแกนแบ็กไซด์有御神之气，救护车底都就开着过来了，不急，稍微抬一口血量。这2楼前点，大白反正只要把这个位置踩住就行。哎，不是包。David，哎，哥们，你的包都没下，这包还没进去，他害怕2楼打他。哎，那你ขอแบบ3ดิ续上一颗烟。但是这个爆能器怎么低呢？我感觉不太好低了。เนี่ยไอ้คอมโบเลยหน้าสกายเนี่ยมันตรงนี้แหละอุ้ยอุ้ยไอ้ซัมติงบ้าไอ้ซัมติงบ้าครับเมื่อกี้ what ผมอยู่สวนเนินสาลายาจะมีโอกาสเดินเจอพี่แถวประตู4ไหมครับประตู4คือตรงไหนครับไทยุทธตั้งศิลป์เหรอคือถ้าเจอจัดอะไม่เจอในมหิดลก็ตั้งศิลป์ครับผมอยู่2ที่อะแต่ก็มีสิทธิ์เจอเลยจะชอบเดินเล่นไปมาประตู4มันตรงไหนวะ这个确实有点让人意想不到，因为所有มันจะหมดยุคได้ยังเจนจีไม่ของจริงวะเฮ้ยก็ไม่เป็นสวยปะแชทมึงว่าไงว่ามันสวยนะใช่ไหมเด็กเลเซอร์อะเบาไปไหนเบาออกไปเลยครับเบาซอไปแล้ว他其实在热络之城盖壳也是一个进攻局很正常我觉得แต่ผมเจอพี่ที่ผับแปลกๆพูแพทนี้ใช้แพทใหม่หรือยังครับผมแพทเก่าอยู่ครับถ้าเจอจัดเอานวมไปด้วยสวยแดงแสบตาแต่ผมว่ามันสวยนะมันจี๊ดดีส่วนดอกมอชออันนี้ไม่น่าเจอกูนะลังสิตก็ไม่น่าเจอกูเหมือนกันนะแรปปิดทิกเกอร์คืออะไรครับเดี๋ยวโอ้โหแป๊บนึงเดี๋ยวไล่ฟังแรปปิดทิกเกอร์คืออะไรเจนจีใครออกนะลาเกียมีทีออครับ知道你是进攻民居了，那现在没有人敢在包点后给你缓抗了。你要往 B 点打 ，B 点 Taker 手上虽然不是民居，但是有闪。เฮ้ยจัดว่าเป็นเปเล็กควรได้โอ้คมมาก会有人，并且他手里面有个攻击不备，平之后我们要到，旁边有队友帮忙。哎，เอาเว้ยทำอะไรอ่ะ还有8发子弹。
现在 Fox 奈没办法，这里也有人拿着刀，我全是人啊！ ไอโยแมนเบาไอโยแมนเบาไอโยแมนเบา 要么是刀，要么是包，有没有这个位置？โอ้ nice 有点没办法亮，他知道中路，他知道中路马上要来。 พี่ใช้คีย์บอร์ดเลยครับกอเลียนครับกอเลียน 然后悬崖边还有一个去捡包的，哇，这 อยู่แถวป่าช้าจะเจอพี่ไหมครับ 八方全是，你根本不知道 ระวังตอนกลางคืนนะน้อง 谁在架 เฮ้ยคีย์บอร์ด 谁又在打 สวยจัง 对，太乱了，这真的就是全在拼每一 ไม่โดนล้างกลางคืนเที่ยวไหมครับไม่ได้เที่ยวเลยครับ 而 คี 且 ล็อฟ 应该是有， ไม่ค่อยได้ไปเลยสารยาตอน 但 คื 是 น 节奏打慢一点，这样尽量让夜路的 TP 没有作用。嗯，夜路 น่ากดติ๊กเราวางมันไม่น่าเลยอ่ะน่ากลัวเกิน 第一个是没有用，第二个是 ก็วิ่งสบายไหมจ๊ะเจ้าตัวอันนี้หรอ 失效 ซีเคทแลบเหรอแต่ว่ามันสบายนะ แต่นั่งนานๆแล้วมันจะอาจจะปวดมวยตูดนิดนึง ไอเฮียจัสแฮปปี้เบิร์ดเดย์เพื่อนกูหน่อยชื่อบ่อย 找左边躲死 ครับ 了， พี่ 没有看 ครับ 到，现在 ครับ 黑 นะครับ 你就要去抽一枪 ไอเฮียบ่อยบ่อยครับแฮปปี้เบิร์ดเดย์นะผม 就是要去抽一枪，有人在 มี 叫 ความ 我 สุขมากๆนะครับ 高 ถ้าได้ก็อย่างแรกเลิกคบ 从 เพื่อน 交 อย่าง 出 นี้ 来 เอ้ย 知道你是一个 คบกับเพื่อนนานๆนะครับ แล้วก็ชีวิตมีความสุขเยอะๆนะครับ นะครับ 有 แฮ 闪 ปปี้ 有 เบิร์ดเดย์ครับ 暗 บ่อย 眼。而我们注意没有一个人熬过看中这是一个完全不会搜的位置，是三 B 推到 จะดูเลดบูไหมดูครับดู 任何的消息 t a k e r 被狙了一枪腿，120滴血。假的假的假的。 กอเลียนก็สูพีมต่างกันมากไหมครับเฮ้ยมาเป็นแรงเลย สุขสันต์วันครบรอบการเป็นพันธมิตรนะมิซี่ขอบคุณครับ 这回不着急，点内应该会回的比较轻松一些。 โอ้โหแล้วกูบอกนะรีเทคนี้นะ Texture 知道自己 So 没 hard ว่ะ 血， แชท 换一个，我直接喂枪管子，就像不用枪管子把他戳死了一样。塞嘴里了，something 的名句再次平对，但有烟。哎，跳进来， โอ้โหไม่คือจะได้อยู่ได้อยู่ 先跳的， ปัดไปน้อง 不知道有没有人在低吗？喂哎，但是油门还是打掉了对手。 จีจีแมป3ครับ 霓虹钉了。 15比13，第二张地图 เคยเจอพี่ที่เดิมกับมิลลี่ครับ เห็นมองแต่สาวหยอกหยอก แปลกๆเนาะแปลกๆอุ้ยสวัสดีครับทักทายกันได้นะทักทายกันได้ 其实昨天我跟雨桐还在聊，我们说如果现在因为在目前的一个情况之下， แมป3ครับแชทแมป3ไม่เป็นไรอ่ะ 强途的，但如果 แชทใครมาใหม่ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันหน่อยนะฝากกดกันหน่อยนะครับ 跟霓虹钉去做一个选择，我觉得更有可能是 แมป3สปลิตอู้เอ้ยกูอยากดูสปลิตกูอยากดูสปลิตหน้ามัน ถ้าผมเจอพีจัสนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ ผมสามารถเดินไปกระชากคอพี่มาขอถ่ายรูปได้ไหมครับ 在上半年打非常多次球。 我感觉这张地图有 ไม่น่าได้มั้งมึงสกิดก็ได้มึงสกิดก็ได้ครับ 亮眼的 จ้าถ่ายรูปหน่อยอะไรเงี้ย 你像拿夜路体系 ขอร้อง 也 อะ 好，或者说 นะ 拿 เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวมันหก 瑞纳 ใส่เสื้อ 我觉得这两个二图其实在场上的作用都 เล่น 是 จริงไปน้องโดเรน้องโดเรมันโม้ 对，因为镜它就是专 ไม่หมดตัวเว้ย 而夜路更 ใช้ได้ลืมแทงกันด้วยโทร 不 อ่ะ 管是来回的一个 fake 战术也好，或者是快速的帮助包点的 ถ้า 队 กู 友 เจอมึงข้างนอก ขออนุญาตเอาเหล็กที่กูเหลามาทิ้งมึงสัก3 รูละกันนะ ไอจัส โอเคนะ น้องกูหมั่นมานานแล้วมึงอะไรแล้วไอจัส 有条序 ผ 的 มยังไม่ทำเลยพี่พี่ถามน้องพี่ก่อนว่าผมทำอะไรพี่ 自แปล 带 ก 进脚。 ๆแปลกๆกษัตริย์ตัวหน่อยน้องหีไปเจอกูดิเฮ้ยยอก 非常多的回合， ยอก 对吧？打的是非常久的。这场进其实也是找回了瞄准。 แฮปปี้พาร์ทเนอร์แอนนิเวอร์ซารีขอบคุณครับจัดมีได้ดอกไหมอันต่อไปครับไม่ใช่นี้นะดอกมันคือของเลดบูครับเลดบู 而且，我真的感觉这两局最后特别 เคยเจอพี่อยู่หมู่กระทะเดอะสกากูไม่เคยไปกินเลย 都是已经开 กดติดตามด้วยนะครับผมใช้ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันในแชท 就是我们ฝากกันนิด 解 นึง 说 นะ 或者包 ฝากกัน 括 นิดนึง 观众大家都想看到的两支强队，就是要在这种情况之下完全打 เขาบอกพี่เป็นเจ้าพ่อมิลลี่จริงไหมครับ ไม่ได้เป็นครับไม่แต่ก่อนคงอาจจะใช่นะครับแต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้วครับตอนนี้ติ่มแล้วครับนะครับติ่มของจริงครับพี่พี่คิดไงกับดราม่าตอนมีดราม่าเลยวะแล้ววิชาวายโลของจานจะติดเอฟไหมครับ เจนจีโง่เกินจากใจเด็กเป๊ป โอ้โหไหนดูดิมันเขาส่งใครอะไรไม่ดู1 2อ่ะอ๋ออุ้ยก็เป็น36ตัวไอ้เหี้ยเฮ้ยยังไงกดฮิวเออวัดดอเอ้ยจะเป็น40ตัวแดมเด้อ W แม่ชาโดว์โซคอมบ่คิดไงกับการที่มาปรับแสงใหม่ซันเซ็ตโอ้โห
ฉันรู้สึกไงซันเซ็ตเปลี่ยนไปไหมฉันรู้สึกซันเซ็ตดูดีมากมันดูน่าเล่นขึ้นเยอะมากเลย Happy Partner Anniversary มอสขอบคุณครับคิดไงกับอะไรวะอยู่นครปฐมกะเดินมางานพระองค์มั้งนะไม่ได้ไปไหนเลยครับผมไม่เคยไปเที่ยวเลยครับพี่สตรีมช่องทางไหนบ้างสตรีมที่ YouTube และ Twitch ครับเฟรมเรทตกแบบกระหน่ำหรอใช่หรอว่าแต่จะชอบนะจะรู้สึกว่ามันดูสวยอะดอกมันทัวร์เลดบูครับซอฟสว่างมันทัวร์เลดบูนะ Happy Anniversary Smith ขอบคุณครับคิดว่าเกมนี้ภาพมันสวยได้ขนาดนี้เลยเหรอใช่ไหมจะรู้สึกมันดูละมุนอะไม่รู้ว่ะแต่ก่อนมันรู้สึกแบบว่ามืดแต่ตอนนี้มันดูดีอะมันน่าหรอจะชอบอะ https://vt.tiktok.com/zsjhvwxhs/q อย่างเอาอาจัส คิวอย่างเอาไหนดูดิกอบลิงแบบ พี่จัสว่าผมหล่อป้า หล่อครับน้องหล่อแน่นอนครับจะเล่นคณะอะไรคณะเทคโนโลยีสร้างสรรค์ครับเมื่อเขาเพิ่มแสงเงามาเยอะในอัปเดตใหม่นี้ปรับไว้ต่ำสุดเลยนะไม่งั้นกระตุกอ่ะไม่น่าจะชอบนะจะรู้สึกว่ามันดูละมุนอะส่วนตัวรู้สึกชอบแล้วกันมันแล้วแต่คนมากอันเนี้ยนักพากย์หล่อจังครับพี่จัสชอบไหม โหก็หล่อครับหล่อเท่ครับหล่อเท่นะครับโอ้แต่คนนี้นะครับคนนี้ได้อยู่ ไหนคิวอ๋อไหนปิมเมียเฮ้ยแต่อันนี้กูไม่ได้ใจเคี้ยนะแต่เผื่อใครไม่รู้นะอันนี้ช่องปลอมพิมมี่แบบไม่ใช่มันเป็นช่อง FC นะอันนี้คือช่องจริงของพิมมี่นะเผื่อไม่รู้ว่าที่เป็นเพื่อนกันอะ การที่กูเข้ามาอยู่ในนี้ได้กูต้องแลกมาด้วยเหล็กแต่สิ่งที่กูเหยือบยื่นให้มันคือโอกาสกูให้เลือกระหว่างเหล็กหรือเอ็นแต่การที่จะเป็นที่หนึ่งในที่นี้ได้มึงต้องมีความชำนาญถ้ามึงเลือกเหล็กก็จะเป็นคนขายเตี๋ยวถ้าเลือกเอ็นก็เป็นลูกค้าใบเตี๋ยวเนื้อมูฮัมหมัดอาลีโอ้โหมีอย่างนี้ด้วยหรอเฮียพรุ่งนี้ไป3 งานกับนักแข่งปะครับไม่ได้ไปครับพรุ่งนี้ไม่ว่างเสียดายอยากไปอยู่นะแต่พรุ่งนี้ติดเรียนครับแล้วจัสชอบตูดไหมก็พร้อมถวายตูดให้ไม่ชอบอีสัตว์โอ้โหผมบุ๋ม this kid in มันโหดไปปะวะถ้าผมเจอพี่ผมขอเอามีดที่ลงอาคมสกิบีด้อมไปแทงรูสุโก้ยพี่แล้วหมุนได้ปะครับน้องอย่าเลยน้องพี่ตายขึ้นมาทำไงอะน้องอย่าหมุนพอ เฮ้ยไม่ได้มีคนบอกว่าถ้าช่วยตัวเองบ่อยนิ้วจะเหม็นฮั่นแม่ดมกันใหญ่เลยดีไม่ดมไม่ได้แบบกูหรอกไอ้สัตว์แม่จิจ้าร้านเติมเกมไหนที่มาแรงที่สุดตอนนี้ตอนนี้ต้องแก๊สท็อปอัพครับเติมเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอนครับแชทอย่าลืมไปเติมกันได้นะมีดราม่า LGBTQ ชายแข่งก็คือดราม่าเอาตรงๆก็คือดราม่าฟลูเซนต์ใช่ไหมจัดคิดยังไงหรอท่าลิกก็ทวีตนะเผื่อใครไม่เห็นท่าลิกก็บอกว่าฟลูเซนต์คนไปแข่งทัวร์หลักคิดแป๊บแต่กูว่าในทาลิกคือทาลิกพูดในเชิงของคำว่าเขาเก่งเกินจนควรไปแข่งทัวร์หลักมึงนอกใจกูหรอจัสงอนละถ้าอยากให้หายงอนต้องเอาจูดี้มาดูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอดูจูดี้รอบที่168หรือ167วะเรื่องของจริงกว่ามึงอะของมึงมันของจริงว่ะแต่ว่ามันแล้วแต่มุมมองไหมมันแล้วแต่มุมมองแต่จัดรู้สึกว่าส่วนตัวแล้วกันนะก็ต้องให้เกียรติเขาในเชิงว่าถ้าเขาแปลงเพศแล้วก็ตามนั้นนะครับคือทุกคนมันก็มีความคิดของตัวเองไหมแต่ก็มีความคิดของตัวเองแต่ก็จะไม่ได้พูดอะไรเยอะขนาดนั้นนะก็บางอย่างแต่ก็คือแต่ละก็มีความคิดตัวเองแต่ก็ไม่ได้พูดด้วยพูดตรงๆคือเราทุกคนมันมีความคิดเห็นของตัวเองไหมคือมันอาจจะไม่เหมือนสังคมมันอาจจะเหมือนสังคมแต่เราไม่มี
เราเราเป็นคนตั้งบรรทัดฐานไม่ได้ว่าสิ่งที่เราพูดมันถูกหรือผิด แต่แค่ว่าถ้าไรออดยอมก็แปลว่าเขาแข่งได้เราก็ไม่มีสิทธิ์เถียงละสองคือเขาก็เป็นคนอ่ะเขาก็อยากแข่งเขาได้แข่งก็เราก็ไม่ได้เสียหายอะไรของเราอ่ะก็ให้เขาแข่งไปหมายถึงว่าก็จบแต่เข้าใจว่าบางคนคิดว่าเอ้ามันไม่แฟร์มันนู่นมันนี่มันแล้วแต่คนนะจะก็รู้สึกว่าแค่อย่าไปคุกคามหรือว่าอย่าไปเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานอะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราพูดมันถูกหรือมันผิดเว้ยนะแค่นั้นเลยแต่ส่วนตัวฟลูออเรสเซนต์สำหรับจัดนะฟลูออเรสเซนต์สำหรับจัดควรแข่งลีกหลักเพราะว่าโหชิบหายไอ้เหี้ยกูอยากเห็นแบบไม่เข้าไปยิงปังอ่ะไม่ของจริง คือเขาได้ถ้วยคือตอนนี้คือแบบได้ถ้วย GC มาแล้วใช่ป่ะแล้วก็จะเป็นคนแรกจาก GC อ่ะมาต่อเนี่ยโอ้โหกูบอกเลยเท่เฮียเท่เลยอ่ะรู้แค่นั้นแหละมีค่ะใช่กับเอพิกปรมีผู้ปกครองมารับกลับบ้านปรมีครับน้องฮัลโหลครับปรมียกมือหน่อยครับแม่มาแล้วนะครับ因为没办法了，你其实像เพราะกดนางงามไหมแต่ฉันก็ชนะหรอกได้วะอย่ามาทำสาระเดี๋ยวกูตกยุงอ๋อนะครับก็ตบครับคนมันน่ารำคาญเนาะคนไปนี้ยุงนะแล้วจะแยกทัวร์ทำไมไม่รวมชายหญิงไปเลยอ่ะอันนี้จะไม่ได้เฮี้ยนะทัวร์หลักอะที่เราดูกันอะที่มีเปเปอร์เล็กมีทารอนมีนู่นมีนี่อ่ะมีเซนติเนลมีเจนจีมีดีไออะไรเงี้ยเขาไม่ได้แยกนะครับแชทเผื่อแชทไม่รู้นะเดี๋ยวจะบอกก่อนทัวร์หลักโอ้โหลายมือสุดสวยจังอะจัดใช่ไหมทัวร์หลักไม่แยกนะไม่แยกชายหญิงทัวร์หลักไม่แยกนะครับเผื่อใครไม่รู้ว่าแบบว่าทำไมทัวร์หลักมีแต่ผู้ชายแล้วมันก็จะมีเกมเชนเจอร์ใช่ไหมเกมเชนเจอร์อันเนี้ยคือทัวร์หญิงแล้วก็ LGBTQ นะมันเป็นอย่างงี้ไว้อันเนี้ยคือไม่แยกอันนี้คือมันได้หมดเลยเว้ยมันได้หมดเลยแต่แค่ว่าตอนเนี้ยทัวร์หลักอะมีสังกัดหรือทีมใช่ไหมสังกัดทีมต้องฟอร์มทีมซึ่งเขาก็เอาสุดแค่นั้นแหละเขาก็จะจัดฟอร์มทีมที่เขารู้สึกว่ามันดีที่สุดสำหรับเขาไว้และณตอนนี้มันเป็นยังไงมันก็เป็นอย่างที่ตามที่เราเห็นครับว่ายังไม่มีคือมันก็พูดแล้วมันดูเฮี้ยแต่แบบตามนั้นอะนะแค่นั้นเลยแล้วมันก็จะแบบว่าไลออดก็เห็นว่าถ้าเขาเอากันแต่ผู้ชายอะเราก็ควรมีทัวร์ที่แบบสำหรับผู้หญิงกับเจนเดอร์อื่นๆมาโชว์ความสามารถตัวเองเหมือนกันโดยเฉพาะเลยอะไรอย่างนี้ก็เลยมีเกมเชนเจอร์ขึ้นมาครับแบบนี้นะลายมือสัตว์ประหลาดสุขสันต์วันครบรอบ1,000 ปีนะเรียวขอบคุณครับแมปแรกใครชนะเจนจีแมป2เปเปอร์เล็กอันนี้แมป3ครับแชทอย่าลืมโพอย่าลืมแทงกันนะอย่าลืมโพอย่าลืมแทงครับผมนะครับผม对，那我们看到经济的阵容和之前完全一样，换了人 ，Focus 在顶替 Meteor，然后 Human 的话是顶替掉了 Lucky 啊，而其他的位置是完全没变。而在另一边，静依然是这个雷兹 b r o s e k 依然是这个思凯，桑辛依然是这个解封，人都没有变。就是完全一模一样的阵容，因为
我们之前就说嘛 ，Focus 9你其实它是平替的 medium， 因为 medium 能打的位置 Focus 9都能去打，而 Roman 它本身อยากเห็นจะแชร์เมาส์ประกาศเล่นวอลโลโอ้แดบน่าสนใจได้ 就我觉得ได้再完美的一个拼接了。เดี๋ยวรอดน่าสนใจเลยน่าสนใจฟอร์มทีมไหนกำลังมาซีซั่นนี้เหรอซีซั่นนี้มันออฟซีซั่นอ่ะมันก็กำลังมาทุกคนอ่ะในแบบในเชิงของพวกเขาอ่ะเป็นไปได้จะโอนไงตอนเที่ยงพรุ่งนี้อ่ะแต่มีข้อแม้ว่ามาไม่ทันแบบแรกมีนีออนยังอยู่มีนีออนยังครับคู่นี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันแบบแรกผมจำไม่ได้ว่ะมีครับนีออนมันแพทเก่าแชทมันแพทเก่านะเผื่อไม่รู้กันนะแพทเก่าอยู่นะครับมาแชทอย่าลืมโบอย่าลืมแทง พี่จัสว่าในโปรเพลเยอร์นี่ใครหน้าตาดีสุดครับ คือนะครับถ้าโปรเพลเยอร์โอ้ เบื่อพี่จัสว่าเพราะพี่หล่อเกิน ขอบคุณครับน้องชาย 哎，而且我们注意一下พี่ 这个 พี่ทีม B อ่ะพี่ทีมหล่อ 这个 B 4个人过来全都是小甲，唯一单走的那个打外是一个鬼妹，其他全都是一个มา 小 แชทอย่าลืมโบอย่าลืมแทงแล้วผม บอก ซีนายเปิดหนึ่ง เฮ้ยมันเลยยิงกันงง从死点踩了出来，帮助队友去补枪。但是这个位置已经确定了，看出在这里开机枪，但是不是特别好穿，打了一枪头，但是没有打死，现在变成了一个3打2。不过 Focus 9那个位置倒地之后 ，Texture 踩雷飞剑，哎呦，科比一颗精准的踩雷飞剑，3分命中到了 something。2打2的一个残局，1分钟的时间，我觉得现在对于 Papers 来说是有操作空间的，可以转。对，那 Mind Freak 一旦低包，那就知道了，2个人都在点内，一个人在 B 通。不要硬着，这是跟你硬打。哎，这起翻腾翻下来了，速度很快，但 Texture 他知道跳下来。Papers 知道 Texture 应该是跳到2楼下了，2个人没有 พี่ 打 จัส 冲 ป 锋 ก 上 ติ 反而 การยิงปืนนี้ส่วนใหญ่เขาจะสเปรย์กันตอนไหนครับ พอดีผมชอบเล่นยิงทีละนัด2 นัดแล้วผมตายเองตลอดเลยนะครับ 这个确实有些时候没办法，因为 ยิงสเปรย์ไม่แนะนำนะครับน้องชายเกมนี้นะยิงเป็นจังหวะยิงเป็นเบิร์ดครับยิงทีละ3-4 นัดนะอย่ากดทั้งแม็กครับถ้าไม่จำเป็นแค่นั้นเลยเดี๋ยวเราก็จะเล่นดีขึ้นเอง桑 C 这个位置很关键。桑 C 这个位置是晃了一下，然后晃掉了对手的一个伤线。 เรายิง 虽 เล่ 然 น 自 มุ 己 ก 被 ไม่ 打 เก่ง 到头，但是没有阵亡。而 Paper X 也很凶啊，这分是几乎全起。留的 ได้ตามข่าวแอลไหมไม่ได้ตามนะแต่ไม่ได้เล่นแอล 要进点嘛，所以锋刺的机动性ฟังน้ำข้ามมันก็แข่งอีกเหรอ Invisible สวัสดีครับ 没有子弹的没有子烂枪。弹的枪，而且队友能补上枪位。霹雳之虎，人虎协同，踩雷飞剑，搜死点，来了，然后推黑，看一下，哦，找到人的位置了 ยิง。เป็นนกเหรอ 头上 เอาเข้าไป 黑头套的，因为暗眼推到了，然后再来进点， สอนหาเซต EP 2แล้วได้เลยครับ 直打过，这怎么打死？然后再来，打了一枪头。对，打了一枪头。这现在就是练枪环 พี่ 节 พลไปไหน 了。 พี่รู้ไหมเอาจริงปะ 练枪， โอเคอย่าฟาร์มจัดโคลาวฟาร์มจัด 应该是会让 ขออนุญาตฟาร์มนะผม 因为近的 เรื่องพี่พลจัดไม่รู้เลยครับแชทเพราะว่า 对他点数比较重要。 แบบที่เราเห็นกันนะ 有点数一般都是让雷斯 เขาดูเหมือนไม่รู้เหมือนกัน 比较狭窄那种。 ก็เท่าที่จันรู้ก็คือตาม IG ว่ะ 出其不意的 เขาโพสต์อะไรตรงโซเชียลมีเดียขนาดไหนก็จะใกล้ถึงแค่นั้นเหมือนกันครับ 现在对于 Paper X 来说还不错，这份其实只掉了一把风刺。 ผมไม่น้อยนะถ้าคู่นี้ใครชนะโทรบอกผมด้วยนะได้ครับน้องบีได้ครับ 觉得没必要上交。有头白呢现在反正就是 something 拿一把蟒蛇也可以慢推啊，因为对方其实上一回合起到了很多枪血，这一分都是轻甲。 ทำไมไม่มีที่ไหนภาคนี้เท่าญี่ปุ่นล่ะดิจังก็คิดเหมือนกัน something 一个人去中路加枪了，这 AY 只是 Viper Omen fake 战术还要转。 ไอ้เหี้ยเอ้ย 打铁板，因为铁板这里是 ไอ้แมปนี้ก็คอมเดิมเหมือนเดิมว่ะ 一个障云， ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย 这个好 เดี๋ยว 像 พี่ชาเลยครับฟิน 不是给的2楼的独木。 แชทรู้สึกยังไงกับเกาะใหม่ได้ลองกันยังไอ้เกาะอะไรวะ 二楼这里 ก่อนรี 它 เจ 是 นอะ 有一个 มีใครได้ลองยัง 投掷，打完是投了一 ใช่ไหม 个 ของอะไรอยู่แต่ใช่ของเมาโนครับ 中路要来反压 แข่งจบแล้วลงเลยไหมไม่มีอีกทัวร์หนึ่ง 找人抓机会。小晃身，是一个引流之损，能规避下他的手臂了，完了，蟒蛇上枪了。那现在这个点位经济应该是不会轻易露自己的身位出来。唯一能够扛一枪的是 Monster King， 只有他是大甲，其他人 ร 都 อ 是 หน้า 小 โกงจัดเลยเหรอ 但是现在零在 A 区的一个情况之下，还是要一豁喇没攻击长飞，哎踩雷飞剑在半线上了 โอเค 甲。半线上，Fox 那先打掉进，那后面的兄弟们还没跟上。 เข้าประจำหัวใจครับฟิน thank you นะ 然后待会儿来打一个。 ถ้าลองแข่งอีกทีเดือนหน้าครับเดือนหน้า 但
现在这个包点没有办法去快速。 Happy Anniversary Day ขอบคุณครับ Dry ADS ขอบคุณนะผม 可以跟队友去换一下。他的经典，哎， OK 跑到经典跑道，但是 Break 在2楼抓住了 timing， 大白在正面。 เฮ้ยเป็นเล่นดีจังวะแบบเนี้ย Something 远距离加强也有成效，今天还有人，局势扭转了。张云结束，还有人。看到2楼了。 ปรมียังไม่กลับบ้านเลยจัสตามหาให้หน่อย ปรมีครับน้องปรมีครับอยู่ในแชทไหมครับ 他也是一个小甲在， พ่อแม่ตามหานะครับกลับบ้านได้แล้ว 但有些人是暗面，对，他们现在是不太知道一些人的位置，比如说 Manderfreak，他现在非常神秘， 2楼黑下黑来找人 ，Manderfreak， สวย Manderfreak 完全没动。 ไอ้เอาแล้วเจสันเป็นคอนไฟอะเนาะ 1打2马上就变成杰森1了。两个人要完成一个双嗯正面大外零星一蹲，规避了 Crown 的头线，并且拿下了。 เจสันลืมเพื่อน ขับแล้วกูลืมมึงเพื่อนโทษที 我觉得跟我们 ไอ้ 遇到 เฮีย 一样，就是面对于 Petrorex 真正 เรเกนหรือจะสู้รีเจนซี่ โอ้โหสู้ได้ที่ไหน 再加 อะ 上对方是一个双 ไม่โดนมืดแล้วมันก็หายไปเลยไงมันไม่กลับมา 而且 Paper 呀 现在是打了一个游戏的骗， ลืมเพื่อนลืมเพื่อน 仗云，然后同时还给了很多中路的技能，看起来是一个中路夹击 A 区。对，但其实 นี่เห็นปะมันโดนปุ๊บแล้วมันก็ไม่กลับไปเลย 一个人在中路做了一点动静，对，其他人过来给了技能过后，马上又回到了 A 外。这分 Fox 奈。 เกาะใหม่มันทำให้เพื่อนผมไม่ค่อยยอมซื้อเกาะเต็มมีเมาส์อะไรเจ๋งไหมครับช่วงนี้เมาส์เหรอพี่ว่าเลเซอร์มี3โปรครับ 但是这个踩雷飞线是直接打掉了 Pro Second， 人还没进来，有这个舌吻的加持，踩雷飞线实在太痛了。进来捡捡枪，有枪没？捡一捡。枪肯定有的抛出的心。 ใช่ครับน้องจริงครับวันนี้มีใครลั่นไหมหรอลั่นทั้ง2ทีมนะครับวันนี้ 2个人了，只有2个烟位。现在这个点位真的很难处理啊！ โอ้โหแพ้อะไรไม่แพ้มึงแพ้ 要去找机会，而且这 B 外 Crown 已经 ลาเกียร์โยแมนแต่คิดว่าใครดีกว่ายังไงก็โยแมนครับ 现在大卫跟 Mad Freak 两个人 เช็คไหม 取暖，要把2楼清下来。 เช็ค 过野手段的盲区，哎，可以从家里转。 เฮ้ย 有机 มา 会 ฟิกเล่นดีอยู่นะ 哇，真的很但是跳管挑脸了。宝能球落在 A 区，2楼搜点，哇！ This guy โค 一 ต 发 รโหด 命中打掉 Mind บ Free อก。ก่อนไม่ได้เหยียดนะเคยไปอ่านเจอนักวิจัยคนหนึ่งมั้งเคยบอกว่าเปอร์เซ็นต์ที่ผู้หญิงจะเล่นเกมเก่งกว่าผู้ชายนั้นน้อยกว่ามาก กูเชื่อว่าหลายๆ คนแม้แต่ผู้หญิงเองก็คิดเหมือนกูว่าไม่แฟร์ก็น่าแปลกนะที่ไม่เห็นทีมหญิงล้วนวาโร่อยู่ในลีกเทียร์หนึ่งแค่ผู้ที่คิดกูเคารพเพศแม่เสมอเลย ครับอันนี้ก็ความคิดเราก็โอเคครับมันก็แล้วแต่คนนะมันอาจจะมีคนเห็นด้วยมันอาจจะไม่มีคนเห็นด้วยมันก็แล้วแต่ครับอันนี้ตามที่จ๊าบอกไปนะแบบที่เคยบอกทุกคนสามารถมีความคิดเห็นตัวเองได้แต่ก็บางทีนะเก็บไว้กับตัวเองบางสิ่งบางอย่างหรือแค่คุยกันในกลุ่มเพื่อนพอ จัสรมน้อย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  อันนี้ไม่ใช่ความคิดเห็นละไอ้สัตว์ไอ้ยี่นี่ก็บูลลี่ไอ้ยี่นี่ก็บูลลี่因为领2楼这个位置他是不出的，铁板他完全不看，用战术监控来带。Happy Partner Anniversary เธอมีสทัชขอบคุณครับ Thank you Thank you กูมาจับนี่พอดีเลยแบบ3ของมึงเกิน4 นิ้วมาเยอะไหมเยอะเบิ่ม40เลยนิ้วตีน5เอ้ยนิ้วตีน5เฮียนิ้วตีน10ตกเลขเชลีสวัสดีครับสวัสดีไหมฮัลโหลแข่งนี้อุ้ยแข่งนี้ไปไหนต่อนี่เก็บแต้มครับอันนี้เก็บแต้มอยู่甩局没甩到，但现在要马上转点，因为看到了赛博抽龙启动，知道你零还在 A 点。อันนี้รายการจีนะผมจัดขึ้นมาส่วนเงินรางวัลเขายังไม่ประกาศครับเดี๋ยวเขาก็ประกาศเองนะแพทใหม่ไวเปอร์เล่นได้มากขึ้นไหมจัดแพทใหม่ไวเปอร์มันเล่นได้อยู่แล้วครับพวกแต่ต้องเป็นแบบสปลิตแบบชื่อที่อะไรวะเพร์ลอะไรเงี้ยวันนี้มีทารอนไหมครับไม่มีครับผมเดวิดทำได้ไงวะนะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มาฟักค่ะมีกี่ทีม8 ทีมครับเฮ้ย摇尾蛇踩头这不是踩我头啊哎，但是这一下确实把大外也喷掉了，换了一把长枪，再跟队友去进行一个补防。Fox 在说你要回你回啊，我不回了。你看他在咨询室准备看航班了都。行，那忙就跟你说，反正我捡的枪，我过来。哎，我跳，但是这边我抓 Mind Freak 刚好抓到了这个 timing。对，跳下来那一瞬间枪是不稳的。忙就跟反正无所谓了，捡的一把长枪，看能不能吓一下对方的枪线。Fox 在手里面这个经济确实还算是比较充裕，但是没有什么太好的回防空间了。
刚才非常有戏剧性啊。 แบบ 毛琴忽然感觉自己变高了。 ใครใช้แพทเก่าหรือแพทใหม่แพท 忽然变高的。如果 เก่าครับแพทเก่าแชมป์ไม่มีผลอะไรไหมรายการนี้ไม่มีครับไม่มีแค่เงินรางวัลครับแชท 因为这是一个 เนี่ยเฮียลุกขึ้นทุบโต๊ะเหรอ 对，一般都会搜左边，哎，踩了一下，脚下有人。ลาเกียสัญลักษณ์วาโลนะพี่เฟเกอร์แห่งวาโลเลยเหรอลาเกียยอมเลยว่ะเฮีย 现在就看整体关键 มองกล้องชู2 นิ้วได้ครับจะเก็บไว้ Decisive 的名句已经起，这边他们来干他们手里面的经济嘿下一回合的话，其实有3人是能起的，而且 Munchkin 还是要用自己的判官在中路做一个支架。Something， 同样也是进攻找机会。 Happy Partner Anniversary Solo ขอบคุณครับ 这里哪怕说没有打中人，他可以直接进去翻腾走。来了，来， ว้ายออฟดิฟวอต ทำได้ไงอะ 机器翻腾， โอเค 点有本， โอ้โหบินโคตรไกลเฮียบินโคตรไกล 一手拉枪，弧线型拉枪，打外还在中路，又找到了想要回防的 Fox 哎呀 带，那看出你就只能保了呀。溜了，打不了，这怎么玩啊？这刚看到人，刚想回防，回到一半队友全掉了，我感觉经济 solo 教练应该会紧急思考一下。在正面接触，主要是这个阵刚才他的那个明居的预瞄点位， กูยังไม่น่าได้ต้องรอพ่อกูแบบ 他是瞄了2个身位，就是他是拉一个他是架着一个对面大晃的位置。对。 但是 Texture 但是 Something 他的身位控制很好，他只 บวกเสมอได้ไหมครับไม่ได้ครับในแข่งนะ 开枪，他只看死点 ，Something 刚才那个身位露出来是只 เมื่อ 看 กี้มันยิงได้ไงวะ 这一波打完之后，现在 GENG 这上 ครับเจ้าก็ดุมน้อยครับแล้วแม่สวัสดีครับ 其实 โอ้ซักแมน 攻守的话，在改动 เออ 之后还 เมื่อกี้ใครก็คิดว่าซัมติงมันต้องแพ้นะเว้ย Paper X 现在已经把气势给打了出来。แกล้งพ่อไหมใส่วิกผมสั้นดูอ่ะโอ้โหเฮียคือไม่แล้วถ้าพ่อกูหัวใจวายขึ้นมามึงทำไงเนี่ย 而防守的话，他们会 สุขสันต์วันครบรอบการเป็นพันธมิตรนะเอ้ยกิฟต์ขอบคุณครับสบายดีไหมเฮ้ยอ้าวทำไมกูหมวยจังวะวันเนี้ย 应该是交在 ใครไปทำอะไรเขามาเนี่ยโอ้ไอ้เหี้ยมันยิงลงพื้นเลยดิ Last player standing. แต่ปีนี้กี่ขวบ21แล้วปีนี้กุมภาที่จะถึง22ครับ 没有赢下，下一分有可能是非常危前底。因为刚才这一分 ลอยไงวะลอยแบบ 之前其实手上 Texture 就已经拿到了这个焰火，但是他是没有来得及放出去。对，我觉得 ไม่จะไปแทนพิมมี่เหรอโอ้โหฝีมือพอๆกันเลยฮะคิดเหมือนกัน 他 เลย 们的防守站位没问题，但是你闭点有点挡不住对面。 แทนพ่อพี่เมธมันคือศาสนาครับ 更好的 ศาสนาซิกครับผม 你需要把 แต่พ่อตัดเข่ง 第一时间的这个障云放在必须的通道，然后你中路用这个独木去。 แต่ก็เลยเข่งตาม 哎，但独木这样一来的 กินข้าวเนี่ยครับกินแล้วครับผม 如果你中 บาปจัดแช่งพ่อไม่ได้บาปไม่ได้แช่งแต่พูดตามความเป็นจริง 你中 ไอ้เหี้ย 那中路可能会给他 เฟิร์สฟอร์ซินามาอยู่นี่มาดูใช่ไหมมาดูล็อกอินบ้างมาดูไปยิงแบบเป็นเม็ดอะ 但实在不行，你可以把障云放在中路。其实归根结底，我觉得还有 ไอ้นั่นเก่งมากเอ้ยขอบคุณครับ 对手这个双决斗。แชทกูไอ้สัตว์กูเพิ่งยืดแชท หน้ากูมันไปก่อน 每次进来完全给对方拉伤就一点不就是协同啊，关键是 หน้ามันไปก่อนแชท 的原因是什么？ ลองทำโนซีครับโบพีทสวัสดีค 对， รับ 他永远都 แม 补 น 到。刚才 something 那个弧 他们线แข่งมายังครับยังไม่ 都 แข่ง 在 ครั 他 บ 旁边跟着补枪的。 กินอะไรมากินไก่ทอดมา 这分中路不 ตอนมาดูดีใช่จะว่าประสบการณ์แล้วแหละ 那 แล้วจะว่าคนในเจนจีอ่ะ 这分就是相信 แม่งเข่งจนแบบ 看中路有没有人， น่าจับคุมดีเหรอ 中路还是 สวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อน 他们是直接给了一个烟， สวัสดีพวกนาย 推出来了。 ๆ 我们要注意一下，以后这个烟可能就封不了了。จะ22แล้วไอ้เหี้ยอย่าตกใจ 过点，但是 สุขสันต์วันครบรอบการเป็นพันเอ้ยคาสิน่าขอบคุณครับสวัสดีแม่โบ 这样的话，他的引流之损能够第一时间限制对方进点的效果。因为我们现在只有一个引路之损了，他打完引路之损手上是只有追猎是。จะอยู่ถึง25ไอ้เหี้ยอันนี้เขาเรียกว่าแช่งกูละ 过点这个位置是很有可能会被狙给推掉的。又一个 P 0之虎，这个 P 0之虎来自于进攻方 ，Forsaken 先做了一下 A 的默认，他确认了 A 这边应该是一个斯凯。引流之损给到了反馈。哎，那首先 พี่นะกูเกือบรอบ 到了 B 外有人，然后同时他现在已经没闪了，只 เท่าเอ้ยเราเท่ากันหมดแชทโอเควะเราเท่ากันหมด 这 เลย 一套啊，当然现在进没有啊，就如果有这一套的话，他就 เราเท่ากัน 今年有人王鑫。Happy Partner Day โบติ๊กโบเดนเนอร์ 不过他的站位是比较偏向于 A 区的，芒奇林躲在了表楼过点，有人来抢照，哦 OK 啊，福斯克打 ไอ้มุมเหี้ยนี่นะมันจะไม่มีใครชนะมุมนี้ได้เว้ย 接完了，中路经典的正义判官啊！哎，但是踢过来的时候 m a n f r e k 没有想到这里还有一个人。那 พี่อายุน้อยกว่าผม 哇，芒奇林中路完成了4杀，
判官连喷3人之后换上了对方 น่าจะไม่นานบุกไปแล้วครับทำไมเกาหลีอ่ะเพราะว่า 并且 เป็นไปเล่นสองดวลลิ้นครับ 身上的一个辅助效果 เล่น2ดวลลิ้นแบบจังหวะแรกเราดูนะตอนเขาโถมอ่ะเขาจะโถมพร้อมกันเขาไม่โถมแบบ 都在帮自己的队友拉长线。对 ตังงีตังงังอ่ะ 这回没有补上主要还是 ทำให้ใช้แต่ง่ายครับ 没搜点咋回事什么意思？这个得不清，因为这然后其实是没有看右边的。对 ไม่ตอบผมก็ไม่รู้นะครับ46ซาเวทเพราะผมไม่ใช่อิสลามผมฟิกนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับโทษทีนะช่องนี้ได้ปิดเลนบูไหมน่าจะได้ได้ ขอไว้แล้วอะเฮ้ยว้าวไอ้สัตว์ทำได้ไงอะ现在在捡枪来进点我再看还是打掉了对手但是点里卡柔也来了卡柔连接2人现在还有一个卡柔把人全部接完了哇，这根本就是你这个การแข่งเขาใช้กีเฮิร์360ครับ 太快了，你根本看不过来，2个人一起同时从 A 外飞到包点点内，并且 แข่งนี้มันเกี่ยวกับลีกใหญ่ไหมครับไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว 速度太快了，就电光火石间。สุขสันต์วันครบรอบเป็นพันธมิตรนะขอบคุณครับ 这场第一时间正面的一个接击。王牌空战 texture 卡柔是知道人在 elbow 附近他就硬在这里架死然后现在再来找左侧เชี่ย 真的从2队开打到结束不超过15秒。 texture เป็นเรื่องคอมโบ 不超过15秒。对แข่งเอาสังคมเอาเงินรางวัลนะประมาณนี้เฮ้ยเห็นนะหน้าเห็นนะหน้าเห็นนะว้า打了一个能有第2个吗第2个 Mind Break 直接补上再往前继续推但有点身体 เป่าแวนนอลจนไม่อยากเล่นเลยดีแล้วโอ้จันลืมปิด 给蛇丸 ไม่มีใครเตือนเลยลงกันมา 没办法队友补不上 Fortec 再往前走直接踩蛇丸踩死了是的 Mind Break 这个位置也是没办法了，因为他是被逼了出来。เบคอนแข่งวันไหนแปลกแชทดูมีใครดู RV ปะเดือนหน้าจะคิดจะดู RV ด้วยอะ AIC อะ关键是 Something 那边什么信息都没有获取到，反而队友出现了减员。น้องเพิ่งซื้อวันเดอร์ของจริงอุ้ยพี่จ๋าว่ามันดีแล้วเว้ยไอ้เรื่องวิ่งยิงอะ 哇，这一下找到了机会啊！指导红 มันทำให้เกมมันน่าเล่นขึ้นนะเรื่องวิ่งยิงอะ 零给他处理掉了。但是他没有搜铁板没有搜2楼2楼甚至是可以 เลยไปจัดได้จัดไปดูเป็นหรอจัดก็ไม่เป็นแต่ว่าเดี๋ยวฝึกดูไปด้วยกันแล้วกันนะ这是一个人性的毗邻之火哎，这边跳杆了一下，但是这个这儿很稳。福斯根本他在等队友。那知道了，这里有人打外1打1得打过，但是回头了，我来帮你，我来助你。Something 回头就知道队友的压力很大，但是有人还在。เล่นเอาวินเป็นนะครับจะฝึกเล่นแล้วครับอุ้ยโอ้โหเห็นปืนไอ้เหี้ย现在已经放人过去了，打败。得看他去上哪边的包了，他杀了一个安全的包，没人看后路有人在。วางก่อนน้อง 找机会找到了。哎，something เหรอโอ้ยเห็นไม่เห็นหรอเฮ้ย27血位置锁定晃出来OK 18次弹有出包这 something 什么意思？想要往天上飞吗？这个疾风不是凌空啊？对啊。Wait what？ 一下天上，然后直接 dash 过去了。另一个游戏是可以往天上飞的，你还可以拔刀。บลัดเรดบูคืออะไรแล้วต้องดูกี่โมงดูครบแล้วจะได้ของอะไรตอบให้ครบทุกคำถามที่ครูนะจัดได้ครับพี่แป๊บนึงครับโอ้โหเหี้ยคม主要是他พี่ไปไหนอะ操作很诡异就是突然一下งอยไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันยิงแล้วมันยังโชว์มือมันเหรอทำอะไรนะว้าว人也没什么血的เฮ้ยกินจีหรอพี่กินจีแมนทัวร์เลดบูเป็นทัวร์ของเลดบูครับก็น่าจะหลังอันนี้จบอะแล้วก็ดูได้นะครับแล้วก็มันก็จะมีของดรอปอะไรสักอย่างอะเดี๋ยวเปิดให้ดูจะก็จำไม่ได้เหมือนกันนะโอเคไหมโทษทีจำไม่ได้เหมือนกันจัสว่ารักหรือพรีลูดดีอ่ะเพิ่งเติมดองไป 2,500 แต้มเติมดองแต่ว่าผมพี่ลูดครับสำหรับผมนะพี่ลูดอาเจพี่ลูดวะขอบคุณสำหรับคุณล่ะครับเมลี่ thank you 就像我们开始看到的那一波你一进去了แชร์ใครมาใหม่ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามอุ้ยอะไรเนี่ย before playing Valorant after playing Valorant他笑得非常开心พี่จริงเห็นเลบูไหมดูครับเลบูมีทีมอะไรบ้างเป็นทีมยุโรปหมดเลยใช่ป่าวะมีฟนาติกเจนจีเอาใหม่โทษทีฟนาติกคาไมคอฟโฟกัสคลาวไลน์เฮลิติกทีวันFUT G2 ครับ8ทีม这上半场26比6那我希望下半场赶紧加时อะไรขู่ซัมติงละเขากินหม่าล่าได้ไหมไม่ได้พี่เอาปืนอาเคนกูไปที่เรา
สุขสันต์วันครบรอบพันธมิตรนะขอบคุณคำไหนสตรีมครับสตรีมดูเลดบูนะสตรีมยาวๆเลยไหมครับยาวๆเลยเอ้ยสวัสดีครับสวัสดีไหมฮัลโหลจัดโชว์ใช้สกินคลาสสิกวันดอลขึ้นเรเดียนหน่อยไอ้สัตว์มีปืนทุกการกูยังไม่ขึ้นเลยเฮ้ยแชทแต่ตอนนี้นะกูกลับมาจริงจังแรงแล้วโอเคปะเพราะอะไรกูใช้360เฮิร์ตแล้วเว้ยตอนนี้其实本来这点是一个重手，有人要奶去了。但是郭顶可以直架，进这个点位听到大脚步，全是自身，禁连收两人，最后一人位置被发现了，刚才应该是穿射掉了 Crow， 他知道这个点位绝对30血，直接拉出来，硬抓，太一滴，这是真一滴。การฟ้องเงินแล้วไม่ได้ฟ้องครับพี่ถ้าสมมติวันแท็บอะแชทวันเฮดพีวันแท็บปังๆอะทำไงอะ跟不进没什么区别。对。但是坏消息就是你被碰一下就没，哎，还准备小枪啊！哎 ，Crow 呼唤，他在呼唤对面，开始打信号了，8发子弹，找腰部，找人，这没办法，这个确实是碰一下就没。75ไป144เฮิร์ตต่างกันแบบเห็นชัดโอ้เห็นพูดจริงเจสันทรงนี้มันดูแบบเนิร์ดป้าแบบเอ้ยเขาเรียกว่าไงดูแบบไม่ดูแบดบอยอะป้ามีใครคิดเหมือนกันแล้วดูแบบใสๆอ่ะแบบสมมติจะมีต้องติดดูนักเรียนไทยอ่ะให้ชุดใส่เสื้อสีขาวคุณนักเรียนไทยเลยเฮียลูกหนุ่มจีนหมอเจสันเชียหมอได้อยู่นะเธอนั้นมันเด็กอินเตอร์อเล็กโมโหอเล็กโมโหจัดอะตอนนี้ไม่ได้ดูพิจารณ์เลยด้วยเพิ่งย้อนดูพิจารณ์บอลเองฮะสนามแต่วันนี้มาดูตลอดเหมือนเดิมแล้วทำงานใช่ไหมเรียนหมายถึงเรียนเยอะๆการบ้านเยอะๆโอ้โหเที่ยพ่อมึงใครสู้ตรงนั้นได้กูยอมจริงช่วงนี้พิจารณ์ก็เหมือนกันเลยแล้วข้างบนเขาไม่เห็นหรอสกายสวัสดีครับ2楼这个丈云好像没毒了，ใช้360ของโซวี่ครับ XL 2566K 有点晕了，这2楼怎么能漏呢？捡包可以在点内，但是打歪是已经没有回复了。ให้ใครคู่นี้ให้ตัวเองเพราะตัวเองเก่งสุดโหน่งมาดิครับให้เป็นเล็กดิวะหายไปไหนมาเนี่ยมึงยิงเธอสูงไม่เวียนหัวหรอไม่นะไม่แล้วจะขดปะวะมีปัญหาอะไรกับทรงผมของผมไหมครับข้องใจไรว่ามาพี่ขอว่าพี่จะถามนะผู้ไทยชัดจัดนะครับโย่ดาวายโอ้ยtexture โอ้เล่นคนดีเล่นคนดี texture ได้เปลี่ยนมาใช้360รู้สึกต่างมากไหมครับรู้สึกครับจาก165มา360ก็ต่างถึงไอจัสมันจะใช้จอจานอ่าง360ฮิตคีย์บอร์ดมีราปิดเมาส์ดีๆมันก็วิ่งไปหม่งตายโง่ยิงกำแพงแตกหมดยิงอากาศออกซิเจนหายหมดพีกโง่ติดสเปรย์อยู่ดีมันวิ่งอยู่กับที่ตลอดเวลาพวกมึงคอยดูกูขอโทษนะจัดกูหยอกเล่นแบบเบาๆตลกร้ายนิดๆหวังว่ามึงจะเข้าใจนะไอจัสเบาๆหยอกเล่นตลกร้ายนิดอะไรพิมพ์มา10 บรรทัดโอ้โหไม่เอากูสุดจริงเอาคุ้มเลยค่าไฟเดือนละเท่าไหร่ผมอยู่บ้านวะไทม์เอาไปคุยแผนไม่ไทม์เอาไปด่าใช่โดนด่าอีกช็อตหนึ่งนะเมื่อกี้อะไรอะวอด这是一个防空炮空中轰掉了近2次仅影视2度但是现在 Crown 躲在了2楼近点，这个2楼铁板也踩不下来。后面 Munchkin 都已经在被判官前压了，就是 Munchkin 已经是在家里面等他们回来了。这个这儿，这又是空摘了一发，霍克在马上的补枪，再来，ไม่หายเขาเลือก Party Girl 没有架住，ก็ดีใจด้วยครับก็ดีใจด้วยแต่เราพร้อมรับกลับเสมอนะครับบอกไว้แค่นี้ข้างหลังพี่ใครครับน้องดูดีๆคุณป่ะ但这是图3了，没有图5。但是我觉得大家应该都是希望看到这2队
打满啊！ กูอยากรู้จริงไอ้ที่อันตีเมื่อกี้มันยังรออยู่ไม่ใช่หรอพวกนี้ดูแข่งไม่ดูดูทุกวันครับ对，麦德菲尔克你在干什么？天哪！ โอ้โหแม่งสติ๊กอย่างนี้เลยเหรอวะ 也有实力的一个。 ดูดิดูได้ไงอ่ะวอท 想把自己弹回去。啊，没关系，HP 还很多。 ดูได้ไง 第一天， ตอบกูทีจะเชื่อใครจะเชื่อเป็นเล็กครับสวยอุ้ยชมเกิน 现在我觉得就是下半场。 เทคเจอร์มันอยู่ไม่อยู่แล้ว 打法会比较偏向于。 360เพิ่งขึ้นอิมยังดัดเพิ่งได้มาเมื่อคืน360思考一下。 สุขสันต์วันครบรอบการเป็นพันธมิตรนะขอบคุณครับไบโอเน็ต 不过从 ขอบ 目 คุณ 前 ครับ 上半场的一个整体数据来看， ทำไมคนไม่ค่อยเล่นตัวใหม่กันเพราะว่ามันกากครับ 好，队友静静嘞对战谎言1D1看哪里哈1.5个，哪一 นะครับผ 个？ ม 我觉得应该是1D。 อันนี้คืออะไรอ่ะซ้ายขวาเขาพิมพ์อะไรวะแชทใครรู้ภาษาจีนบ้างช่วยบอกหน่อยดิ 有些时候，哎，他2个都选了，这边先选了一个 A.5个， เจแจ๊ดหล่อหรือฉลาดไอ้นี่บอกหล่อโอ้ขอบคุณครับนะครับ 这个呢， พี่เรียกแล้วหล่ออ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ 其实有时候你拼不到这个脚步声特，你就知道有2、3个脚步，哦然后你说这个全在，我老啊快来， มึง 然 คิ 后 ดดู 你 มึ 切 ง 着 ว่า 到 ไง 到 วะ 时候被断了， ไอ้เหี้ย 大家都被骗过， มันบอกตัวเองหล่อ 都是过来 เออ 人。 ก็หล่อเหมือนกันเพื่อนอ่ะให้ฉลาดด้วยให้หล่อด้วยโอ้โห 那为什么我觉得我被骗的最彻底？ เราหล่อด้วยกันเพื่อนนะนะครับฉลาด 真的 รู้ครับรู้ครับ 不是你报的吗？你不是决斗者吗？一般都是你报这个点。哦， เพื่อให้ 这 มัน 是 สม 1D， จริงขึ้นนะครับก็ 那看起来大家就被这种什么 1.5 个个骗骗过。了1.2多，对，最大的谎言嘛。就如果你是守中路的队员，很多时候就是 สวัสดีครับ A.5个， เจ 你 แจ๊ 切 ด 着刀 ไอ 向 ส 他 ไต 回， ล์ค 然 รับ 后中路一个人把你打掉了啊，5个其实还有一个最大谎言。哦没下有特地一枪死，对，对一，枪倒。一枪死。 อินโลไปนะ 这民居也是一枪死啊。มอหมูเด้ง 啊，我 เอ๋ 们 อ 也是ยี่แปดที่ท่าเราแข่งใช่ไหม28เหรอ 进入到下半场，双方攻守转换之后， เช็คปั๊บจำไม่ได้ 63把正义 จะใช้เมาส์อะไรอยู่ครับตอนนี้ใช้กอเลียนอยู่ครับกอเลียนโมเดล O2 现 O 在他 ครับ 是带着全技能。但没办法，他毕竟要用御神之息去给队友抬抬手。 แปลว่าอะไรแปลว่าเขาถามว่าจัด 之息在手 หล่อหรือฉลาด 是真的 นะ 很 เมื่อ 好 กี้ 对 เยี่ยใส่แว่น 他是群体 เห็ 的 นปะ 对，比如说 Forsaken 这一分，他也是买了 มึงกูก็ใส่แว่นปกติ 御生之息在 ไอ้นี่จำเพื่อนกันไม่ได้ไง 会一样的血，对，而且他消耗 แต่คู่เฮียอย่างนี้นะ 对， 6-6-3แมปเลยอ่ะ 贴到了近点，独步升起。他为什么能给这个 B 点夺目？因为 A โค้ดอยู่ด้านหลังนักแข่งก็ไม่กลัวเดินมาตบหรอก เล่นพี่แอสัตว์ 但这个位置确实很安全的控到了死点啊！对，然后再抽2枪，我是正义，你给我抽，来原点，打身子，一枪身体一枪头。阎王见了也摇头啊。但现在 จังหวะนี้เดิน A 这样的 แล้ว 摸牌的情况之下，确实成功的进入到了包点点内，而且并且 p r 所有人都是在哎，还往下跳哎啊！有人，我但明显他不是一个非常优秀的正义使用者。 จังหวะนี้เดิน A แล้วไปแล้วจ้า 带着包，有人要走。 เฮ้ยมูสโมกไปโดนดิ 返回耶，但是夜里面有人了，哎，怎么回事？现在忽然变成了一个中路，想走想转，但是你们可以看一下 A 点，哎，接着他就过来了，找人。 เจนจีชุดนี้รีอยู่แต่คิดถึงมิตอ มีเทียร์เฮ้ยแล้วมีเทียร์คิดถึงดิเฮ้ยแบ็คแคนดี้ขอบคุณนะ350 บาท Alex 的温度能不能就看你这一波了。对，你打一个， แฮปปี้พันในแอนิเวอร์ซรีอุ้ยขอบคุณครับผ่านไปเด็ดมาโปร 打2个，我觉得要 ได้ยูแมนเฮ้ย 一个吧一。个侧身，他要放低包，他要放 โอ้ 低包 โห。เนียนโดนไปดีหนึ่ง 第二个有没有？他钉吧走，我二们楼骗人人，二楼有人再2楼，麦德弗格没打过，哎背呀，身露出去了。很可惜 Hello，啊，而 my friend 且这个时候经济确实他们在这 ไม่ 样 มี 一 ใครบอกเฮีย 个 อะไรเลยเหรอเฮเว่นตัวหนึ่งอะ 他们的一个警惕性非常高。他们的每一分过点，他们都不是切刀过的，而是拿着 เฮ้ย 切着刀蹦蹦 กูพูด 跳 จริ 跳， ง 快要 ซั 到 ม 中 ติง 路 แม่ง 对 ห 上 ล่อนๆด้วยวันเนี้ยแชท 对， หรือว่าทั้งทีมมันหล่อนนะตอนเนี้ยกูพูดเลย 由于他自己的一个单人摸牌是有成效的。 อันนี้ไม่ได้บูลลี่นะแต่รู้สึกหล่อนจริงวันเนี้ยซัมติงอะเล่นแปลกๆอะ 哦，还拍了2次，真的很开心，感觉这分确实是开始打的不是特别顺。这一分 Fox Knight 是小贾正义，然后 Texture 是 อะไรวะ 被发了一把，Fox Knight 发的。 ไม่คือเอาตัวข้างในก่อนก็ใช่แต่เข้าใจว่ามึงก็รู้ว่ามุมที่มึงยืนอะมันเห็นสองฝั่งพร้อมกันเว้ยมึงก็ต้องถอยออกมาดิ 顺爆， ใช่ปะล่ะ 哎， ตามหลักอะ 哎，大家有人卡住，有人卡住。很同步，快走！哇，这个位置确实很同步，但同样的 มันก็ชิวๆแหละแต่มันก็อยากชนะแหละเพราะเป็นเปเล็กเพิ่งกลับมาเล่นได้หลัง2 เดือนก็持球， ก็โอเคนะ 这分反清确实很漂亮，而且。 ขออนุญาตนี่ไปจัดไปสมาร์ทดูต่อไหมเดี๋ยวจัดดูต่อเลยนะเลนบูอะ 因为是标配啊，现在他是被御生之息给奶了回来。我们来看一下这个 A 点的一个双架 ，A 点这双架非常有意思。本来开始是一个打外 มีนะมีนะ 一上一下，然后是一个组合技，我的正义再加上你的飞将变成一个明居。但现在因为中路失守，所以他必须要回到点内来去看2楼。是的。
พี่ว่าแฟนทอมหรือแวนดอลไหนมาแพทต่อไปอ่ะพี่ว่าแฟนทอมอุ้ยไอ้สัตว์ใครว่ามันวะโอ้โหไอ้ฮินิซิโกะไอ้ฮินิซิโกะคืนนี้ไม่นอนจัดไปยาวๆครับดูเสร็จแล้วกดแรงเปล่าเนี่ยอยากดูตารางลิสต์บูได้เดี๋ยวเปิดให้ดู มึงอย่าไปว่าซัมติงเยอะไปแนววิเคราะห์ซะละเดี๋ยวทัวร์ลงแบบไอเก็ตโคหรอกไอจัสทำดีๆเอ้ยคลาสสิกทำพิษไอ้สัตว์คลาสสิกทำพิษเฮ้ย其实都是一枪的血量，都是10几滴，标配打腿都可以。ไอ้เหี้ย Happy birthday anniversary brother Thank you man 对，对面在跑，他打哪儿都行。Happy birthday anniversary ขอบคุณครับ Happy beat ขอบคุณครับแต่คีย์บอร์ดอะไรตอนนี้กอเลียครับกอเลียโอ้โหเขี่ยมันกินหันมาให้หนึ่งเลยเล่นเลยสภาพคลาสสิกดิคลาสสิกดิจัด就是穿着头，左胳膊右胳膊过去，然后想了一想，这3连发ไม่ได้หลอดครับพี่ขอโทษครับเอ็กเกโคคือใครผมตกกระป๋องอย่าไปรู้เลยดีแล้วน้องเชื่อพี่ถือว่าได้เซฟสุขภาพจิตนะครับพูดจากใจเลยนะ但这个位置真的要强拉，我又去过来，两个，先给个踩雷飞剑，不能去掉了，对，得给个隔断岩才能把包捡回来。เจจัสขอดูจูดี้หน่อยเอ้ยมีให้กี่คู่อีก2คู่哦，捡枪要付出代价的。这捡枪有点痛啊，但是something同样的意外做了一个平推，把福克斯在断แพทเก่าครับแพทเก่าในดีแชท其实他都没有往前走更深的一步，他是被推出来打掉的。เอาเขาฟ้องเลยเหรอโอ้ยขอโทษครับพี่ยูไอจีถึงเข้มใช่ไหมไอ้เหี้ยไอ้ตัวเลขคือแบบมันเข้มจัดอ่ะแล้วกูชอบนะกูรู้สึกว่ามันดูง่ายนะโอ้โหเกียร์ไมฟิกมีกินมีกิน捡到了，看到右边，哦，这右边打了2个。还好满费个这个位置，连换2 Hello my friend calm down calm down man calm down 让队友帮忙做了一个拉扯 baby calm down calm down โอ้โห感觉so cool so cool 玩烟的肯定是懂烟的，有一点戏剧性。对，就因为他感觉有ไอ้เหี้ยวิ่งเข้าไปเอากันหมดเลย感觉到对方ได้ไงวะนะต่อไปคู่เนี่ยต่อไป吸球勾一下，然后把风再勾出来。ถ้าทันอันนี้ก็จะเป็นเฮลิติกเจอกับโฟกัสแล้วก็ฟานาติกเจอคลาวน์9ครับ就是要跟你 rush A 了，一反正没有零，那不如就给你打 A，但是这个 H 真的好打吗？惊喜翻腾，直接先上2楼，2楼看到了，惊喜翻腾后撤跳，竟是看到了一个 texture 的位置，召唤追猎之灵。อ๋องั้นก็ไอ้นี่ครับฟานาติกเจอคลาวน์9ครับ在判官的声音了，怎么到处都是人？去打掉一个，回头踩雷飞剑，然后再去看一下中路，然后再回头再来看。包掉在了前点，โอ้ยน้องจริงน้องจริงน้องจริง已经移形โอ้โหน้องจริง3人的支架，买的费个强行硬ใช้ในเว้น yes sir 变成了一个3打3。但是如果你想要转点的话，2楼这里是有一把蟒夹在เฮ้ยสีม่วงนี่สแต็กได้ปะน่าจะได้นะผมไม่รู้ว่าสมาร์ท2个人一起出来看，มันถึงเวลาแล้วเว้ยรีดีมหน่อยขอเถอะขอร้องละขอคม又来到了之前踩头的位置，看一下没有变高。600 เฮิร์ตไหมครับจอเหรอไม่รู้เหมือนกันเลยครับโอ้ย找到了短炮，โดนหลังว่ะ屁股没有判官，你这是小的。รายการแล้วอันนี้เป็นรายการจีนนะผม无间大无了，没办法。8比8的比分，这个比ไอ้เหี้ยมันจะโอเวอร์ไทม์ทุกคู่เลยเหรอมึงไอ้ทุกแมปเลยเหรอ一直打，然后打到加时为止。แม่งสุดเกิน踩雷飞剑，然后这边我竟忽然看到一个多重影分身之术，一个人后面又冒出来一个。对，而且确实2楼铁板这个位置，กูชอบเกาหลีเกาหลีสวยมากเด็กเลเซอร์铁板这个位置真处理得很完美。他们上了铁板之后，没有选择贸然的往前。แมปแรกจบ12-14แมป3จบ13-15 2楼烟，然后再加舌吻，惊奇翻腾。อันนี้แมป3ครับ这一波2楼是完全站不了人的，但是一出来，我们看一下前面左边右边。打掉的是 Munchkin。那带着包的人怎么办？2楼跳了，竟想要去控球，他又将会有自己的终极技能了。哎，他们可能不知道 B 通外还有一个人，剑影走，踩雷飞剑。โอ้ยเบาอย่าเพิ่งหลุดกันขอร้องละ可以直接带包。ใช่ที่ฉายา13-0ที่แจกเหมาะกับทอรอนครับ但是不敢赌啊。
โอเคคม 点内来人被打回去，敢出吗？有顺闪， เฮ้ยอุ้ย 进 What？ 在双台完焰火，直接进来找人，轰！面对打掉了传荣，只有一个2楼的。位置锁定， สวยจัดเมื่อกี้ 这个低打高正好指苗头 P 位 ，Perex 这一分教科书级别的反击打得非常漂亮，就是主动给你从 P 位顶。 กูอยากฟังภาษาจีนรู้เรื่องแหละเขาดูคุยกันเมามันมากเลย非常有风行啊没有闪光的一个ไม่有像就靠配合 เจ้าโห 而且 แม่งดูแบบอินเนอร์สุดว่ะชอบว่ะ 抗压的能力也很强。没有给任何的机会，甚至还抽到了一个 Texture 的侧身。 มาเดี๋ยวแปลให้หน่อยครับแปลให้หน่อย 这分不能再放。你好我叫姐姐我叫有晚焰火，你爱我啊我爱你โอ้โหได้เลยสัตว์ 下个包，他有 เฮียมีสวยคนสปอนเซอร์อ่ะเมื่อกี้เขาบอกว่าไอ้จัดมึงมาดูทำเอา 去展开了这 ตัว 个 กูฟังไม่รู้เรื่องแล้วกันกูเลยดูต่อ 正面接触这样的情况之下， ไอ้คาเดมี่แข่งลีกไหนครับลีกชาเลนเจอร์ครับ 还是一样叫队友来，这回我看谁的兄弟多。Pro Second 看了一下，哎，过点。我这一坑哎，怎么有人倒车入回库？去啊！ว้าอุ้ย 第一秒 Monkey เดี๋ยวนะสติกเกอร์มึงเก็บ2เลยเหรอ 疯子玩家的双杀，这个距离确实封四也比较厉害，但是我没想到是 Monkey 他真的是 มึงบ้าเปล่าปืนเฮียเนี่ย 他是背对着走的。他是掉头。但是现在 อันนี้เจแจ๊หรือเจเจ๊ก อีสัตว์ 这种偏向于 ปรับแผนการเล่นใหม่หมดเลยทำให้เหมือนดูฟอร์มตก ไม่ใช่แค่นั้นครับเป็นปลาเล็กไม่ได้เล่นไม่ได้แข่งมา2 เดือนแล้วครับ ก็เข้าใจได้นะ แต่ถือว่า 来了，โอเค ถือว่าตกไหม 虽然换掉了一个，但是3把枪全在大 这 外 外 别去， แต่ว่ามันไม่แย่เลยนะเว้ย 打外我跟你说有很多人，你去看一 เจอ 下 เจ。นจีเล่นในขนาดเนี้ย 陷阱，完有我抓你了，兄弟，4把枪4个人全到这儿了。 โดนอีกแล้วอะเพื่อน 各位观 กู 众， แพ้ฮาร์บายแพ้สติกเกอร์ด้วยซ้ำ 看 อะ 这4个点就在这儿。一起到这儿，没有一个人超出5 ถ้าวันนี้คนสตรีมมือกดซับไปทักทายอะ 就如 อยาก 果 รู้ 说 จัก 连 ก่อน 连看的话，这4个人都消失了。 ตายที่เดียวกัน4 คนกูเหลือเชื่อ 把明驹推到了下水道，那包的 ไฟติดกำแพงด้านหลังจะซื้อมากี่บาท อันนี้ครับนาโนลีฟครับสปอนเซอร์ครับสปอนเซอร์ชื่อว่านาโนลีฟครับเครื่องหมายตกใจไฟได้นะ 任何可操作的空间啊。又翻了啊！ทัวร์ Unstoppable พี่ให้ใครพี่ต้องไปดูก่อนมีใครบ้าง 就是哎，对面外面很多，你别去看一下。没人啊，你骗我的，然后一出去好多人。他是过了，他是规避 โด 了 นแม่งสดมานี่ฮาเลยบอก 就是 วันดี 过 แพ้ 了一个必通的直价位。哎，等一下，有人要来找 something，看看会不会走下水道。他是贴死的，这个位置是不漏管。 ไฟ FI แดม bro 不好说 something 会不会出去主动 pick 一下，但他这个点位，对方露身位，他是要盲狙一发。来了， เฮ้ย YouTube ไม่มีวะ 4个人，爆中大爆。9比9，这一分有一点戏剧性，感觉就是一个一个出来看啊，想看看你有没有捡枪。带虚的那边是最难受的。太虚那边没有任何消息。对，并且发现了右上角这个击杀信息全是队友倒地的信息。1个2个。还剩1秒。然后这是第4个。真的是刚被收，2个人看他都没死。关键科让在前点帮他扛住了。哎，再来再来，还想我有狙。 ซัมติงดูซึมๆจริงครับผมไม่รู้ทำไมนะเขาดูซึมจริงครับซัมติง 但是有独木。要传。主攻。ว้าวซัมติง 左边。เฮ้ย哎，他抛了。哦啊，结果打了一个，现在我没有子弹了，我是 ninja ，what？回来了。他回来了。回来啦！这个位置出去狙一个，再用短炮喷一个，还能全身而退。伊利亚的奇幻冒险，他在 B 通打了一个，狙空了1枪，然后在他短炮又打了一个，然后蹦蹦跳又回来了。哎呀，老的ไงเนี่ย 再把3%的血量还给抬一下。Texture 应该是被狙脚，他应该是被狙了一把。 ไหนใครบอกซึมตบปาก1 ที 这个位置ไอ้จัด โทษครับพี่ 太远了。 ไม่แซวแล้วครับ 有风。ทำมาได้ไงวะน่ะ 尝试了一下。 ทำได้ไงไม่เหมือนนินจา 哎，这个怎么今天 แซวแล้วเหมือนได้ยินไอ้เหี้ย 又发生了什么事情？2个人想要去电梯房吗？完全没有搜这个电梯房。我主要 take 就是个残血，应该是正面。 กูไม่ได้ซึมกูแค่ง่วงเพื่อน 之后佛斯 พอ 克 ดี 再拉出来，雄鹿又这一发喷掉了残血的 texture。 หอมเมื่อกี้นะภาพบอกคุยอะไรล่ะ คุยอะไรล่ะเอ้ยเป็นไปได้ไอ้เหี้ย 看一下，哎呀中路这你这个电梯房的位置。 ซัมติงแบบอะไรนะจัดโอ้โหเจ็ตแลกเจ็ตเมย์นะที่สวันนะโอ้โหถ้าเมื่อกี้มันยิงโดนมันเท่เลยไอ้เหี้ยกูให้เลยโอ้โห what the fuck man okay what is this shit what 今年有人去找，然后右键有血的先死，没血的没了。喷了一个残血的人。
10比9的比分。เฮ้ย这个比分我感觉 จัดมินอีกแล้ว 变成玄学比分了。对， แดม 1分我1分的。 ต้องพลังเจอเจแจ๊สเหรอ 抽了一枪，自己被抽到了120，现在立马再让队友给奶回来。油门他是执起了一把正义的。 ไม่ภาคมันจริงจังหวะที่ซัมติงได้สโมกไอ้เอ้ยเป็นโคตรโหดอะมันภาคมันจริงๆนะเอาเขายิงกันตรงนั้นครับ 抛出的玄军曲西在看，在找 something 的站位。 แชทใครมาใหม่นะผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันหน่อยนะครับฝากอันนี้นึงนะแชท 我想让你下包，喂翻出来找，哦但是这个空中旋转跳 ，Forsaken 又完成了一个向下的 Why 开枪。 JJaz not in Thailand Academy bro if I'm in there nobody win me bro 我真能架到你吗？架到啊！他架到了，没打过。他架到了，没架住。知道那儿有人，但是没有开出来那一发。Forsaken 人为刀俎，我为鱼肉。2楼有人，1楼也有人，这是包掉了马路中间了，但是他也非常的神奇。两个人开始绕圈圈了，2个4盖绕圈圈，但是这就不是个。太命。我以为差一点要反杀了。对。现在只剩下了打外已经被闪到了。打外2楼有人架。打外有日子。 2楼过点支架。 打提前量出来，没什么问题。这边扫掉1人之后，但最终优美也是成功的下完包起身。 แล้วใครโค้ชถ้าเราเล็กเด็กกับจัดยังบอกไม่ได้เราประกาศครับเราประกาศเดี๋ยวนะประกาศแล้วรอถ่ายรูปอยู่พูดเยอะไม่ได้จ้า 这分对起了4把，唯一一个没有钱的那个人是优们。犬牙交错，没有连胜，完全没有。现在已经在想象了这张地图再次进入到加时。 We watch Red Bull Home yes Fnatic C9 right I will 自己的巨刃了，刚才明狙掉了，起了一把判官。在巨刃的一个情况之下 ，Munchkin 要让队友把他护送到爆点内，所以 ขอต้อนรับครับน้องเจแจ๊ส 被闪，他被怎么还是被闪到了？但是金球在前点，然后再给踩雷推荐，有人追着，这个追猎之灵就直接上来了。那个引轮之损 โอเค 他的前点，哦，全是。 โอ้ยังได้ถือว่าได้稳的，刚才一标是直接。 Fnatic after this yes sir 及时补枪，准备还想硬抓，有人过来了，没有搜吗？金的瞄点他是瞄在了咽后啊。但是现在2个残血是。 แบบนี้พร้อมแพ้ทุกทีมพร้อมอยู่ทุกแมตช์โอ้โห Core 是一个满状态。 等这个独木消失，就是一个多人直架推飞打闪打外线。 ผู้หลายแบบว่ากลับมาแล้วโอ้โห 我这边是在把人往 กินไม่ลงกันจริงๆเลยเฮียคู่เฮียเนี่ย 赶往 A 通赶。 Madfreak 直接提刀就向前啊！他知道自己这个暗夜跟铁板是一定。 เพราะซัมติงคือบางสิ่งบางอย่าง ครับ บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ทีมไก่ทารอนแพ้ไงอย่าสงสัยในบางสิ่งบางอย่าง เพราะทุกครั้งที่คนสงสัยมันก็จะทำบางสิ่งบางอย่างให้พวกมึงได้เห็นไอเคนะไอจัส ขอโทษครับพี่ขอโทษครับอยากให้กูได้รู้พิกัดอยากให้กูได้รู้พิกัดขนาดแหละ 但是这一分应该是会等对方主动做前压的。对，3分球。 อันนี้แมปสุดท้ายใช่ไหมครับใช่ครับแมปสุดท้ายครับแผ่นที่สุดท้ายยังกูรู้พิกัดเมียมึงส่วนกูอะรู้พิกัดมึงทำดีๆ 关键收了英雄武器，创造了收益，并且打了一把枪下来，这把枪能捡，队友是可以去捡的。但是这几个人都被 โอ้โหแดดไม่ไกลเลย2楼也有，1楼也有，也知道了大致的一个站位。这个独木其实 ทำไมเอ็กโคอะไรเสียงเอ็กโคเหรอคือมึงได้ยินเสียงกูสะท้อนเหรอ他们预计压缩到40秒或者35秒。 กูแปลงร่างเป็นอัลติเมทเจนเลไง 刚才前期漏的声音太响。 กูหล่อนว่ะโทษที 现在已经有人提前被闪了 ，Fox 现在 Forsaken 在前点，这只有最后一个闪，这个闪不好，โดน 一个顺爆，回头背掉了，打掉第一个2个 ，Forsaken 双杀到手，而且他知道右边还有一个人包，现在掉在了马路中间。 เบาบอมดรอปเพื่อนบอมดรอปเพื่อนนะครับ3-2ครับเพื่อนนะครับบอมก็ดรอปซัมติงบอกกูปานหมดนะกูไม่สนนะ过点的支架，对方没有办法往包的。อัลติเมทปูไหม 看到了，2个都在2楼。ทำไมเจแจ๊สผมไม่มีนะครับ 往B2楼先走，13秒要转，听到脚步了。ไม่ฟิก 没有时间了，好像。这个时间完全不够。他只要 One tap 对，打掉。 One more One tap 哇！直接架枪，12比10，连胜，终于有连胜。Res 也是来到了 แต่แค่ไม่ใช่กู 本场 BO3的一个赛点局啊，他们只要再拿1分，将会2比1赢下比赛。我觉得。其实我们赛前我们俩的预测都是会觉得这场比赛是2比1。
ไอ้ข้างห้องรู้พิการ Are they using the new shield? Nah, it's the old patch. Let's go run. Let's go run. Can you spoil the new coach? No, I cannot. 这番防守方式由完焰火的不好一波 run。 Sorry. 那这波是两边2-3。The Chinese stadium's kind of lit though, right? It is. It's actually lit. Chinese stadium is lit. 哎，但他 มาเดี๋ยววิจารณ์ว่าดีครับคุณลิมูกิ้งมาดีครับผม 现在是觉得 กูเปิด YouTube ช่องมึงโอ้โห 放了声音， แล้วเปิดเราสองทางเลย ต้องอย่างนี้ดิวะ 其实如果 กดไลค์ลองกดไลค์ลอง 快到电梯房， 中了没踩点，但现在这 จบเธอขอร้องแต่ว่าจบ 个人觉得 น้องจริงเมียนติอ่ะคนจบนะ 整体应该是会先做50秒左右的一个默认。大家不知道发现一个 กีเมอร์ลายสัตว์ชื่อเจตัสผมไหมครับ 那 สุด 他 หล่อ 为什么掉了15血呢？就是因为他开始在这个 B2楼挂绳索上去的位置 Big fan W W 然后这个位置是会摔15血。 น้องเปิดสองทางเหมือนกันเฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ 有斯凯的一个存在， แต่อะคาเดมี่ใครเป็นคนคัดพี่ทีม 啊，就想要用离魂出去看一眼，感觉打 A 了，定点了，A 外过点肯定是有 timing 的。这确实50秒， เพลงยัง 50 โกรธ 秒 ดิส 时 จา 间 วิ 的 ด 一个 เพลงให 默 ม่ 认 แล้ววะ 让 Paperex 有点 Against Rosa damn bro chill chill 50秒时间刚过，现在对于มาช้า 整个 ต้องเล่นช้าละ 来讲的话，他们应该是会选择已经是过了1分钟了，选择往 B2楼做一个强打。 ไม่คือคัดอะคนคัดเป็นพี่ทีมแต่แบบว่าคนสมัครคนชวนก็หลายๆคน 过点的支架，架枪， โอ้ได้อยู่เฮ้ยเอาอีกแล้วแดดไปโมง 特别好，他躲在了烟这里。保森在身体把人放出来，但是放出来过后，科尔完成了一个双杀，正面毛奇给强行经典，王焰火来了，新的王焰火炸了回来， แดดเป็นเจแดดเลยครับพี่ 收掉 Taker 2楼还有 Fox 9 8秒钟的经验时间，大 fight。哎，这个时间找到知道经典的人 โอ้ 了， โอ้เบาเบาเบา 就在这儿。 6发子弹也够，2个人双架，出烟。 เบาได้เบาเย็นได้เย็นครับไม่นี่ก็ไม่เก่าพี่แจ๊คชอบไหนมากกว่า ไปฟังมาแล้วชอบมันเก่ามากกว่าเหมือนกัน เฮ้ย 大白现在有保枪选项，因为他现在这枪保了，他能发一把给队友。我觉得可以保，因为镜手里面。 When will the main event start? Next year in 是这 Jan. 样，就是现在 So like 打外 2 more 发 months. 把队友，然后自己能够起到。 Hello boy, it's Freeze ขอบคุณสำหรับ 可以补可以补。 ซับครับ 然后something可以自 ยิน 己 ดีต้อนรับสู่โรตีแกงครับผม 然后 Thank Forsaken you 看一下，但是OKใช่ไหมเออ 然后把技能带满。现在这是 PaperX 的一个境地，而GENG这分拖时 ขอเสียง 间 มันทำนาฬิกาปลุกเลยเหร 加 อ 币也是让他们有点没想到啊。PaperX 的壁通防守 เดี๋ยวตื่นกันทั้งสตรีม 好，现在12比 ผู้ฟัง iPhone เล่นวาโลดีมันพี่แจ๊คมันก็ไม่แย่นะ แต่อย่าเลยถ้าได้ก็ซื้อดีๆไปเลย ถ้าหูฟัง iPhone อ่ะ อุ้ยเอ้า 就是这样摔的。 นึกว่าเป็นอีกรอบไอ้สัตว์กูงงเลย 跳下去就是หูฟัง iPhone บวกกับซาวการ์ดอะได้ครับ แต่ถ้าหูฟัง iPhone แบบไม่มีซาวการ์ดอะไม่น่าไหว แข่งรายการอะไรครับ อันนี้เป็นรายการทัวร์จีนครับผมทัวร์จีน 好了，来到库巴却被下半场最后一分啊！而且我们说这分近点技能，这分近点可以开回复。对，又是一个2楼 ลู 整 ก 云。 เข็นขึ้นข้างห 来 ลัง 了， ไว้ 查闪来前点， เอามาถล่มเจนจี 差一个点就往前火了。现在4人5人。 What mouse he use? Glorious Model 02 Pro 他直接给了一个追猎之灵，他看到了 AY 没有任何。 จะไปบันทึกรูปนี้มาอย่างจัดในกลุ่ม 全部在往下水道跑。毛奇给倒地了， ใครทำรูปกูอะไรอย่างเงี้ย 往这个位置毛奇给掉了，但 Taker 也是成功的控制了一下喂弹球。 ไวเปอร์ตาย 掉了，魁父没了呀。 เมาส์แนะนำถ้าดีๆพี่จัดแนะนำเลเซอร์ครับ เลเซอร์ไวเปอร์ วีโป3ครับ อันนี้คือซื้อแล้วหมดเลยแบบหมายถึงไม่ใช่หมดเลยหมายถึงว่า ซื้อแล้วคุ้มเลย อาจจะแพงนิดนึงแต่ซื้อที่เดียวแล้วมันจบอะ 而且现在已经完全，关键中路还有把民居在支架，马路中央支架的民居。你回防也会被听到声音，因为这边 Forsaken 就是等在下。 มันเทได้เลยแต่ขอแค่ว่า 哎，有人来了。มันคือตัวจบใช่ 不对，桑信能不能架住？不一定架得住啊。 ขอแค่ว่าโอ้โห 神奇的 timing。 พี่พี่ครับ 对，有晚烟火了。 คนมันจะไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ไว้แชทไอ้เหี้ย 桑信，哎，刚好。เอานั่นไง 我跳下来。 เกียกินไม่ลงกันจริงๆว่ะพวกเกียเนี่ยไมฟีเอาหน่อยดิเพื่อน 推 โอ้โห 飞，找到人了，先保壁通。哎，堵边来人，但是但是打掉了他。 เจสันเพื่อน 一个人了，毗邻之。 นะครับจังหวะนี้เจสันอย่างเดียวละ 咬。咬到了吗？没咬到。3秒的极限时间，2个人一左一右双架就。 โอ้โหมีกล้องด้วยสัตว์ 马路中间拔标，前后双架，他想要进这个边，哎。 โอ้โดนนายทายบอกโบ overtime we are going overtime what
ไม่กินกันไม่ลงจริงๆเว้ย来到了图3，上半场依然是6-6，下半场也是6-6，双方再次进入加时。这一分就是因为那个戏剧性，玩一会儿把中路的这个区勾回来了。我觉得今天来到场馆的现场的观众朋友们有第二场3张地图全打满，并且打得特别精彩，而且又是 Payrex 对阵GENG这两支 ใครทำเฮี้ยอะไรลูก 太漂霸主级别的队伍。 มึงอะไรเนี่ยแชทเฮี้ยอะไรเนี่ยสวัสดีครับผมเจแจคนที่เป็นแฟนเปเปอร์เล็กตัวโยคาร์ลอนเดี๋ยวค่อยเชียร์เฮียอะไรเนี่ยเฮ้ยมึงเอาตัวโอ้โหมึงก็เกินไปโอ้โหไอ้โอ้โหไม่เอากูไม่เหลือภาพลักษณ์เลยอ่ะไอ้เหี้ย是把 something 先送上铁板，但是中路前面这个位置没有吃到其他的反着的引流就此发现了中路没人。就来这么快吗？这个2楼瞬间成为了 Payrex 的腹地。哎，但是ไม่เช็ค这拿下来的一瞬间，โอ้โห补强锋线打了2个，โอ้โหไอ้วังที่ไหน直接这个人在2楼的开始是交过剑影。这个位置38滴血 ，Fox 还想求活，但是神经举起锁定了位置。活是活不了，但是给队友创造了输出的空间和环境。ทุกฝ่ายมาขอบรักกันเป็นพันธมิตรนะก๊อฟขอบคุณครับเจ้าเจ้าว่าสับวันนี้ไกลๆว่าดับโบตั้งกี่โบ先拿下一点，先拿下一点。คนมันจะแพ้确实 Payrex 回归到了他们熟悉โอเวอร์ไทม์อีกรอบมันแชท风格，就是给你打快的，但是这种快的呢，你在 A มันถึงละมันถึงเวลาแล้วเว้ยมันถึงเวลาแล้วเว้ยโอเวอร์ไทม์อีก1 รอบครับแชทเราจะไปโอเวอร์ไทม์อีก1 รอบกันครับนะครับพ่อแม่พี่น้อง而且2楼架有人，这个点位是没搜的。เอาแล้วครับหุ้ยตบมือแล้วเฮ้ยทำไปที่ไม่ไหวแล้ว这个踩雷飞剑它都是给前点的，它其实有一个更高抛的那种踩雷飞剑，可以跑头把点内战判线全炸掉。ทำที่แพ้เหล็กตีมอบเหรอทุบแน่ๆเลยไอ้สัตว์กูบอกเลยนะเว้ยลงสนามปุ๊บอะมีคนหลังหักมาแชทกูพูดจริง电梯式杀人法。Holy fuck is man Oh my Bro's timing is so bad 啊对方意外是埋了人的，马上回来了，要确保人数优势。哎，中路给了一个引路止损，但这个鸟油门是卡住了，看到了，然后再给蛇纹，把人给击退。ทอดเถอะทารอนนะถ้าจะแบกเขาอุ้ยแปลกๆกูกลับมาจะจูดกลับมาคือไงจัสด่าคนชื่อตี้ให้หน่อยขอเดือดแบบใส่อารมณ์สุดๆไอ้ตี้หน้าหีคุยทำคุยเลยเนี่ยฮะมึงโง่เลยเหรอมึงโคตรโง่เพื่อน骗你的，走到最后还带了一个过路费，惊不惊喜，意不意外 ？Fox 有点无助啊。但是我们注意一下，现在2楼开肉是已经摸到了 B2楼，这是这个机会吗？进一直在找潜在单摸的人，看到了一个倒车入库的开肉，那最后只有2个人了，这2个人都想走这地方。ล่างนี้นานๆทีจะมีเงินมาใส่เต็ม但这包不是你的包，包不在你身上。ไปกัน回头乱反喷了。中路你敢过吗？两边都过不了。只有20秒钟了，这分几乎没有赢的机会。ไปกันต่อครับไปกันต่อนะครับไปกันต่อนะครับไปกันต่อเกือบนึกว่าจะไม่ได้พูดละกดอะไรเขาเนี่ยโทษครับนะครับน้ำคนชื่อตีนะครับหยอกเล่นอุ้ยเกลียดอะไรขนาดนั้นน่ะเฮ้ยใครไปทำอะไรเขาวะ太久没打了，一打就是哎呀，马拉松式的比赛。天哪，金！โอ้ไม่เหมือนแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอุ้ยเฮลบอยขอบคุณสำหรับกิฟต์ซับครับติ๊กอยู่นะครับผมไอ้สัตว์เหมือนแบบติดนี่อ่ะติดนี่แล้วเขาทวงอ่ะแล้วเขาแบบเฮียผมไม่มีจะจ่ายครับผมไม่มีจ่ายจริงพี่มันหนักกับมันดูโหหนักจริงซัมติงอ๋อป่วยหรอมันจัดอแลกกันคนละวินเลยมันคนละวินจริง没关系决斗者少一个也无所谓反正有2个决斗者但是现在这个防守方少一个决斗者我觉得压力还是ถ้าป่วยเข้าใจได้แต่ถ้าไม่ป่วยเนี่ยดูเครียดเลยเฮียน่าซัมติงติดนี้ไม่มีตังค์จ่ายถ้ากูจะเหลืออะไรไอ้เย้ย打斩找到人再来有射身但他没有击中左侧直接打了一个油门并且还有人凯鲁是推黑下来的正面现在张宇已经起来了张宇现在上面叠了一个黑杖现在再想要进就有点困难了
我在看现在有一个击杀之后再吃一个能量球，现在如果大跑去 B， 吃了这个能量球，你 ขอโทษทำไมจัสเดี๋ยวก็โดนอีกคนหลอก55注意一下进攻了。那现在你有2个决斗者，2个决斗者怎么打呢？ แต่อย่าด่ากูเลยนะไอ้สัตว์ไม่เอานะ มึงโดนมาจัดด่าตัวเองนี่ไอ้เหี้ยแปลกๆไม่ได้นะ更难受了。对，你就只能走步趟进，你走着趟进去，再来吃。硬吃召唤追猎之灵，23秒钟。这2楼要跳的话，时间不一定够。2楼跳没时间。โอ้ยเฮลบอยขอสั่งกิฟต์ซับอีก1อันครับโอ้ยใครได้กิฟต์ซับอย่าลืมขอบคุณเพื่อนด้วยนะขอบคุณครับโบร thank you man 穿了一枪吗？兄弟穿到了一枪头，看到2楼有人了，在前面。โดนแท็บปะน่ะขอร้องอย่านะ怎么打？โอเคแต่โดนยิง狙掉第一个，那只有你了，My the Break 已经没有时间了。โอ้ my god แมนแชทโอเวอร์ไทม์อีก1 รอบไหมแชทยังไง那我们来看一下这张地图究竟是进入第3个加时。สวัสดีครับโค้กสวัสดีครับ2比1直接带走。ขอหน่อยดีขอตัวมึงก็ขอกันง่ายเกินเจ้าของบอกว่าเล่นเอาแอร์ไทม์หน่อยจัดไม่คุ้มนะครับเป็นไม่ได้Happy Partner Anniversary ขอบคุณครับสุภาวีขอบคุณครับผมโหยกศพไป1 ทีสัตว์เมื่อไหร่จะจบเพื่อนมึงดูแม่งดิมันก็ยิงเราก็ยิงมันคุณเริ่มเหนื่อยละบอกให้แม่งรีบจบดิคือกูอยากรู้จริงโต๊ะคอมทุกอย่างเนี่ยยังอยู่รอดมาได้ยังไงเนี่ย3 แมปอะยังอยู่รอดแบบไม่พังเลยเหรอทำได้ไงโอ้ยเฮลบอยขอบคุณสำหรับอีก1 กิฟต์ซับครับโบร thank you man ขอบคุณครับเฮลบอยมีเฟรกแคสที่เซต1ซับ1917 holy shit มันจะไม่เล่นแรงเฮดมีครับผมมีครับอยากเล่นได้เหมือนกัน Table sponsor should go to paper race actually bro This shows how defense map split is actually man it's kind of fun I want someone you have me bro popcorn bro to jiggle okay you have me bro I'll do that กดดักจัดดีกว่าอย่าเลยขอร้องล่ะปล่อยจัดไปนะขอร้องล่ะนะครับแชทใครมาใหม่นะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันหน่อยแชทฝากกันนิดนึงนะเผื่อนั่งดูนั่งจุ่มกันอยู่แบบเมามันขอนิดนึงอย่าลืมนะผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันหน่อยนะครับ YouTube นะครับเรามีกี่คนเนี่ย YouTube เรามีเกือบ 4,000-5,000 คนนะสัก500 ไลค์ไปโอเค这个跳狙到了手臂，而手臂也是算躯干的。空摘掉了这个圈，但是现在GENG他们真正的意图是往中路的战术，本来是想。กูชื่อตี้มึงด่ากูรอจัสได้นะเจอกันที่มอไอ้ตี้เดี๋ยวก็โดนกูด่าอีกเหรอเพื่อนเฮ้ยอย่า2楼这里虽然给上了一个障云，但是打外还是挂绳上来，先给。คนที่เล่นเก่งตอนป่วยจะมีแค่เอลิโอจัดมันก็พูดถูกไอ้เหี้ยไม่ต้องแปะคูฟีเวอร์ยิงแชทว่าโอทำ1 รอบมาแชทเฮ้ยถึงเหรอวะเฮ้ยถึงไม่เจอดิปัญหาไหมครับคำถามแค่นี้แหละ可能有 timing。现在进攻方他们还有一个P0之5，还有一个闪。进来，知道这里有人了。เบาได้เบา先打闪，再来。สวยสวยเอาจริงให้คม马群一个人在2楼，队友都倒在了1层，爆能器不在他身上，他必须要捡包。要捡包，要下包，而且要打2个。มันป่วยแล้วติงไม่หลูวะแต่มันดูเครียดๆอะก็ไม่รู้อาจจะป่วยก็ได้ฟ็อกซี่นามาเดียใช่ไหมครับใช่ครับมาแล้วจ้ารอเพื่อนนิดนึงแล้วก็เอาโอ้โหเกือบแล้วเชื่อใครไม่ได้ออกซี่ก็ชอบแฟนติกก็ใช่แต่แฟนติกชุดใหม่มันไม่รู้ว่าสมาร์ทมันเริ่มแบบแปลกๆว่ะไม่รู้ดิมันไม่ใช่แฟนติกที่เรารู้จักแล้วอะออฟโอเวอร์ไทม์อะไรที่แบบแม่งโคตรเสี่ยงเลยแต่ถ้ามึงเอาให้เพื่อนได้นะเว้ยแม่งโคตรแบบไปอยู่เลย来到第20 Where's Leo is I don't know is he back 再给已经疲惫的桑金元首ทัวร์นี้มีพาราแจกไหมครับทั้งนักแข่งทั้งคนดูปวดหัวหมดแล้วนะ这一分的默认这个半线还是在这个 A 区但是之前剑一直没有丢那个 Is he still sick I don't know damn 现在攻守再次转换แต่กินข้าวกินแล้วฉันกินยัง应该要把自己的速度提起来น่ากินเหรอ Holy shit 他们这分进攻反而先慢了一下WP ในวาโลแปลว่าอะไรครับ Well play ถ้าผมบอกเล่นดี来2楼找人Munchkin 随时准备给蛇吻反手一个蛇吻扑脸上
打外一直在前面晃看， ขอไป100 ครั้งน้องคือน้องกาฆ่าพี่อะน้องให้พี่เอาหัว 被 โขก 敲 เขา 到了 อะ 头， 马这边他打了一个提前量出 แบบไทยอะครับแบบไทยแล้วครับ 走出来是接到了子弹上。 พี่ผมควรเปลี่ยนไหมเปลี่ยนจอไหม34 นิ้ว 4K 4K ไป A 2楼找24 นิ้ว 刚好卡入是被 พี่ 逼了过来 ถ้ามันเล่นแรงนะถ้าเราจริงจังนะพี่ว่าควรเปลี่ยนให้เล็กลง24 นิ้ว240 3-4ใหญ่ไปอะตามหลังนะโฟกัสยากครับ 到了，现在马上是一个电击防，再加上必通的一波夹击。 จะป่วยจะนิดนึง 现在要给出最后一个闪了，而这里在给踩雷飞剑 จั 的 ส 时 หัน 候， ซ้ายหันขวาหันหลังหันหันทำไมอัดชื่นจัง 再打闪，闪过来没有看到人，哎但是拜拜这个跳看似乎有一点点僵硬， เฮ้ย 这个位置没人清理掉吗？优美厮杀在全包都是点后头。扛住了。他今天哇在作为一个指挥来说，这有点了太 C 了。 what 我的天哪，他一个人把对方 กูบอกมึงแล้วกูเอาให้กูบอกมึงแล้วเพื่อน 他的那个 ฟัง 闪 กู ，4 second 的那个闪，他闪的高点，但是他其实是 คิดมากมันทั้ง 找 เวอร์ 到 อะ 2楼下的人，他是并没有闪到爸点内的，这样也就导致优美是一个完全的暗爸线，找到了一个有点僵尸跳的脏信，然后 เฮียโคตรคม 接住，没有人能攻破优美这个铜墙铁壁。他在死点的防守确实给到了很大的 Holy 再次 shit 攻 that's 击 insane 是在第3个加时拿到了赛点。第30个回合， เปลี่ยนจอกับเปลี่ยนคนเล่นกูเปลี่ยนอะไรดีวะจัด 一波，但他知道自己要必须后撤， เปลี่ยนท 之前在这儿出过问题的。中路依然是一个桑信架狙，他知道这个人是没过的，马上激起翻腾，毗邻之火打闪，一波进，但这里有个传到了上面，嘿嘿他嘿脚下找到了 What？ ，Texture 后面人进不来了，你只有一个决斗者。 ำ like it better no way 的甚至是想台下血量，但是这个位置真地第一时间完全没有办法往对方也打哎球，还没 โอ 走 เค 掉不 my freak 这烟散了， แชท 哇， มันกินกันไม่ลงจริงว่ะ 抓了一个 timing。那现在5打 แซงก็ดีครับ 3，人数绝对优势，是 Paperx 保求自己一个 ไม่ 稳 เจอกันนานจริ 定 ง 就 ส 行。 บายดีไหม 桑信现在还在这个凹槽位架狙， กูนึกว่าพี่เบียร์ไปหยกมาอีกวันแล้ววะไอ้เหี้ยโยแมนน่ะนะพี่เบียร์ไปหยกเหรอไอ้เหี้ย 但是你这个假装，你不确定对方前面有没有人啊？对他其实是给铁板潜在的人听的。对，但铁板没踩人，这个位置竟是踩20比10在两台ต้องมา 之 เอา 上 ดีเอา 这 คุ้ 个 มเลยนะ 戏，他要把1层放给你，就守2楼。对，哪怕你进了我无所谓。 ตายแล้วนะ 再给他们有人车，游，没就看到一个滑车巡游过去，擦肩而过，从电梯房再转吗？还是说要追？他们要想把金追出来，但是这个 มา 时 ฟิ 间 ก 已经 ส 不多 ว 了。ย Motherfucker สวย 两个人 overtime one more man 哦，实际上这 Munchkin 发现他还 แต่ 在 เลือดเต็มนะ A 区的 ไอ้นี่เลือดเต็มนะ 所有人往 B 栋 น่ากลัวนะ 跑，回合的奇妙的运行，再次进入到他第4个加时。第那31个回合，图3， ไอ้เหี้ยดู 第4 ดูเหี้ยไมฟิกดิ 即将来 เพื่อน 了。 ไม่ไหวแล้วเพื่อน 打的已经满头大汗了，都开始笑 ไม่ไหว 了。 แล้วไอ้เหี้ย 对于这个来说，这也是一个体力的考验。 Something ไอ้เหี้ยเอ้ย 表情了。推黑传上来，但因为是右手持枪， โยแมนใครโยแมนเป็นเทียร์2ครับ ชอบไมฟรีว่าเล่นเสมอต้นเสมอปลายตัว จริงๆ คลาสเลย IQ สูงเล่นจังหวะฉลาดสุดๆ ไม่เหมือนอัดไวจัส 防守局 texture。 มึงเข้ากูอ่ะเพื่อนกูเกี่ยวแล้วโอ้โห 但对面没有上尾，现在 A 外还没有人做默 เล่น 认。 สัก50 ราวไปเอา 这 คุ้ม 只 นะ 是一个中路的快推，进行反嘿嘿推黑，โอเวอร์ไทม์พลีสที่กูจะแตกแล้วว่าจัสถ้ากูขี้แตกจริงฝากเช็ดตูดให้ด้วยนะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมจัสชอบตูดนุ่ม ไม่ชอบเฮ้ยไอ้เหี้ย 目前 B 场才姗姗来迟，刚到正面，这个位置打不进去啊，对，还得转，而且 Munchkin 这里有没有医生救一下？跳下来，得去找一下油门了。 ทำนั้นแดม bro popcorn แดม bro 客人不一起吗？ ให้พูดใหม่ไม่ชอบ 贤者不 พี่ 入 จัดโดน 地 ทุก 暗 อย่างโดนทุกดอก 不要但那个咱拉不走ครับ 2场就倒啊。啊！看到了有人， เอ้ย 鸟给闪，罗塞跟在前面，他是鸟你看单头第一了，怎么跑坐着鸟上去吧。2楼的桑信弹幕也被卡戎给架住， เขาไม่ใส่ล่างไหมครับรายการนี้ยังครับ 劣势 มีอันนี้ตอนนี้เก็บแต้มแชท 打了29 เก็บแต้ม 分 กัน 了 อยู่ 已经。他要架 โยแมนมาแทนใครลาเกียครับ 再来，再找机会，再找过点，没问题。 ผมไม่ยอดทายวอนเดอร์ 他想要把这个鸟转起来，因为他过了1秒之后，后面过了0点几秒之后，后面的闪是有2.25秒。 โดน 再去看这个圈，这把绝对直战，没问题关键收到大败，也是再次创造了5打2的人数优。麦特菲格，第二时间再次 โดน 第二楼 โอ้โหคมนั้นอะเมื่อกี้ 也只能出来，迎接自己的死亡。 Happy Planet Anniversary คารอสขอบคุณ 又 ค 拿 รับ 到赛点了，有没有可能第5个加时？ เล่นแบบนี้จะจบตอนไหนครับ 有可能因为感觉双方都是在防守，再多拿分。
วันนั้นอยู่ซิลเวอร์ขอคำแนะนำจากพี่ตอนนี้ผมอยู่อิมแล้วนะครับขอบคุณมากๆพี่จ๋าโอ้ยดีใจเลยครับขดมากมันคือความเก่งของเราด้วยไหมดีใจครับดีใจด้วยครับ因为比赛就是这样，没办法，因为你เหลือแบบนี้มันถึงเวลา对如果这是第一个回合31มา31นี่คือฟนาติกกูรู้จักจริงไอ้เหี้ยนั่นจริงอันนี้จริง Icebox right现在在2楼桑汀架车架铁板架住之后แต่กูฟาร์มเมืองกูตกจากแพทมาวูดละ看起来应该是一个ซาพิมพีคำสั่งซับ19เดือน เมตาใหม่รอจัสกระโดดเข้าไซส์ กระโดดเมตาใหม่ทิงสบายดีไหมอะโดไม่ได้เจอกันที่มอเลยแพทตกรอบเลยไหมยังครับยังเก็บแต้มครับ但是这个锅点不要楼感觉要把不要楼放的话我觉得不太好顶啊麒麟之火出来找人哎但这是一个埋伏哎就是为了把ตอนแรกผมคิดว่าผมชอบผู้หญิงแต่เมื่อเดือนที่แล้วผมเจอพี่ที่ TGS มันก็ทำให้ได้รู้ว่าผมชอบพี่ครับรักแรกพบแทททูคันลัวผมมาไปเพลงเลยน้องมาไปเพลงเลยน้องกูไม่น่าไปเลยเบาเอ้ยอุ้ยวะ终于稳住了大白也是端出了油门福克森倒地Forsaken 虽然被补掉但是 Frank 补偿很快再加อย่าไปกันต่อพูดอย่างนี้หรอกูมันเหมือนกันวะ都可以加今天我觉得就真的就是看爽 Why wearing sunglasses 给现场的观众朋友们 Cause 带 I'm 来 about 了 to make a 真的 meme 最 I don't know 大的 I'm 一 just 个 dumb man 回馈就是3张地图全打满甚至在第三张地图已经是达到了เล่นเผื่อทั้งซีซั่นอ่ะไม่คือกูว่าเป็นเล็กมันเก็บไอ้นี่จริงไหมเขาเรียกว่าเก็บอารมณ์มานานอ่ะไม่ได้แข่งมา2 เดือนขอปลดปล่อยหน่อยนะขอนิดนึงนะครับตอนนี้ผมอยู่โกครับขอแนะนำแต่ตอนนี้เหลือบอลตอนนั้นอยู่โกตอนนี้เหลือบอลไม่ใช่เพราะกูแล้วน้องอันเนี้ยพี่ครับขวดใบละเท่าไหร่น้องครับ6 ดาวครับน้องเล่นเหมือนไม่ได้เจอกันอีกจะเล่นคณะอะไรเทคโนโลยีสร้างสรรค์ครับวันนั้นอยู่อิมขอคำแนะนำจากพี่ไปตอนนี้อยู่ไอรอนครับผมนะครับแน่นอนครับพี่ให้เราไปสุดทางนะผมสุดของสุดนะครับอันนี้ดีใจนะครับแม่งมีทีมหนึ่งกันดีทีมนึงก็บุกดีไอสัตว์กูดูอะไรอยู่เนี่ยกูรู้ว่ากูดูรอบชิงจริง目前来说的话，这把明狙才需要的明狙1层能不能找到机会？เบาได้เบาอุ้ยยิงลูกตีนเหรอ现在赶紧汇合一下赶紧过来找奶他本来都已经要走来走คมไอ้ยี่คม但是现在有人懂的呀现在GENG是懂的他已经赌成那个3B而且 texture 他的踩雷飞剑都没丢，打闪，外面有人，高闪来了，踩雷飞剑，舌吻，近点只有一个，桑信直接先给，那我们现在注意一下这个单摸的打歪能有收益吗？他能摸到 DD 防，可是再给烟，背后来人了。要跳吗？卡肉跳，ต้องแบบนี้สิว่าถึงได้เข้าแข่งจบนี้อย่าลืมเปิดจูดี้ด้วยนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอดูจูดี้รอบที่169但是14秒的经验时间包点买了 Munchkin 你只能打 B 你只能在 B 区下包然后接下来就是一个烽烟传进来硬要下อย่าทำกันอย่างนี้短炮2发GENG再次拿到赛点再น้องยังกูนี่เหนื่อยแล้วว่าจริงเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ在防守方拿赛点这进攻方一直没有办法拿分啊เมื่อกี้คืออะไรอ่ะแชท毛可以把这个坚不可摧的盾给破掉มีเราไม่โดนบาที่เปิดขนาดนี้ไม่ที่โดนกับตุลา如果打过了还是有机会的对但是ใช่รายการแข่งของ VCT ไหมครับไม่ใช่ครับไม่ใช่โอ้โหเฮียโมโหเลยสัตว์หนังสือไม่ได้อ่านสักทีช่วยด้วยจบรอบนี้เหรอลัสแล้วยิงโดนตีนอะไรไอจัสมันวางเป้าปกติแล้วไอจีนมันใช้กระโดดของเรสเลยโดนตีนมึงเล่นวาโรมานานแล้วจริงเปล่าวะไอจัสอย่าทำให้ตัวเองดูเป็นตัวตลกบาร์กี้ดิ最后一回合了，这加时的下半场，ผมขอโทษครับ慢摸。ไม่เอากูสุดจังวะ会不会如法炮制又来？他换了一个枪位，但马上就是一个双人跳，双跳，กูคือจัดน้องกูจัดนะไม่ได้ตัวเบา背闪。找人ทำให้เอมันคงทีเหรอครับพี่จ๊าบางตาน้องยิง23 บางตาไม่ยิงไม่ได้เลยน้องเล่นเยอะไหมอ่ะวันนี้เล่นเยอะไหมครับ打外看你了这个过点他要
接这 เมื่ 个 อกี้ 跳 ใครบอก 跃人19 17 กูเริ่มเชื่อละ 对面铁板集合了，对面是铁板一块儿。 GG เหรอยัง2-3 มินิเบิลนะเว้ย 现在2楼打败还在架，哎，人在哪儿？是不是电梯房 chill 他不确定电梯房有没有过点。哇，这个位置经济3人已经是摸排到了包点点内，有人要反摸 ，Fox 想反上2楼吗？还是直架1层啊？他应该是直架1层，给了个正式半线，在等队友铁板。 安全包，这个对象非常关键，打过吗？打脚打过，最后只有你了。 ไม่รู้ว่าตัวคันหรือเปล่าคำถามแค่นี้แหละตัวคันหรือเปล่า 他知道这边多看了一把有一个人，而这个人已经到脚下了。一个人，哎，但是没走掉，18比16。GENG 18比16， 18比มุนยันโย 打了非常多个回合，打完之后 3-2 ไม่ไหว 站起 ไหว 来， ไหมไม่ไหวครับพี่ 观众挥手示意，真的非常不容易。 GG แชทดูเล่นบูต่อไหม 他们真的非常非常辛苦，因为打了非常久的回 โอ้ 合。 โหเฮีย 4张地图。对，打了4张地图。 ถ้าเรามีเลเซอร์เป็นพันเนอร์ต้องใช้ของเลเซอร์เท่านั้นไหมโอ้จัดไม่รู้อันนี้ว่ะไม่รู้ว่าเขาคุยกันไว้ยังไง GENG 还是赢了下来，队员们笑得非常 ดู 开 ต่อ 心。 ครับไปครับเล่นบูครับเล่นบูคนมาครับนะครับแชร์ใครมาใหม่นะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันหน่อยนะครับผมอะไรเนี่ยเหมือนกูเปิดแฮกเลยเฮียงงเลยนี่ Duels, though. ฟานาติกซีนะครับยัด Perhaps there's a chance he had got a timing towards the A side through Link. That spike. They all know it's the B side. That's เซ far too ป้าอ close. อก I mean, the ซี่ knife comes in มูส here. รอสซี่ Can't วิก use the snake bite. ไซโยนาระอัลฟาเยอร์ Just โบ has เตอ to ร์ bide คา his ยัก time. คอนดิเคิล Chronicle still walking โบหนึ่ง There's pings Lên going bằng out chụp luôn towards liều CT. thành chạy rồi đấy. They know there's a Bỏ lên timing màn. that Chronicle can take here. Zeppa just has to be aware of it, keeping half an eye. คน Still ดู 1v1 สามารถกดไลค์หน่อย for ฝากกดไลค์หน่อย intents แช and ท purposes. Chronicle คนดู left out to his own 4,500 devices, but so ครับ capable ฝากกดไลค์กันหน่อย to นะ carry Fnatic through. เดี๋ยวเปิดแทง The ให้ก่อนเปิดโปรไว้ก่อน cornerstone of this roster is starting to get กูอยาก going ดูอยู่ on ว่า a มันขนาด bit. ไหน It วะ won't be planted for him. ใช่ The ชื่อ fight ทีม around ญี่ the ปุ่นชื่อ corner ญี่ is ปุ่นด้วย difficult to land. It's เอา missed ไว้ the จัด mark. เฮ้ย It เฮ้ย won't be เฮ้ย on หนัง Moose's โปรหลุดนะ position. จัสเมื่อกี้ But ขอ the อนุญาต crosshair ครับ hits his ขออนุญาตครับ head โอ้โห for a แปลก Fnatic 4. ตัดดีเลยเหรอ Mr. Reliable. เดี๋ยวตัดอันนี้ให้ The Iceman comes in clutch once again, finding the round for Fnatic, and now has getting that gap of two. Thinking about the future coming through, the ultimate's coming in, but it's the fact that he's so calm and collected. Confirmation from our replay guys. How close that spike plant was. 0.16. I know Fnatic like to leave some of these rounds late, but I find it crazy even in those kind of situations that it goes down that far, and that it's the final few grains of sand at the bottom of the hourglass. But timeout for Cloud9, 60 seconds of their own here to play around. ยี่ทำไมมันดีเลยขนาดนี้เลยวะ In hand, the most important I think is going to be Oxy's ult, because when you look at it on the surface, Fnatic have tools of their own. I think the most frustrating part is that you can't put guns ทีนาย on this for C9. Yeah, true. I mean, if Alpha caught Oxy with the Well, kill hi. contract, those knights would be Alright, taken that's what off. he- board. he- Yeah, I mean, I think Call that's you have- something call that you have, Fnatic should yeah. probably be looking for in this round as well, because you did see the value But that I keep C9 people got on, out so of the being people more don't aggressive damn at the it. start of the round. There's always a way that you can try to challenge that. I suppose we'll just have to see what the setup looks like. Same wall, same util จะ 70,000 ซับ from แล้วใช่ Fnatic. YouTube จะ Not 70,000 แล้ว expecting them to be making their move anytime soon, though. Yeah, they're reinforcing so heavily towards the B side as well, Hazza. เดินเกอร์เรียวไปไหนเดินเกอร์ย้ายไปไวท์เทเลตี้ส่วนลีโอ Decided ยัง that, พัก hey, แข่งอ listen, ยู่ครับ guys, we're going to start to put our forces towards A. This is the time to go and try that other side of the map, right? That's exactly it. It's the push with the knives that I was talking มันต้อง about. ไอ้นี่ว่ะต้อง Fnatic instead ขอ walking ขอแป๊บนึง into it. They greet the flames like an old Oh. friend. You and me The ult อัล will ฟา be brought คนที่ไม่เคย out. แพ้ Put Vic in the 1 versus 1 with Oxy Don't already believe. gone, and Althea again skews Leo theยังไม่หาย odds ใช่ไหม in his favor. 2-player advantage to มัน work ตุ๊ก around ตา with ลมเลย for เมื่อกี้ Fnatic, but you're not แล้ววันนี้ expecting พี่จันเล่นวันลง Fnatic ไป to เล่นครับ just เล่น yet. เล่นเล่น After getting two picks towards the B เดี๋ยว side, พี่จันดู you วัน would นี้เสร็จแล้วก็ assume น่าจะ the คู่หนึ่ง easy มัน option แค่แบบ is just to โบ go หนึ่ง like, เองอะ listen, มันเล่น guys, แบบเดียว we've ครับ got อัน the เนี้ย two players towards this side of the น้อง map. เล่นเวลา Let's 2-3 head ครับ in บางวัน towards B. การบ้าน But มัน they're เยอะ faking it out, เลย and C9 are ไม่ได้ buying เล่น it ด้วย entirely. มันคือตรงนี้เลยครับคุณ Just นี่ a fake layered on top, but Althea leaves himself มัน open มัน to คือ the แบบเอา wider จริงๆมัน angles. ปกติ Zeppa ครับ gets ถ้า that เราเล่น one ไม่เยอะ Boaster ฝีมือเรา has จะ the ไม่ from คง the ที่ครับ shadows to disengage, but instead he's trying to Kinda calculate li- the smoke. Boaster, you gotta go, and he เกมนี้ will. มันเป็นอย่างเงี้ย Yeah, out of here, spike down, and they can set up their post plan. Alpha right? เคยแพ้ They ใครไว้หนึ่ง reset ไม่เคย and look for more ไม่เคย space เดี๋ยวแป๊บนึงนะ because they've got so much time to do it, right? And look how quickly they take that control towards security, towards the jump across. In terms of the util that you have to fight back into this one, Chronicle's still banking on the snake bite. He can bounce that one off the corner of the wall. You're set. And for C9, in terms of weapons, they managed to take down Alpha. Yeah, that's one. Moose probably isn't really going to want the Bulldog in the next, so Yeah.
He'll engage, but go down nevertheless. I think the big thing for me as well is C9 were able to get the kill contract from Alpha, right? And that's a big ultimate. It takes one player out of the everything, right? The round. Yeah. Hello? No, Oh, it's Zephyr just jumping off the side, right? He Okay. doesn't want the I thought- pistol. I thought You they had keep the two rifle. rifles. Just Bulldog though, and it's on the other side of the map. I think you play the double up as long as you're expecting Fnatic to maybe peek you running out of the site. น่า But ขึ้นนะ the pathing เล่น completely บูม different มี from the ราคาเล่น ENG บูมมีแม็กซ์ squad สแตปเป็นไหมบรูมบรูม as they continue to move forwards closer จะไปเล่น to จบยังครับ what จ would บ be แล้ว their ครับ third ไท win เกอร์ over C9 in their ทิ history. กเกอร์ There you go. วันนี้เราฟินิกอ่ะได้ C9 เมื่อกี้ใครช comes นะ in once จิน again. จีครับจินจี But talking about the present, it's the ultimates. That's the big thing to always take note of. A Viper's Pit for Chronicle and a Hunter's Fury for Sayonara. เป็นไปเล่นแข่งที่วันไหน Four จัด or เดี๋ยวเปิด green ตาราง for ดูกัน C9 ระหว่าง if พัก they แล้วกัน want นะ to go and use แต่ them. ก็ไม่ชวนเหมือนกันครับ Well, Fnatic start to look towards the B side. Still, this is weak คาจัก for มาจากทีม C9 ไหนไม่ because รู้ there's ว่า only น่าเทีย two ร์สอง players จริง here, and neither of them are Sentinels. ให้ผมบอกต้องมีเวลามันเหมือนเราชอบอะไรก็ต้องให้เวลากับมันก็ใช่วาโลถ้าอย่างนี้ต้อง Not เล่นดี exactly ครับ short-handed though. Playing double controller with Moose's เอพิกออกมา global จากเอพิก util, it's always going to be เดินก็ไปไหนครับ useful เดิ to น say ก็ไป the ไว least, ทาลิตี้ and ครับ Oxy แค่ posted อยากให้ up ทำคลิ in ป a ไม่คลิป main แบบว่า with ย้าย the เพลเยอร์ op อะไรเงี้ยเดี๋ยวทำให้นะ is a คลิป difficult เดียวจบ hurdle แต่ว่าจะได้รู้ว่า for ใคร Fnatic ย้าย to ไปไหนบ้าง bypass, and right now they're just trying to figure out where it is exactly they want to go, what the lay of the land looks คาจักมา like จาก in เอพิก terms of ทีมที่ประชา material เซนชั่น on the map. That's when they only just start to now reclaim B main. ทำเลยได้จัดไปไม่ได้ติดตามได้เดี๋ยวเจจุดทำให้ I really คือ see จ much ริงๆก็รอแบบว่า better, ทุก right? ทีมให้มันประกาศไฟนอลลอตเตอร์อะไร That เงี้ย one way goes up again. Oh, it's not even a one way. It's just a พี่ข่าว good พี่พล walk มัน up. ไม่มีเลยครับ So Fnatic now starting to use their execute util. โอ้ยบนหัว Go in, Alfia with the double tap, leading the charge. Nice tag from Sayonara. เนี่ย Can't ปะ quite get the เพื่อใคร second ถาม hit. อ่ะเนี่ยไอ้ Playing คอม around โบ the แอต smoke, ตาส gets ว่า his first, looking for more. C9 ก็เล่น Chronicle shuts it down. Fnatic on the site. C9 playing ส่วน off ฝั่ it, ง seemingly Fnatic Rossi เล่น Viper able to do สว่า damage. That's two from the Hunter's Viper Fury, สว่า keeping them in front as the spike goes down. สวัสดีพี่ชายสวัสดีครั Kayak is บ the one to get that down in terms of what they can use. ใช่ Has it. รอ There's แบบ only รอ one ทำทีเดียวอยู่ blind แบบว่า side ให้มันประ and กาศ two ทีมแล้วก็ shock ทำทีเดียว darts on Sayonara. It's the two of the youngest on the Oh! roster. Kayak getting two of his own. It's up to the 16-year-old to bring it up again. เซนาระไหนโชว์เลยดิ Sayonara has ดึ to งใหม่ reveal, ดึง can ใหม่ try and use this to play around. Đây, Now mày the đây cue lẹ. of the drop. Knows that Whoa! Oxy's finishes him off without any hassle at all. Moose อุ้ยเล่นดีอ่ะ the ชอบ other อ่ะ side of him, a consistent แต่แค่ปื player น for บังมันอะ C9, a โอ้โห mainstay in their America's roster last year, but it's the new boy who's teaching them some tricks. Fnatic spinning it up to a 6. A Red Bull clutch for Sayonara. คิดว่าสอง Again, คนนี้ we'll แทน see ลิโอเดอร์เกอร์ได้ไหม why everyone's so excited ไม่รู้อะ about where he could เดอร์ possibly เกอร์ไม่ end รู้ว่า up เดอ in ร์เกอร์ his ไม่ career. คือเดอร์เกอร์มันมีปัญหาเรื่องสัญ Unreal, ญาอะไรอย่าง just the งี้ way he played that ถ้า round. จำไม่ผิดใช่ปะ And just how มันก็เลย easy it was มั for น him, ก็เลย right? No panic, so mature in his performance. This is vintage Kayak that we're seeing here as well. That peak taken towards spawn on the stabilization of the core ลี for โอ Zephyr. ยังอยู่ใช่ลีโอยังอยู่ครับ Slight pause as we should be แล้ว heading เส้นใครมา back แทน into เทน things สอง for another เส้น round เอานาเล where ดมาครับ C9 นา have เลด weapons. They've got a purchase here, but so many ults spent in that previous with no return. พี่พลไปทีมไหนพอรู้ไหมยังไม่รู้เลยครับ เพราะว่าเขายังไม่ประกาศเลยครับ They พี่ get พ so ลน่ะ close, right? They put สงสารวัน themselves ครบ in รอบพันธ such มิ a ตรนะมาวิน great ขอบ spot. คุณครับ And then they just ไซ leave it นา to ระอายุเท่าไหร่เขา Kayak บอกยังเด็กอยู่เลยนะ and to Sayonara to clutch that สาย up. หนาละ We talk about like the micro, right, that Heretics were able to show. อันเนี้ย in อันนี้ terms คือ of ทัวร์ how they play ทัวร์เป็นประเด็น together. ที่เรา You've เพิ่ง got ดู to ไปใช่ปะ remember, ส่วนทัวร์ที่เราดูอยู่ตอนเนี้ยมันคือ C9 เลน core บู has got a good bit of time themselves playing. Like I said, look, it's been the longest off season for them of Yeah. almost any team that we can มัน really โบ be นหนึ่ง looking โบ at นหนึ่ง here. โบนหนึ่งเลยอะโบนหนึ่งหมดเลย At the event, more specifically at home ground, we're in Berlin. A chance for them to have got together before this Claro, one, ni un día, practice while the play-ins was ongoing. All of the teams have been here since minute 1. But the work that you put in needs to be reflected now with results in the server. Mi- A may big not be, investment man, fromขึ้น them นะ on the previous Pero cameไม่ up สวย short. มันขึ้นว่า Can มี they อะ do more with less? Zephyr on the other side. แล้วจะไปทีมไหน Of จะดู this ทางเรา zero ครับ point. พี่ฟอกอยู่ The ทีมไหน knife ฟอก effect ตอนนี้ slowly พักแข่ง coming ครับ out. It is the orb, which now Fnatic will explode from. This is a very pacey take by their books. ขาจัก Dimensional drift Oh, being but- used but- has to
gain the information that they need. It hasn't resulted in the kill until now. Zephyr getting spammed out, and even invest in the Viper's pit to make it more secure in towards Link. But Oxy is making sure the whole site is secure. 3 versus 2. C9 are 1 to the goods. สกิลลีจะกลับมาขายไหมครับปีหน้า He just needs to wait for the cavalry to arrive. Spike finally making its way forward. The pit being dropped indicates that Chronicle is out of it. And C9 Rossi will clean it up. A big round for C9 to win. It's exactly what we asked from them, and it feels crazy to say that it's when Fnatic actually bring a little bit of a variation and go a little bit quicker that they can put pen to paper here from the defender's side. I was, really impressed with Oxy holding position, and for Fnatic, the supportive utility looked good coming in, but they just couldn't clear Vic. เราแพ้ไปนิดนึง Going back towards mid though, Fnatic looking to try and see what's there, but C9, they're going to put some of their own players towards that side of the map, or that portion of the map. Man, we got a little tech again. Yeah, เด็กเกอร์ไปไหนครับเด็กเกอร์ไวเทลิตี้ครับ We do love it, and so does everyone here at the ทีมพึ่ง arena อะ as well. I know เท that พอ we're อะไร going อีก to แล้ว be เนี่ย filling it out on Friday and Saturday, but we got Walker friends and ดีครับ family around. We got players from play-ins yesterday making the most of the experience, just adding to it overall because it's not too often that these teams will be able to rendezvous with one another. As much as I was saying about C9 not having been to champs for a while, it's these kinds of events that you're really going to take your time to enjoy in the off-season, and that helps build up chemistry. Yeah, I think like just being able to chill out with the team, even if you are out of the tournament, and just hang out, create that natural chemistry, right? Eyes for the other teams, going to be sitting watching after you played your first, say for instance Heretics, you've got a couple of hours to chill out and see what the rest of the teams are building, and I think quite a few eyes will be on how this Fnatic comp is working, right? Because it is pushing the meta, it's trying something new. It's just giving yourself the most runway possible heading into the first flight in kickoff, and I think you see that with a team like T1 as well, another roster. Credit to their media team, put out a documentary with their experience of home ground, the Pacific qualifier that we saw, the Asia Pacific qualifier, and even from that first loss that they took, you can see how much it means to just have that environment around you. Even hell, academy players, former players like Carpe who weren't even in the starting lineup there, just adding a boost to everyone else and picking them up when they need it. You have so much time to figure out what it is that you want to do when the new season 2025 Happy birthday anniversary! Thank you, Papa. Thank you. Look, the time is up now. We're heading back in. Let's see if C9 can repeat that success. It looked like mid was going to be a real contest between the two. That's not the case, as it's only just C9 who take flight towards there. Instead, Fnatic are looking to push themselves towards A, put utility forward, try to use the shot, but he only finds the fake out from Kayak. คนชื่อไหนเราจะด่าลงได้ไง Double up into the corner as well. Rossi was here too. A couple more kills from the fragging IGL. Yet still C9 trail from this position. Fnatic with another quick execute. They've dropped bodies on the site, but there's still 2 more to get through. Hold down. Paranoia pushes Kayak even further forward. That snake bite will land towards the player behind, but it doesn't hit Zephyr. Chronicle now up above, up against Zephyr. Will easily collect and confirm the advantage on the next half for Fnatic. The writing was seemingly on the wall with the way that the opening 12 have taken place. 1 or 2 more of those now. I like this from Rossi. He's just such a capable individual, as I said before. First time as the IGL of this team, but co-calling a lot of the time and kind of having that pressure taken off, I guess, when you already have set ideas of how you want to play. It has been hands-off from him at times, I think, in terms of the theory. I saw a great piece from Will Shobra in Pacific sort of saying one of the reasons why that T1 roster wasn't more successful at international events is the development of the theory. So I kind of want to see what that looks like later down the line, but for now, more attrition in mid, Chronicle is going to make Oxy bite the first bullet. Fnatic have been really good at being able to get the entry. Has been absolutely excellent in finding a player through the kill contract. The bullets maybe go right, but Alpha will at least confirm that kill. He's 3 for 3 on one of those 1v1s. We did, but we lost.
guy just does not miss. And even when he does, We lost in Asia. he still hits the shots that he needs to. So good enough. Vic has done a pretty good job so Rossi far might at take one, dictating Jimmy, the pace towards this B side of the map, as has Rossi on A, but he's about to face into two แต่ players. เล่นอยู่แล้วเล่น making ช their นะ way ไหม through Link. It's Alpha to lead the charge. Rossi finds one, โอเค but a little เรีย naive มาก not to expect the second or third. Kayak right in and amongst it as well. Fnatic bearing down ไอ้ on เหี้ยถ้าเทียบ number ภาค 8. ฝรั่งกับภาค He's จีนภาคจีน following the ภาคมัน blood มา trail ชัด that Fnatic have left here. กาวนายไหมครับ Oh, กาว only- น้อง oh, โอ้โห hello. กาวเลยเหรอ I was going to say only a sheriff. He's picked Dumb up leh. himself a little vandal. He's doubled his money. Yeah, we did There it. you go. We lost in Asia. But is it double or nothing? It We lost in seems T1, that right? Or it will something? be nothing for this round. Yeah. Vic opting to save out Fnatic, going for a little bit of a hunt. You see Chronicle towards CT. There is no reward out of this round. There is no prize. You don't get the reasonably priced family car. Nothing to take home with you. Would you ever play like a bullseye? Would you ever think you'd take part? If it was a Jeep, then maybe I would. 8-3 Hey, listen. I'll จะ be แพ there. ทแล้ว Shout สู้ out. ๆๆ Shout ทำได้ out ทำได้ indeed. But, Maybe, Hey, number one. maybe an AOC monitor. yeah, or a blacklight That trail. lot. There you go. We got everything here at Red Bull Homeground, and so do Fnatic. Round number 8 for them. Sayonara says goodbye to Vic as we move on to the final chance that Cloud9 นี่ have ชอบชื่อ in มันเหรอ this เซลนาระ half. Yeah, Shouldn't he, the difference between an 8-4.5 and a 9-3 is Sayonara. monumental as well in terms of moving in towards that pistol round. Give yourself more of ฟ a นัติกสังกัดเลยเหรอ lifeline ฟนัติกสังกัด after it, depending if you win or lose. คือมันยุโรปอะแต่มันสังกัดเลยวะ It feels like a necessity here. The same way that we saw Heretics put up that final round on split against Focus to then turn things to their favor on the side swap. มันรู้แค่ว่า It โซน feels ยุโร like ป a ครับแต่ necessity ไม่รู้ประเทศ here อะไร for  อะ C9 as the game ให้เดาว่าแบบ is เยอรมัน seemingly มั้ง getting away ไม่รู้ from อะ them. Fnatic showing some variance in how they want to approach this. Again, I've loved the Viper Orb in mid in terms of control and how much of an inhibitor it has been for C9 because unless they're getting aggressive, they've kind of struggled to play around it. อิวโน The อี knife สาน at the อีอา very แมน least, อิวแมน though, taking it ไม่รู้ offline ว่า for อัง now. กฤษปะพี่ไม่รู้เหมื Vic อนกัน not allowing himself to be revealed this time. The one way immediately goes up, and at that point, C9 begin their mid round Yeah, and that get is that an drone out action, towards mid. But it's false By that, information. by They where- haven't by seen doing it, anyone. make- They need to be careful of what Ma lies why? towards bottom mid. Yeah, it's an Ma interesting one as Tasune, well that when they leave, we Rossi leave has it the like, dart oh, we available. leave It's seen him do it a couple of they leave, times we now leave when it you're like, using we that leave. drone. You can't get to bottom mid, so the trade-off for the they value in have it terms that- of the information yeah, that they actually กลั get บมา here รอ isn't ที่มี ideal. เงินเยอะ It's พอ all จะ quiet ทับ for ใคร Oxy ตัก yet ไม่ again. มี This เนาะ guy is โอ้ being โห starved of engagements, which is not what he wants. It's not, but it's well played by Fnatic to do so. ไปดูดราม่าฝั่ง Putting เอ him ล in มา such มีดราม่าอะไร a อะ good spot เพื่อนทีม indeed. ตุรกีที่ Still, ไปหน้าไปต่อ Boaster is มัน going มี to ทีม want หนึ่ to ง get ที่มัน caught the luck through mid. สร้าง As ตุรกีล้วน Fnatic นะ now น่ากลั look วอยู่ to นะ send themselves into B. A position that you should perhaps expect Boaster to Loom it be up. in as the rest of the execute again. makes its way through. Strong arming. Oh, This had- side of the push is yeah. Kayak. A double headshot from the player on the former Oh, mini Apex Zeppa. team now is against Zeppa. Double back ตอน from นี้ him. 3 on 3 เล่นดี spike ไหม goes down. Yeah, now a little Yeah. pause, but with time so low, Bang, this I Hunter's Fury creating delay is massive. Sayonara Hope. chops the head of Zeppa, and now we head into post. ฟุตปะหน้าฟุตปะที่ตุร I กี said ล้วน before, อะ kind of butchered my words there, but the first graduate from Put Mini T1, hey, Fnatic T1. has come Yeah. over from Apex, just doing Dream kayak team. things. It's exactly what we expect. Shot just Oh. past the mark though onto Sayonara. Can Oxy have his say อาจารย์ before the บ๊ายบายสวัสดีครับ halftime แตง bell คุณนายนะหมู rings? Phantom in hand, ขวัญ but พรุ่งนี้เป็น little วันที่ดี util นะครับ to work with. It's เอ้ย just ภาพมัน the กระตุก updraft ๆ between Timing. the two C9 players, and Chronicle has wedged himself right in the middle. Oh. Rossi removes him. Thorn from the side. Low HP on Fnatic here, but C9 just have nowhere to go. Oxy needs one bullet and a half stick. If there's any chance that he can win this against Sayonara, he's looking for the jewel. Sayonara's looking for the P, เด็กนี้มัน which นิ่ง he ว่ะ will win. เด็กนี้มันนิ่งว่ะ The maturity of how he played that clutch. It's like he's been in this scenario a million times. He knows exactly when to swing, when exactly when to take his time. And หันไปฝั่งออกไปข้างนอกอะ it's แล้วมันก็จะขึ้น insane. ไปตั้งอีก You'd think he was a tier 1 player the way he played that. Yeah. I mean, at this point, ใช่ realistically. ใช่นาราคนใหม่ Yeah, Like, but I think the 100%. crazy part is it's like แม่งคนละรุ่นจริงไอ้ the คนนิ่ง soul อะ of which veteran player before that we had has been put มึง into จะฝึก this คำเอง kid. อย่าง Like, น้อยรู้สึก you ส know, นุก it กว่าที่ feels เคย like ได้ he มาเมื่อ has ก่อนเยอะ lived เล the ยพี่ past ได้ life. ช็อต I ของ know มา what บ่อย you mean. แต่อาจ It จะ is ไม่ a เป็น little bit มัน crazy at times. มันต้องใช้โปรแกรมอะ
แบบว่าโปร Our แกรมที่ ranting มันจะอัด aside of ให้ the เองตลอด survival เว on ลา the Fnatic side, เมนเดลว่าชื่อเม it นเดลครับ is Alpha Air Chronicle towards the top side of the leaderboard. You see it in these duels, just so confident to โปเตอร์ take ใช้ them แฟนทอม against อะไรหรอแฟน C9. ทอมมันใหม่เปล่า I'm โปเตอร์ hoping that this America's representative can really kick into the next gear here on the attack side, where they're able to facilitate a more aggressive style through Oxy and actually start giving him some of the fights that he wanted. Because as I said before, it felt like at times he was just starved เอา of เพ the ลงก็ได้ เอา engagements เพลง that ก็ he ได้ thrive เอาเพลงก็ on คน at จะ the เยอะ moment. Yeah, for me, moving in towards this half as well is how does the Viper work on the defense, right? We've seen some ideas before. The Viper will be placed towards the B side, making it difficult. And it's actually Kaya combined with Chronicle here, มัน looking to take that เสียง first เหมือนอัดนิดเลย engagement. เฮียคนภาคอะ Fnatic แต่อัด up ก็ได้ก็เครื่อง 9-3. เต็มไม่มันอัดมันไม่ได้อัดลงคอมอ่ะนั่นนะมันอัด looks ขึ้น just เว็บ as อะ good as the ลอง new มาดูได้นะมันช่วยเก็บพื้นที่ Posted ด้วย with his proven track รายการ record อะไรครับ of รายการ supporting เล่นบูครับ new เล่นบู emerging talents into Fnatic and the เป็นไปเล่นแข่งไปยัง mentorship แข่งไปแล้วครับ being seen in the แข่ง way that they've played this cohesive so far. It's onto the shoulders of โอเค Kayak to get ขจัด things ทำดีมา started, ตลอด but he goes down and is left alone by Chronicle. They're playing for the retake now. Fnatic at the same time have started to find inroads deep into โอ้วิ่ง enemy มาแต่ไกลเลย lines. อัลฟา Moose is all on his own. ว้ายโย Lost engagement. Whoa. Now they send it in and upset the คุ้ม post มาก plan that คุ้ม C9 มาก are trying to set Wait, up. Need spam to me. be careful as now Fnatic are trying to send themselves forward. Vic holding on to main and it's back to a 2v2. Didn't think about Chronicle being towards heaven and Chronicle didn't think about Zeppa. Boaster in another clutch. He thrives in this kind of environment. Well, he'll need to Boaster thrive up, here. why, He'll need mate? to show us something because Zeppa has certainly someone been had it. hitting heads, although Boaster will gain control of the spike. It's halved at the very least. Another tap to show that it is. Whoa, Boaster! And gives himself up by dropping off. It is 10 for Fnatic. It's double digits. It's frustrating for Zeppa there as well because just as I'm ranting and raving about Boaster, who has put so much ไม่ time มันไม่มีกล้อง over เพล the เยอร์เลยเหรอ previous year ทำไม into มันไม่แข่งใน his สนามเหรอ mechanical วะ ability แข่งอะไรออนไลน์เหรอ to เนี่ย keep up with everyone else on the team, especially when you bring in the young guns, but his clutch ability as well. That's something that Zeppa is more than capable of as the oldest name on this team. And another piece that you have to be looking at with Imi in the coach slot, ผู้ฟัง these legacy choices that อันไหน Cloud9 อันที่ have จะใช้เหรอ continued หรืออัน to ไหน put ครับ faith ต่าง into. ๆรู้ Are เหมื they อนกัน going ครับเป็นคนจะ to repay ที่ that แชทขึ้น faith? มาแล้วสูงก็โผล่ขึ้นมา They need to. ตอนที่เขาได้ยินโปสเตอร์โดดลงมา to ผม do ฟัง after ดี this round, after the purchase, is ถ้าไม่ได้ win ยินเนี่ยแปลกๆอย่างเงี้ย 5 stingers as they เลฟช stand นะนะครับ outside แปลก on the เลฟไม่แข่ง edge ด้วยเหรอ of 8. ไม่ใช่แข่งค Alpha นนี้หร needs อวะ to เล be ฟอะ careful, but he doesn't because he's got the support of Sayonara. Hindi, The undercut made Yung people score, hindi vulnerable, kakayo, and the bulldog Dapat na. gets to work. ถ้าแข่งวันไหนครับยังไม่รู้เลยครับเดี๋ยวต้องเปิดดูนะ More and more one-sided, smokes in towards top side. Boaster mirrors it. TP in one tag onto the scout. Hey! But instead, look, it's the stingers that come through. Needs to be an ace clutch, Hazza. And if there was anyone to do it in any kind of fashion to win it out, it Ui, would be yeah, but Sayonara. P5, Damage on the what the- first. All three Ui! players are hit. They're within striking distance for the young Moldovan talent. Jumping out Oh, Stinger wide. insane. Rossi will take Bloody him off hell, the you face. already have it, Three mate. from him. ไอจัส C9 กูเพิ่ง move up เล่น to วา their โร่ fourth. ไม่นาน อยากรู้ว่ารายการที่ใหญ่สุดคืออะไรมาสเตอร์หรือ VTC แล้วทีมคังๆที่แชมป์อันนี้คือแชมป์โลกหรือเปล่า ใช่ครับ อันนั้นคือใหญ่สุด A แช little มป์ bit โลก of ครับ carnage แชมป์เปี้ยน towards นะ that backside. VCT Fnatic caught off guard. เป็นชื่อ Didn't realise that there was a force and allowed C9 to get ทัวร์นาเมน close ต์ to them. Valorant แชมเปี้ยนทัวร์เนาะ ซึ่งก็จะมี Valorant แชมเปี้ยนทัวร์แปซิฟิก Valorant แชมเปี้ยนทัวร์อเมริกา Valorant แชมเปี้ยนทัวร์ยุโรปพอเขาคัดกันในนั้นเขาก็จะส่งไปรายการใหญ่ขึ้นที่ชื่อว่า Master ครับ Right up the Put him guts in in the tip down thick of again. it, and now แล้วกลับ Fnatic มาแข่ง back on ในบ้าน pistols ตัวเองอีกร after อบ แล้วไป what looked เก็บ like แต้ a มเพื่อ good ไปรายการ start ใหญ่สุด to ที่ชื่อว่าแชมเปี้ยนครับผม anti-force buy. นะ Oh, nice trap coming through. They spam out Zeppa. Sayonara once again. เป็นไปได้ Popping ชนะ up หรือ in the แพ้ kill แพ้ feed. ครับเป็นมีแรกแข่งอะไรพี่จ๊ะเป็นแข่งรายการจีน Giving it straight to Kayak. แล้วเป็นแพ้ Immediately, the duelist too, and Somebody with the might be just somebody TPs, like he somebody can be might. here, there, and everywhere. Already backed Where up do into that Link ding? as that kill for Cloud9 comes in through middle. นั่นสินะครับถ้าเป็นกองถ้าเป็นกองน่าจะดี The catalyst Hold is the it, double hold one tap, way, which look. has now been
broken apart as these phantoms at longer range are just going to chew through the Fnatic forces. Alfia can throw his hat into the ring, but it'll be swiftly blown off his head if he's not careful. T9 with twice the players and twice the control now as they move over to B. Yeah, the immediate pivot, they know where the players are now. They can get that spike down and at least look for, at the very latest, if it did get a win condition, right? พี่ไซตามะออกแล้วออกแล้วครับ too much. Yeah. FC จากพอสอครับอุ้ย C9 with all the silver linings you'd expect from a Cloud. 5 rounds for them now, and 5 rounds to close the gap against their opponents. Fnatic have ults available. Hunter's Fury for them, Hunter's Fury on the other side. In terms of how this defense is played, we've seen. พี่ไซตามะออกไปอยู่ทีม For me, ทีม C9 พึ่ง need นะครับ to be looking at the scoreboard and thinking, Fnatic have op money. We need to be careful because Kayak, we've seen it before. He does some crazy stuff with that 4,700 credit weapon. And 50. Oh, can't forget the sorry. เธอเขาเรียกว่าเธอไอ้เหี้ย Here we go. I have the spike. Fnatic have an idea about this mid space. You can see how the players are all circling around it, right? Couple of pings going also, out. you know how I joked about the 50? There is no 50. Yeah, exactly. เพราะฉะนั้นติงเลียวจะกลับมาไหมแต่ว่ากลับมาปีหน้าครับเคนโซ The belly of the beast. มั้ง Fnatic นะ happy มัน to ควรกลับ just มาได้แล้ว let them fight as much as they want. The spam on Torx is ridiculous. The guys are already on death's door and he's barely had a chance to make his mark on this round. They know about this, by the way, because of the drone coming out from Sayonara. Tags. Just all too aware. Or at least you'd think so. มา Both บายเดียว sides แต่ jump ใกล้ spotting. จะกินแล้วร่างกายระเบิดช่วงนี้งานเยอะใช่ไหมเล่นเยอะเล่น him หนั in ก the side of the head, and with that, C9 have control, and Fnatic another problem in mid. Hunter's Fury coming through. Kayak gets pinged out there. But with that, he'll TP out. Sayonara gets rid of Vic. Remember, Oxy's still low. Kayak needs Whoa! Because Oxy's That's so good clean! in heads-up gunfights. Alright, gets a haircut. Sayonara still floating around middle. Was thinking about the possibility of the flank, but he's given up vent in the process. Puts Moose on this strong off angle. Hard to predict, even harder to hit. Zephyr with the next, and just like that, C9 in prime position to add another round to their tally. They keep chipping away at the cliff face. And Alfia in a position where it's just too hard to get anything done. His work is cut out for him on 27 points of health. Looking to bail from this situation now. Yeah, you respect that from Alpha. Not wanting to give too much away here. เมื่อวันก่อนผมเจอพี่จัสที่มอทำไมตัวจริงพี่ถึงหล่อกว่าในกล้องครับ Fnatic, their buy would be great. ในกล้องมันก็หล่อใช่ไหมแต่ตัวจริงหล่อกว่า Okay, I'm not gonna lie. I thought Zephyr was gonna kill Alpha there, but when all is said and เมื่อคน done, ปวดใน YouTube he's ได้ the one with egg on his ได้ face. เจแจ๊ส So เฉย there แล้ว you เบื่อ go. เฮ้ยที่หนึ่ง Still เลย for ปะ Fnatic, but C9 they're really starting to pick up on เสียง this แต่เบา attack. เสียง It's แต่เบาอีกแล้ว exactly what เอา we ทำไม were ดี saying. เบาอ่ะ They're getting Oxy into strong positions, and the support network behind it has been airtight. The นี่ point คือ I ความ was ขี้ going to เกียจ make just มึงดูบน before ติ๊ we กต็อก saw that from ต่อ Zephyr was that Fnatic's buy's been broken, right? ช่วงนี้งานเยอะมากครับขอบกำลังใจหน่อยพี่ตาเอ้ยสู้ๆครับไข่ต้มไหวชิวเราทำได้ฮึบนิดนึงฮึบนิดนึง Now for every round that they win เป้าทำอะไรวะ would put into a strong position to win too, right? Yeah, น้อยใจนะถ้าไม่ลงต่อเนี่ย Buy เอ้ย one, แท่ง get มา one เดี๋ยวลง half price. Yeah, they're actually taking that away. Did you know? พร้อมลงครับ At ทุกคน least in the ตั้ง UK. ใจดูกัน Really ขนาด don't นี้ get ก็ล that งดีกว่า anymore. Yeah, I That's a know. It's disaster. ridiculous. สงสัยว่าครบแล้วก็เป็นพันธมิตรนะขอบคุณค There รั you บ go. ปาต้า Fnatic in the sight. คู่เมื่อกี้ใครชนะครับเจนจีครับ Get some bang for their buck. Couple of sheriffs, Alpha with a rogue rifle in the mix. Is going to have the double tap, a way to get himself back on site. Look at this from C9. Proactivity in towards the tower. They have the Aldrone to try and make their way there. Sayonara has one on the way back through, but the trades just aren't quite coming in. Fnatic fighting solo, and it's actually working out. 3 versus 2 situation now. Both C9 players backed up in main. They can pick up the rifles on the site as แปล well กๆ as ไอ้ it เหี้ย because those players are in main. เกมท่าไรเป็นจานอันนี้มัน Who's going to โมหนึ่ง possibly อะ try อ and ยู่ give this one a go? Zephyrs คือ vulnerable เล่นแบบเดียว inside แล้ the วจบ smoke. Only a couple bullets of spam needing to land on his position. The defuse just a tab. Vic's เฮ้ย falling เดี๋ยว off the map. ไอ้เหี้ยมีคนตกแมป Chronicle now with a real serious chance against Moose. The one-on-one between the controllers, and Moose will nail him. C9 continuing to make steps towards that round total. You can never count Fnatic out. C9 weather the storm. It wasn't Vic that fell. It was Alpha here that fell off the map, unfortunately for them. And Fnatic, well, they have seen enough, or Elma Puddy has specifically.
He's going to โอ้ cause ไม่ a มี pause กล้องเพลย์แล้วไม่มันเลยอ่ะ So chaotic, man. I was like, what even happened? Yeah, there? I I hope we can't have a replay. Oh, we do. Yeah, here it is. Oh, He was trying to make the jump. I think he crouched a little bit too early. That's unfortunate. Oh For a second, I thought he my had a POV. God. Production would have been evil for that one. แพ้ตกรอบอาจารย์ว่าไม่รู้ happy ว่ะ to capitalize off the back of this. Yeah. Coming into the timeout, น่าจะ they ตก have รอบ more เบียร์ rights, แพ้ต in กไม่ fairness. ป่ะมันมี Yeah, 4 I ที think we know exactly why Elma's called I the don't pause to know things. the Maybe hype people was trying to be too ฮิวขอบ spicy. คุณครับสำหรับซับที่ But 8 with เดือน that being said, yeah, the So we need to ultimate is look going to be at a big part of this next ดูที่ดูที่ coming round. ซับที่8 เดือนนะว่าซับโบ It is. ถ้าเราไม่เคยวันไหนเราต้องเปิดดูนะครับผมก็จะไม่ได้ For เหมือนกัน C9. And had we not gone to a timeout, I probably would have asked you when do we expect to see one. So I think it's coming pretty aptly for Fnatic now. But I think for me, ทำไมต้องเจอไอที coming into the next couple rounds, it's how well C9 can space the Hilo yun, Hilo din, ultimates, adi. and straight away we are into a tech Yeah, when it rains, it pours. Do you know what I mean? When I say pause, I meant like, you know, downpour, not this kind of pause. But honestly, yeah, man, I think, look, a little bit more time to think, I suppose. I wouldn't say อัน that นี้ไม่น่าได้ necessarily need it. นะครับ They're อัน very นี้ไม่น่าได้ efficient with how they use these pauses. เดี๋ยวโดนเชื่อนะ For C9 though, honestly, the โดนเชื่ biggest อ thing that I can say to เด้ง them หัวอะไร right ครับ now ไม่ is just the เหมือน fact เล่น that ไม่ they รู้เรื่อง bounced back in this second half because a lot of people would have written them off, but รายการ they นี้ have แข่ง a ลูก clear โซน game ไม่ plan ครับ and ไม่ได้ it's แข่งลูกโซ working. นครับ Look at Rossi, 19 and 9. ทีมอยู่รายการ to เนี้ feed into that a little bit. 8 ทีม A lot หน้า of แพ้แล้วตกรอบ boosts ใช่ไหม the nails for ใครชนะ Valorant ก็อยู่ always said semi-final that Abyss แพ้ก็ can ตก find รอบ itself being attacker sided because of how weak ได้ B can be, and yeah, like just from that aspect. I'm now just starting to wonder, right? Like they spilt water earlier. เซนนารา Are เด็ the กใหม่ players ครับ just เด็ก having ใหม่ a water fight or something like back I there? don't know, man. It's a Fnatic water fight if you Ford goเหรอ outside พูด against นะ the ปัด elements themselves. เริ่มหลุดละโดนสี I ตา wouldn't เนี่ย possibly add more fuel to the fire, honestly. I really don't think. ทำไม That's โดน something เยอะ you want to be ทำไม doing. นี่จัง You know what I do Really, want to do? I want to go back into the game, and we've just had confirmation that we should be heading คือเพราะนั่นนะ back in very shortly. ครับไปไหนครับ and ทำไม that is ไม่เอามา exactly ส the ตรีม case. ใครมาสตรีม 15 แทน seconds until round number 18 commences. นายรู้ C9 แล้วเหรอ on ฉัน the ไม่ back ใช่จัด foot for the majority of the ไอ้สัตว์ first แล้วไง half. Now they ชอบเล่น find ให้ themselves in the คนเดียวอย่าง driver's งี้ seat on a big swing round with some ults in play. I mean, C9 should have an idea that Fnatic do want to get this up Well, online. there's a Kayak has come on, immediately bought it up. And well, straight away, Chronicle has managed to get the อัล Viper's ฟายืน pit อีกแล้วเหรอ online อัลฟา before the knife ยืนแล้ว went แพ้ off. นะไอ้นี่ As long as you rip it from the spawn Hacking barrier, Mario you're always going to be back able to for get Latino. that in front of the suppress. And it's good control because it's allowed Fnatic คนละชิ้น to play off the back of that. Yeah, but they're forcing C9 into the op. It's all up to Kayak now. What can he find? ก็ให้มือหมองจริง Wait a จริง moment before we get our answer, Althea is in behind this as well. Boaster will join. Little information through middle right now. It's a complete stalemate. A C9 biding their time, waiting in the ไม่ wings เรา for จะได้ that ไปเที่ยวด้วยกัน introduction. ขอปิดเทอมมาเถอะ Very จะพูดจริง swiftly ไม่ไหว turned ว่าเทอม into เนี้ย a จะตาย dismissal ว่ะ from Kayak's operator. A game of chance as he was looking for the timing towards danger, but the execute is now coming in, and he's the one off site. It's Althea instead, all hands on deck. โค้กอะไรกว่า Hunter's แบบนี้วะ Fury as well, and players are actually pinged out Come on, through Dan, an nah. info dart, trying to play through the cosmic divide. It's still all even on either side. A little bit of ได้ a ทีหน้า pause เล่น to สาม allow เลยเหรอ the spike to go เฮ้ยเทอม down. หน้าเราตอนไหนเนี่ย We head into post. Cosmic divide will run out, and then what is there beyond that here for C9? ใครยักครั้งแรกป่ะครับใครยัก They เคย do แข่ง have แล้ว an ครับ extra utility towards the spike. It's an interesting plant towards the backside. I เอางี้ think. ดีกว่า No, เทอม it นี้เรา isn't. จบ It ตอน is ไหน just the เทอ default มเนี่ย one, but the star is ปิด yet เทอม to ตอนไหน be used. Finally drops down, but Kayak's already up close and personal. Vix not going to see this Vic. one I think coming, Vic but มันรู้งาน still อะ he is aware of it. Acute meets his maker at the end. Sayonara one back. The Gravwell just slightly off of his position. They can now start to work. So what, 2 versus 2 still from this position. They've managed to get it half down to the one-on-one. Sayonara's been so good in these so far. มูส Up against Moose. Moose, he will continue to try. And เชิงไม่หนาวอ่ะ but Moose Yeah. stands tall yet again. Yeah, เชิงมึงได้ brilliant เชิง from มึง Moose ได้ to win out the 1v1. Just เนยเรากินข้าว again, ก่อนนะครับ another thing เดี๋ยว just- พี่กินข้าวเสร็จเนยหาทางโสดบวกกับพี่จัสแล้วเนยคอมาหาเรานะคิดถึงเนยมาก I just couldn't help but เฮ้ย laugh. ทำดีๆทำดีๆเฮ้ย But yeah, in terms of what we saw in that last round though, Hazza,
Was น่าต้อง C9 เปิดในกลุ่ม did มาสุด use หรอ a ใคร couple เปิด of the คุย big กันเนี่ย ultimates. เอาดี they're always happy to invest, I think. And ไอ้เหี้ยไอ้กลุ่มไอ้รูปเดิ it's ม kept เก่าไอ้สัต Fnatic ว์ honest here because in terms of what we saw from them, it was the pit. The op came out. Kayak, after that first shot, took a moment to really see him present again. โอ้ยเชฟเฮ้ยคือบอกแล้วแชท After winning those Bap, that bap, first bap. engagement, the duels not as favorable with C9 steadying themselves, backside control, playing Fnatic at their own game now with a lot slower rounds, just waiting down the clock before they make their move. น่ามืดมาอีกทีประมาณเดือนไหนนะเดือนหน้า As the competition has got a lot more closer towards the top and Swiss in terms of where we are with the partnership teams, we're starting แป to ด see เปอ these ร์เล็ก best of ฟอร์ม ones เป็นไง get ครับ longer น้อง and ชาย longer ไหวกับ towards พี่ the ไหม end เครื่องหมาย of ดอร่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายตัวหนอน Now starting to look at mid, see what they can find มาหม from ดเลย there. มึงอะ Sayonara's been playing Vent for most of this defender's side, and one of the first times you actually see him take a look beyond that, spots nothing, deep line Kayak. Fnatic can make a calculated gamble now towards the B site. It's the same push that we saw in the previous, they just don't have the weapons to defend it this time. Yeah, Chronicle has got a lot of utility to contend with, and his wall drops at the wrong time as well. Moose is holding on to the back lines, and he's been a real highlight so far. You've got to be looking at Kayak, who's in the spawn of the attackers. Moose just จบ so ไปเนี่ย valuable into the late round. And แต่ดู he's ทรง got ไม่ his น่าจบ finger on อุ้ย the เหี้ย pulse. It'll be a flat line for him as Kayak wipes him from the board. Twice the number, and they both come from the flank. But just as soon as Fnatic are making that incision, ใครยักษ์ว่าไหมมัน look ยิง at โหดอยู่นะเว้ย C9 on the ใครยัก opposite ษ์อะ side. This is brilliantly well read. Great Yeah. protocols. Exactly, being proactive, knowing that they've lost space, so they have to go and take it. ไม่เจียได้ครับเธอแป๊บ Having in their control, they can look towards that later. They know mid is clear now, and they know exactly where the last two are. Time is low, and well, as you're looking to try and get คนอื่น rid เป็นไง of ไม่รู้ as แต่เด็ก many ที่นี่คม rifles เด็กที่ as นี่คม possible, but it's C9 ใคร who ใคร ripped เขา the ได้ครั้งแรก server ป่ะครับน่า of จะครั้งแรก any นะ orange and black players. We are within one Haza between these two teams. It's getting close now, man. This is a brilliant execute from C9 for what it's Damn. worth. A slight variation in the utility fragment backside. Nothing that Chronicle can really do there when the offensive screen goes back down. Decent work จิ to วี try and claim ขอบคุณ some ซับ kills at the 20 end เดือน for ครั themselves, บ but ขอบคุณนะ didn't buy enough time for the spike detonation either. So พี่ the ตามไม่ rich ทำให้ get เล่นเก่ง richer. ขึ้นไหมหรอ C9 starting to build up some economy here. เล่นเยอะ Fnatic ดูแข่งก็ช่วยได้ another investment. แล้วก็ดูคนที่แบบว่าโหดกว่าเราเล่นอ่ะแล้วเราก็แบบว่า A huge opportunity for them to put some distance between ว่า the ทำไม teams เพราะ now. อะไรเขาทำอย่างนี้ Oxy being aggressive, he's But moving yeah. with purpose. Zeppa got Sayonara, but Kayak gets the opposite but duelist. Killfeed has Oh, been, I'm gonna a have a bit problem. been a bit active, but it's C9 Oh, who no! comes out on top, and it leaves Alpha to pick มึง up มาถวายเลยอ่ะ what was left in this round. มึงถวายจ้าเดี๋ยว Just เมื่อกี้ didn't move. สกอร์เริ่มน่าโหดจริงละ Held our tongue. Boaster just walked straight into it. Now Alpha 1 versus 3. You're going to find this one really difficult to win. I mean, look, Vic is on the other side of the map. Had he got a clean engagement on Moose there would have been half a chance, but you don't even want to use the ult because if you do, you're just a sitting duck for whoever is outside of the ISO realm. Until towards the spike, โดนหลังยิง pulls him by the scruff of the neck, but here's Vic round the backside. ชิปหายละมึงนำมาตอนแรก 9 ต่อ from the 9-3 half. Yeah. 3 มึง all ชนะ even. พิสโตล มึง Fnatic แพ้ have อี been โคแล้วมึ really งก็ไหลยาวเลย struggling since they won out JJ. that pistol. And C9 have just been rolling with the punches. That's big, right? We've even had a timeout from Fnatic. They've made a stop and they're still not able to win out. 7 rounds in a row, man. It's insane. Rossi, 20 and 10. Vic behind him. Like, for what it's worth, I don't think Oxy has had the craziest of games, but he's still been a key component in going in and being a point of contact, a point of trade. The util has been สู้ really เอฟเฟก great to เซน get him โปร into ไม่ those kinds of เขายังไม่ได้ positions ชั in วร์ the เลยครับ first place. นะครับผมมีแนวโน้ม Fnatic going But against the confirm. grain here. Nice shot from Kayak, and he is out without a trace of damage. จิตุนหวังว่า His นะ own จิตุนอยากเห็นครับ direction. Rossi forced to call from the spectator screen เป็น for ไปได้ the จิ next จีให้ชนะ minute จิจี 20. ครับผ The ม big thing is as well, they know where the spike is, right? They know that C9 hadn't made up their mind and where they wanted to go. And you kind of expect that as well, because how many of these rounds now have they been playing at such a slow tempo? Fnatic only really themselves starting to speed up towards the end of their own attacking half. And it suited them well for what it's, you know, it has suited them well. เอาแหละเฟกเหรอ Something that Fnatic can use for the mid round
Well, one, the owl drone, which is a massive bit of utility, but it's the fact they also have the dimensional drift, right? They can use that owl drone early because they have that from Kayak. ส่งสัญญาณโดยการกระโดดแล้วย่อ As we sort of said before with Fnatic, liking to bring new ideas to the table, maybe the off-season, historically not a place that they've demonstrated that. At the very least, we had a great attack side look from them, and now you start to pose questions about this defense, really, and what kind of combinations they can give to us here. Ult brought in by Alfia, has the Bulldog to try and work with, looking to try and find that second pick, and he just wins every single time in his ult. นายดีเคิร์ดเหรอ From Oxy โอ้ Oxy's everything! He has come to life in the blink of an eye. And with Chronicle trying his best, it's not enough ace from Oxy. Man, has he got aimbot? Can we check his PC? That is insane! How does he hit that? Which one? Every bullet magnetic from the เอาแม่งหมดเลยเพื่อน 1, 2, 3. He even hit a shot into Alpha's shield there as well. Just when Fnatic looked like that retake had some legs to it, that there was a possibility there. We come back to another timeout from them. A C9 find themselves in the lead for the first time this map. I mean, they always say you need a little bit of luck, right? But oh my god, man, that is absolutely insane. No wonder Fnatic are going to have to time out. They have to try and stop themselves being moulded after that last round, right? They get the first 2 initial picks. Yeah, and to just bring us down to earth for just a second, it was still an eco round. You're now looking to the full investment. You have enough money to give Kayak the op if you want to use that, but so far, I can't necessarily say that we have seen a place where it has been too useful necessarily. I think we're going to get another replay of the spray which he picked up. But C9 have put themselves in the right positions to get that kind of luck. It doesn't come without the graft before. Yeah, a reset before God, what that's could crazy. perhaps be Fnatic's final chance to Hello, oh my god, hello Nam, what's be up? an opponent, a worthy one of C9. Because at the minute, they look as if they're going to keep marching on. Towards mid we go once again. The art of Foxy, man, that's forefront. insane. That's actually insane. Kayak trying to see if he can get an engagement himself, but it doesn't come. C9 show presence and immediately dip out. Kayak just waiting edge of the smoke. Headshot to Vic, spotted the second player. Lucky on ไม่ the ลักกี้ไม่ left-hand รู้แต่มัน side คมจัด of ไอ้ attack เหี้ย spawn. Fnatic have info, but C9 are still laying deep. This attacking perimeter is bunched up at bottom mid as things stand. Yeah, they're forcing. I'll show Fnatic have forced C9 อันนี้เทปสวัสดี to ค go รั and บ re-clear this space, right? It's a standoff มาดู between After Wars the Party two. play แรง They're หมอ thinking about the dimensional drift, but instead they're going to plant Alpha Air so deep in mid. I love it. Fnatic fighting head on. C9 potentially thinking of extremity aggression, but Fnatic ลอ have ซี่ pretty นี่ much นี่ stayed เคย the อยู่ที same วันใช่ไหมครับใช่ครับ from ใช่ค start รับ to finish in this round. Fnatic ไอ now โกสลิปเออร์ three ลี่แดม players โหวาย strong towards B. The Since spike when not looking any วะ you closer, were? and I think Rossi might be trying to fake this out with the droners. That has usually been the telegraph for their execute here. 30 seconds left. Well, all the utility has been sent forward. A snake bite to delay from Fnatic, and they need to try and beat this cosmic divide. But when they do, they'll realise, listen guys, it's actually towards A. It's Boaster that's here by himself, used his team, his ultimate, to give an idea about what was happening deep in main. You can't even get any closer to that one then in terms of any kind of flank. You do have Rossi still lurking around mid, seeing if Fnatic would have been going for a retake from the lower side of the map themselves, but that's not the case. It is 4 players, 5 in fact, out through security, and they've already started to lock it down. They still have the heaven Connie space,เข้าไปไหน the Connie เข้า smoke เล่น drops Viper and ครับ Chronicle wins. Now it's up to the 2 left on C9. It looks like it's going to be a clean sweep. It's a อย่า flawless บอก to ว่า answer อย่า Ox's บอกว่า ace. มึงก็จะ Fnatic โอเวอร์ไทม์ do เหมือนกัน not put a foot wrong in the มึงจะ rifle โอเวอร์ไทม์ round. คุ้มเลยหรอเพื่อน After that clutch that we saw previous, Oxy coming in big and just in the guns. Are we going Brilliant overtime stuff. again? Is that like a Regulation, the thing? Or what? extent of it, all guaranteed here on home ground. And just the fact that it's flawless as well is such a boon to the economy. Yeah. ลีโอเป็นเหมือนพี่จานลีโอไม่สบายครับ You might have that little bit of doubt coming out of what
8 rounds in a row. ไม่เห็นหรอน่าจะ I บัง don't ว่า think ลง we've ก้ม seen มัน a หน้าบัง streak like that so far, even in play-ins, to be honest. Actually, I lied. That was when BBL lost. But the less said about that, the better. Happy Into the Party next Anniversary ขอบ one. คุณครับ Combo util ready. Put it Alpha Pepper's with winner, the no, undercut. nah. Hunter's Oh, Fury ala in. It's kiawa. a nice set piece on paper. Set up ดีนะ It's landed no result. but not informant But it's forced C9 to respond. แผนดีพี่โบสั่ง Keep มา themselves there. At the เป็นไปได้ same ก็จริง time, ๆใครชนะจ Kayak ริงๆครับ deposited in towards A main gives this passive information, right? That Fnatic know no one is near there and they can lean heavier to the B side. Now, that's the value that you get from it. Fnatic, as you say, heavy and link as things stand. C9 playing a lot of the same macro. Looking for a mid duel, seeing if Fnatic want to play. Kayak Want to be doesn't have a aggressive. TP. Here is Kayak. TP not yet placed, as you mentioned, but it matters not. He gets away scot-free. And now Fnatic have an idea as to where C9 stand. Still taking their time coming in here. No drone. Just yet. โหเล่นช้าสัตว์เลยเฮียไม่เอา As ชัว soon ร์ as that lineup of the reveal comes in, though, you will know. The 30-second Man. timer just now hit. Really? C9 ไม่ on their เอา execute เอาตัวนี้ towards ก็ไม่เอา the ว่ะ A side. ไม่เอาชัวร์ Mitchell จัดเลย about ว่ะ to go down. Althea peeking into the off-miss shot. Oh! Moose not able to take that one, but when ไอ้ he เหี้ย does, โคนเคาน์เตอร์เอาไป Althea's อ่ะ prepared. มึงเล่น Sayonara เอาบ่อยสัตว์ from เจอ that. กู It is a split ทุกอย่าง retake ทำอะไร for Fnatic, but they're going through the โคนเหลี่ยม motions เลยเหี้ย and finding the kills. 3v5. C9 are just giving 1v1s and Fnatic have been winning them. Well, for the most part, 2 out of 3. Still got Oxy alive, and so is Vic. We're back Ooh, to even just for a moment before Vic takes the advantage for himself. Damn, Oxy Oxy. compounding that, looking to take Damn. 12. C9 will hit map point first. What a turnaround from Cloud9. Wait, come back? Oxy given up fights. Vic as well. No, All he- of the names that you would have wanted. This โอ้ยิง is so ยิงขอบปก from ขอบ Moose. เสื้อ He's just threaded a button onto his shirt there Come on, with yeah, that I mean- bullet. But now looking at it, I mean, yeah, Fnatic felt so disjointed in that retake once they had the advantages. These are the kind of positions that GG you always see them convert from. One Kelly more by to teamไหน force ไม่รู้ OT. เลยครับ They've got the money พูดจริง behind them, but do they have the answers? ๆไม่รู้เลย Haza is that there's people one off of ultimates, right? That's going to be a deciding factor. Kayak respecting ยังไม่น่า the fact ได้ that the มั้ง knife has caught him. This map Not no wanting to go sentinel further forward and take it a depends but it's Kayak not just needed flashing it, that's the thing and the flash of the gun muzzle the opposite way. ไหลถลอก Statement of presence. C9 noted main once more. Yeah, but he also heard the jump, right? So he should know that there's 2 there. And Fnatic are starting to get an โวเตอร์ยิง idea เลยเถอะ of where C9 โอ้ are คุณ on ขอ the ใน map. สิ่งที่มันยากไปวะโวเตอร์บอกว่าผมจะยิงต่อเมื่อทีม Echo ต้องการผม elsewhere. Oh, mid. yeah it's optional Fnatic are collecting it's a big map information ครับ of you their don't own. need Althea with this sentinel walk down yet again. You proving to you be better go so with 2 smokes valuable than that a the null command sentinel will go off, but it's an empty site. Nobody's home. Fnatic preparing for this retake, but Moose has been so good at guarding the back line. เฮ้ยโอ้ Fnatic need to be careful. คำถาม and แค่ว่า clear เช็ค the ข้างล่าง load ไว้ on. The paranoia's been ไม่ต้อง sent เช็คไอ้ either เหี้ยไอ้ซีวี way. คมมาก Again, who takes that initial pick? C9 look to take that best step Damn, the forward GGs, and holy win shit. out their first Rossi series. without 2 to Astra the with good. pull Great opportunity for them to Woo! do so. It's Oxy again. The blades coming in. Sayonara one back, but this post plant is so scary to try and deal with. It is 2v4 Haza and a Hunter's Fury to rely upon if you're C9. This is looking all but confirmed. GG, They're Boto looking la to kay set tet. themselves to one Ay, and yeah, all. Boto la kay Not tet. before Chronicle Damn. at least get What one. a comeback. That's 9-3 it. good. That's C9 fucked. will win out. Huge result fucked, for no? Cloud9 Oni, in the naha. end. And finally, we see Blue Skies in I'll their go for the off-season. comeback that I'm That on. one map win Yeah. against NRG previous should have been a เติมเกมร้านไหน warning to a คุ้มสุด super แถมปลอ team ดภัย like แล้วจ้ะ Fnatic themselves. Gas ทำเอา However, คำจิน in จุ these ด best of ones, you can never take เติม anything เร็ว for เติมไว้ปลอด granted, ภัย and แน่น we อน saw that in the second half. Yeah, big time. The comeback that C9 were able to get through, building up that momentum เล่นแข่ง slowly, เมื่อไหร่นะ the way that เล่ they นหรอเดี๋ยวเขาเช็ค defaulted.กันนะจ๊ะ Interesting and great ideas, Let but that me defense,
has leaves a lot to be desired. It definitely does, and that's something that Fnatic will be thinking about. But for C9, their attack a positive to take, their defense something that they need to work on as well. Looking at the performance here though of the individuals, Rossi, we spoke about him so much in the build-up. He didn't just deliver from the IGL front when it came to calling the attack side, but also the amount of damage he was dishing out 22 and 12. Yeah, a big conversation amongst all the regions, all the fans of Valorant. As fragile IGLs and Rossi has proved to be a massive component here for C9. For me, Haza, looking at Fnatic, obviously the usual players being big on the score sheet, but the big one, again, I said it. มีอะไรให้ดูไอสัตว์อย่างแรกนะไอสัตว์ไอหน้าหีมึงเลิกก่อนมึงแปลงร่างกูเป็นตัวเฮียอะไรเนี่ยฟังกูนะที่วันนี้จริงยิงไม่ได้เพราะเป็นเอดเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็หายใครไม่ควายแต่จัสควายเอ้าไอสัตว์เฮียเนี่ยถ้าเราอยากเป็นดูลิทนะครับผมอันนี้อะไรอย่างแรกนะครับก็เฮียอะไรไม่รู้2ครับมาแล้วครับวอลเลนไทยแลนด์ครับนะครับแชทติดตามรอคลิปกันได้นะเตรียมกายและใจให้พร้อมแล้วสนุกสุดนะผมกับ JJaz นะครับไปหน้าม้าไปมิดกันได้นะแชทไปหน้าม้านะกันหน่อยนะนิดนึงนะฝากกันนิดนึงนะฝากกันนิดนึงนะวอลเลนไทยแลนด์นะผมเผื่อใครดูกันอยู่นะครับก็ฝากหน้าม้ากันนิดนึงนะจ๊ะเนี่ยถ้าเราอยากเป็นดูลิที่แท้จริงอีโก้ต้องสู้ไม่ค่ะเฮ้ยไอ้ย่าเด็กชายเจจัดเฮ้ยขอมากเลยอ่ะขอมากเลยเด็กชายจานับห้องเรวาโลครับนะผมไปนิดนึงนะไปนิดนึงจันไม่น่าเป็นนักเรียนนะเหมือนพาลงอีสัตว์มันก็พูดถูกเกินให้เป็นว่าอะไรครับอุ้ยเจจ้าครับเจจ้าเฮ้ยโหคลิปดีครับหนุกมากครับ ยังไม่คลิปเต็มเลยนักเรียนโรงเรียนไหนวะเข้าเฟิร์มสัตว์กูคือผอ.ใครจะเชื่อเปล่ากูเป็นทั้งนักเรียนกูเป็นทั้งผอ.ฝากอันนี้ฝากไปกดไลค์ฝากไปกดติดตามมาในแชทนะกูไม่รู้อันนี้ทำไมกูเป็นอย่างนี้นะกูเข้าวนแล้วไทยแลนด์ได้ดูที่อะไรไม่รู้เนี่ยเขินไปจันนะข้างสาวโอ้โหเขินมึงเห็นไอ้บอทตอนนี้กูเขินไอ้บอทมากกว่าเนี่ยดู G2 ไหมครับดูครับดูกูเป็นอาจารย์เรียกมึงเข้าปกครองแล้วมีค่าจ้างมาให้หัวใจเลยให้แบบเบิ่มๆเลยจัสครับทำยังไงจะจีบเพื่อนติดเคิร์ฟเจอเคิร์ฟคิวสติกเคิร์ฟจีบด้วยจิตใจเลยทุ่มเทนะครับก็ทีละนิดทีละหน่อยหยอดกันหน่อยนิดนึงซิโนแล้วก็เอานะครับหมายถึงว่าจีบเลยครับแบบเพิ่มสเต็ปไปทีละนิดทีละหน่อยทำได้นะเป็นกำลังใจให้นะครับถ้าเราอยากเป็นดูลิที่แท้จริงแล้วทำไมมันขึ้นวะคือเหี้ยวะน้ำลายไหลจัดเช็ดหน่อย อันนี้สอนตำแหน่งไหนสอนดวลลิสครับสอนดวลลิสนะครับเห็นปะสมเป็นเจแจ๊ปะสอนดวลลิสแชทมึงก็คิดดูสอบเป็นสมเป็นเจแจ๊อะไรเงี้ยนะก็ไปฝากกันนิดนึงนะไปฝากกันนิดนึงนะอีโก้คือกูไม่เข้าใจว่าทำไมกูเข้าวันละแลนด์ไทยแลนด์ไม่ได้มีใครเป็นปะเป็นบุคคลละแลนด์เอานี่ไงบอกไม่เคยทำฝากไปหน่อยนะมันแน่นอนมีคนเขียนใน YouTube ว่าผอ.ผัวจะมันมีใน YouTube ด้วยเหรอดีเอาดีเปอร์เซ็นต์ปั๊บมึงเสิร์ฟอะไรอะวอลเลนไทยแลนด์เหรอสวัสดีครับจ้าสวัสดีครับเซนอสอธิบายก่อนใหม่หน่อยครับมีในคลิปใหม่อยู่นะเราไปดูกันได้นะก่อนที่ลงย้อนหลังเหรอในไลฟ์พี่มีคนเขียนใน YouTube ว่าผอ.ผัวอาจารย์แดมกูโทษทีพี่ไปหน่อยวะ อ
จัสไหนดรอปวะไม่เห็นมีหลอกกูหรอเดี๋ยวกูแจ้งสคบ เอ้ยโทษครับพี่ครับพี่ฟังผมก่อนนะครับพี่เฮ้ยเขาสัมภาษณ์เหรอเอ้ามันก็แข่งในสนามนี่ทำไมไม่มีเครื่องนักแข่งอ่ะ It's been a long, rough season. The off season, we started well, winning the Red Bull Homegrown Invitational. Yeah, and it's playing. Yeah, the play-in, and we qualified obviously here to Berlin, and then we played the Sen Invitational, and we got 0-3, and Lord have mercy. Honestly, I don't even know what happened. But, so, yeah. มันคือช่องไหนวะหรือกูหลอดวะมันต้องเสิร์ชอะไรอะวันละให้แหละ Of course, you move to the 1-0 bracket. Heretics are already there. We have a chance at maybe a few other names joining you in that stage of the competition. And look, you win there, and you're already in the audience games on Friday and Saturday. So, how are you feeling about that? Any teams that you're looking at playing in particular? Honestly, I would love to play Heretics because one of my good friends is really good friends with their friends. โอ้โหเซอร์วันละไทยแลนด์มีเจแจ๊ขึ้น Because มา they เย็ด played แค่ Fortnite ของจริง together, and yeah, and also Zeno was one of my first coaches like long time ago. นี่ Coach of Heretics, so I think it'd be fun. นะครับฝากทุกช่องทางในแชทนะครับฝากเป็นหน้ามาก็ได้นะแท้จริงอีโก้ต้องสุดเล่นบูที่โบนไหนครับโบนหนึ่งครับโบนหนึ่งครับนะก็เขาจะได้จ้างกูเยอะนะครับ ego is ออกซี่หรือพี่สมัครบุฟเฟ่ต์ว่าแต่ไอ้ที่ออกซี่เอ็ดมันโคตรเลยนะครับฝากนิดนึงครับถ้าเราอยากเป็นดูลิที่แท้ถ้าหัวจัดเหมือนถั่ว damn bro damn เขาไม่ให้ดูครับมิ้น What is แต่ it ดูไม่ได้ like, ครับ to travel and be in Berlin now? Honestly, I ให้ love เป็นว่าอะไร Berlin, but อะไรก็ได้แต่เป็น personally, ให้หน่อย it's crazy to say, but I'm allergic to the cold. So literally, it kind of sucks to be here because it's really cold almost every single day. But the nice thing is, every time we go in somewhere, the heaters are on. So it's just so hot everywhere. It's good. Yeah, that's fair enough, man. Listen, I'll leave it to you if you want to give any shout-outs or anything. ทีนี้เยอะกว่าอีพิจารของอีโก้พิจารแล้ว I mean, obviously, shout out to all the fans. Thank you for watching, and hopefully, we get to play on stage soon, and I get to hear the crowd cheering, and it'll be fun. Yeah. All right. Thank you so much, Odyssey. And we're going to head over to a short break now. But when we return, plenty more action, so don't go anywhere. Cloud9 up 1-0. มันก็น่าดูหมดอยู่นะ T2 คาร์มายพร้อมแล้วก็ฟุตที่วันก็น่าดู Well, you guys are the newbies in here, so what inspired you? Playing 15 hours a day. Play right. Live for the grind. And never change your settings. That's the most important one. I would say just play the game a lot. ก็ไปทำสวยอยู่นะ This is how you can improve the most. Just play a lot. Grind the game and watch G2 goes in. Spam Q a lot, but play a lot of deathmatch. Like, try to win all of your death matches, or like use different guns too, Guardians, Deagle, stuff like that. Just try to be insane. Then play competitive, a lot of competitive. Aim at the head, clean mouse one. Okay, if you want to rank up, install. อ๋อมันคนได้ Neon and Happy Birthday Anniversary ขอบคุณครับเซนพี่จำไม่แพ้จะเป็นนักแข่งไหมครับไม่มีครับไม่ไหวปะ You can learn from ranked, from deathmatch. ตอนนี้ฮาซักแรงเขียว2-3ทำไงดีครับวิธีขึ้นเลนวิธีขึ้นแดงนะ And play a lot ยิง of ให้นิ่งครับ to grind. ถ้ายิงไม่นิ่งอ่ะยังไงอะอัสเซนเดนต์วะพูดจริงไปห้องน้ำแปรบ G2 vs KC อ่ะเปิดแทงให้ไปห้องน้ำแป๊บนึงแคทมีดรอปไหมครับมีมันขึ้นว่ามีนะครับผมก็ไม่ของผมมันขึ้นว่ามีอ่ะหมายถึงว่าช่องผมมันขึ้นว่ามีอะไรจริงแป๊บนึงได้ครับแป๊บนึงนะห้องน้ำแป๊บอะไรจริงกับแม่W 2023 to 2025 yay and 2026 and 7แอบจัดแอบไปกูไปเข้าห้องน้ำอีสัตว์ไปเข้าห้องน้ำนะเดี๋ยวกูมาแชท
welcome back to Red Bull Home Ground, live from Berlin. We have plenty more action to bring you, and I'm, of course, joined alongside Billy for this next one. We're going to get a look at G2 again today, playing against Karmine Corp in this first round. We saw a little bit of them yesterday. How are we feeling coming into this one after what we've already seen? I'm excited. I hope they got plenty of rest after yesterday, because I don't think that they were expecting to be pushed as hard as they were. And yeah, to be honest with you, I'm just looking forward to getting into the next set of matches, mate. I've been sat in the green room watching along, waiting, and I feel like I was almost getting a little bit tired, but a little Red Bull down me, and I'm ready to go now. I see. I'm picking up what you're putting down. I got to ask though quickly, what did you make of the last game? Very intense. Very intense. I mean, that comeback that C9 just had was pretty crazy. And same with the first game as well. You know, focused, doing really well, doing themselves proud. Probably not as close as I would have expected both of those series. Actually, maybe the Fnatic C9, yeah. But that first one, yeah, not as close as I was expecting it. And it's looking like it's going to be a very promising and competitive tournament so far. Super competitive and very volatile as well, I think it's fair to say, with early losses for a couple of teams which maybe wouldn't have expected. The Twitch drops are available, just to remind you all as well. You would have seen it at the bottom of your screen. Exclamation mark drops to get yourself working towards that player card. I wasn't logged in on Twitch, so I'm actually not earning right now. You know, I'm basically sleeping at the wheel. This is not what we want to see. Maybe someone can, you know, John Red Bull hook me up later on. Get someone to log into your Twitch. Yeah, hopefully just we'll see what happens. I'm not too sure about that one though. I don't know. I wouldn't trust Cairo, that's for sure. We have to talk about the game in front of us. G2 Esports versus a remodeled Karmine Corp, which we've already seen. They lit up the Paris La Défense arena with their new IGL Sadak flown in, one of the imported players that we have. Firstly though, let's talk about G2 and what we saw from them yesterday. I liked your pronunciation there. Very good. Love that from you, Hazza. Yeah, of course, we should probably chat about G2 Esports first. I mean, we got a glimpse of what we can expect from them yesterday in that playing stage, and to be honest, they've just been really exciting to watch as well. Of course, the first sort of glimpse that we got of them was in that Spotlight series, so getting to see them all together as the five for this event is really exciting. And, I'm looking forward to watching them. A couple of standout players for me so far has to be Valen on that IGL role. You know, he was doing really well to take this team through those series yesterday, and yeah, I'm just really excited to get stuck into it, to be honest with you, Hazza. Yeah, the natural one that catches your attention as well is the sole change that they've made in the duelist department. Jorgamo was out to play yesterday. Honestly, he had the joint most clutches between him and Valen. He was winning a lot of 1 versus 1s. You saw how G2 have been trying to mesh with his hyper-aggressive style, yet still give him the opportunities in the round which he wants to take, those fights naturally. You see on the replays here, one of the 1v1s that he ended up getting and winning, so I think you can only see it as a positive right now, especially with them having some steam behind them coming into the second day. Yeah, I mean, I think it would be rude if we didn't mention Jorgamo in this one, right? I mean, being the latest addition in this roster, probably feeling as though he has a lot to prove as well, you know? Like, he's such a talented player, had such a successful year within 2023, so coming into this one, yeah, I mean, all eyes have been on him so far. Yeah, they certainly have, but it would be rude not to mention the other team which we have. They make plenty of noise. The name means so much in and of itself. Karmine Corp on the other side of the server. Martin, the one mainstay piece which they keep on Duelist, but Aves Elite, Sugetsu and Sadak rounding out this elite squad. Yeah, I mean, another roster rebuild, but not with names that we've never heard of before, right? An absolutely star-studded roster, and of course, I'm just excited to see how this team is going to perform and develop under Sadak's leadership, right? Has been named as being one of the best IGLs in the world, so yeah, I'm really looking forward to getting stuck into this one, Hazza, and getting a first taste of what that new Karmine Corp roster looks like. I think the part that I like the most about this pickup for Sadak is that it makes so much sense from the vein of thought that was birthed of the original Karmine Corp roster that we had last year. If you want an IGL that can work and mold younger pieces in terms of looking at Aves here, coming out of left field, I think, for a lot of people, but so consistent within within challengers. Guys like Elite as well, who were always really good. A highlight of BBL last year, and they'll be frustrated not to hang on to him. But with the track record that Sadak has, with players like QCK, Tui's, Cowanzine, guys that he's brought into his team after having within challengers, guys like Elite as well,
who were always really, really good, a highlight of BBL last year, and they'll be frustrated not to hang on to him. But with the track record that Sadak has, with players like QCK, Tui's, Cowanzine, guys that he's brought into his team after having won a World Championship already and still found success. Yeah, I mean, EMEA, we're not going to complain about having those import players, are we? We're absolutely not going to complain about it. But even just to go back to Karmine Corp as an org, obviously last year they had a kind of good start, which they'll be hoping to get going into this next year as well, making that first international event, and then as an org not being able to make any more international events after then. So yeah, I'm really excited to see how they get on in this tournament and how that sets them up for next year. Yeah, I mean, everyone's thinking it, but you had to spend a little bit to get your ticket to Paris at the end of the year, right? That's what they're hoping for. Karmine Corp, home representation at a Champions event with Champions winners in the team in Sadak, Masters winners in Sugetsu. The quality here speaks for itself. I think it's just a question of having that system built that fits with what ENG wants from his IGL and the amount of time, at least in terms of this best of one, that they've got to actually tie that all together. Yeah, exactly. And best of ones, we've said it in the pre-show before that it is a real test because one mistake and then you fall into having to play against those teams that have also lost their first map. So yeah, it is a brutal format, but I think it's going to be a really good tester for the team to see how they get on. Yeah, definitely. Especially those macro heavy maps, I think, because looking at the one best of one with KCX4 that we actually had a look at of this team, I think a lot of the general reads were just so good. It was vintage Sadak. It was exactly what you wanted from him in terms of finding where the gaps were. It was on Sunset. In terms of the maps that we expect to see here, though, I mean, there's just zero knowledge of what Karmine Corp are gonna do. Until now, it's Haven, the perfect place to pull some strings. Yeah, like you said, nothing really to go off of. So, I mean, even if we were to start thinking about Agent Select Haza, we can sit and theorize, but like you say, there's no data on what this team is really running. So yeah, no, I'm looking forward to it. And of course, being here as a team, being together on LAN, you know, it's all great experience for them too. Yeah, when you saw when G2 played this yesterday against Foot, they would have gone back and taken a look at that. I'm sure 13-11 win for the Turkish team there. It was a comeback into the second half, which ultimately is what kept them in it. And from that defender's side, really, you're going to want to see with them starting on defense what improvements have been made. Yeah, definitely. It almost makes you sit and wonder, were KC actually sat watching that map yesterday for them too? So yeah, hopefully lessons were learned from G2 Esports. We're going to see that come out in this matchup. Yeah, you never know. And I think too, in terms of compositions, obviously when Foot were playing against them, it was the Neon comp. G2 played against a few Neon comps yesterday as well when they faced Benito on Sunset too. I feel like it's the kind of thing where you live by the sword, die by the sword, but like they're just so good at playing it themselves. They sort of know what it is to expect from their opponent in that regard. Yeah, I would agree with that. But the thing, again, that's at the back of my mind is Neon Meta. It's going to kind of die out with those new patch changes, yeah, right? and I think it's really important that you bring that up because it's a relevant discussion to have when we're talking about Karmine Corp with them playing the Neon comp right now and also the success that they found in kickoff, because a lot of those compositions, strats they were running, I'm thinking like the split Cosmic Divide with the Yoru ult, which we saw yesterday from BBL, which didn't work. And stuff like that, right, which worked for that first split, but from that point onwards into the latter stages is when they started to fade away as people understood what it was that they were going to do. And I think that's why it's really important to have an IGL that's willing to innovate, right? And try out new things and cook things up and learn from your mistakes. And I think that's where KC has the strength of Sadak coming, right? Because he will be able to come up with new ideas and listen to the rest of the team and kind of, yeah, like I say, innovate. Yeah. I mean, look, VCT's Renaissance man, as I've called him before. Sadak definitely not someone who's going to shy away from bringing new ideas to the table, but at this point, it is the Neon off-season, basically. So, not really too surprising that this is what we end up getting. But for everyone else, I'm seeing so many comfort roles here, to be honest. Elite on Cypher, Sugetsu Smoke, Sadak on Sova, Aves on Breach. I mean, this is just the places that you expect to see these guys. Yeah, comfort picks. Like you say, it quite literally is comfort picks, and it's tried and tested on Haven as well, so no surprises there, has it? But we are just about to jump into the game now, and let's get on with the pistol round. Nah, that's crazy, bro. KC starting that attack
through middle. เป็นเล็กตกรอบแล้วครับยัง Jonah P here with the stun, thinking about using it, pulls the pistol out instead, and it's in his best interest to fight just inches away as Martin threads himself through the garage. Leaf spotted, classic in hand, flank coming through from Aves late in C. Still the timing yet to be taken. Trent the one that opens the scoring. Oh, and he'll follow it up with a shot dart there as well. Flat in the end as Elite gets one back. It's just so back and forth. Finally, G2 put their foot down and put their money where their mouth is. It's a pistol picked up. Yeah, you said it yourself, Hazard. Lots of back and forth going on there. And this is like teams looking as though they want to have some sort of mid-presence, which of course is to be expected on that pistol round of Haven. And yeah. It's the garage take from KC as well. I think you saw what the game plan is, what the idea was. It's just then the details, the micro, how you play off of each other, and stuff that you're expecting to have been built upon since this roster was debuted in the show match. G2 have now had officials to do that themselves. Jorgmo and Trent, two of the standouts for them. That run through the lower of play-ins in the end. That's a great point that you mentioned, Hazard. These teams still figuring out their identities, right? They've had roster changes. We always talk about roster mania in the off-season, and just individuals getting used to how they actually want to play together, build that synergy. Yeah, I mean, even just from the comms, for example, as the duelist, whether you're playing Neon or something else, this is an agent which is so intensive of that information. And now into the force buy from KC, they've been sitting idle in long for a while, but the impetus finally placed on getting something done here. The onus placed on our attackers. G2 flushing out with a little bit of util, but still no kills as we reach the minute mark. G2 willing to respect taking all that. It is Sadak that is going to send the drone in through garage. And has that just gone straight past Leaf? I don't know if there was a smoke up that had perhaps dissipated, but G2 not falling foul to the fake from KC so far. Something else which they did a lot on Sunset, those slow defaults, and Haven is a very similar map. Not too much layering in terms of those ideas, though. It's going to be straightforward in the end. 5 versus 3 on the ace site. Standing ahead. And as we come into the execute, all the utility runs in, but Martin is just going to slide right into a stun, and it's just a complete wipeout for G2 Esports picking up that. They should easy win. Totally. Instant stuff from G2. KC tried to sell pressure elsewhere on the map, but Valen, this not being the first time that he's gone up against a Sadak captained roster in Americas with Loud. Oh, better pass? Wait, that's kind of sick, on stage that they've had as a team now as well, coming back into the LAN environment goes a very long way, having been the Ascension team previous, and just shutting down the Force as well is going to be a huge momentum breaker. Going into this one, KC looking to just up the pace completely and put some pressure towards Garage, and if Martin's not careful here, that stinger could catch him off guard. Martin trying to be quick. Jorgmo witted to the situation. Trent fighting out solo, but Elite just gives him the opportunity to take that duel. Shock out, suspicious. Sugetsu claims 4 versus 4. It was just the SMG though, so เดาง่ายจังเพราะเราต้องดูด้วยเซตอัพเขาเป็นยังไงเขาเคลียร์ข้างหลังหมดแล้วอะ With that, Martin is spotted, isolated outside of B, well read by Jonah. เนี่ยมาลีฟมันถ้าลีฟเคลียร์หลังหมดแล้วอะมันก็เดาได้ครับจังหวะเนี้ยลีฟเคลียร์มาปุ๊บมันเหลือแค่2ไซส์ A กับ B ใช่ปะแต่ A ไม่ได้ยินที่เลยอะ B ได้เห็นปะเริ่มระวัง B ละ He's getting his steps in, man. You know, he loves to walk down C long. He was doing it all of yesterday, like you say. เดี๋ยวจ้าขอบคุณครับให้พี่พันธ์ในวันนี้ขอบคุณครับผม themselves 2 feet to stand on, or at least just something. A rock formation in this post plant, which could very soon crumble. The spike's still yet to hit the deck. It's Valen that drops Aves instead, but not without him having said his piece. Sugetsu solo through a link, looking for Valen. Already hit, finally taken down as he hits him through the mid-drift. But Jorgmo will finish. It was not the cleanest from G2, but they won't care. It's another on the board. Exactly, Hazard. It was just a bonus round for them, so ไม่ได้ลบนะมันคลิปไหนคลิปสตรีมเหรอก็คือคลิปนี้นะที่ดูอ่ะมันคือคลิปนี้เลยครับย้อนได้เลยแบบไลฟ์เนี่ย
again, just back and forth on that kill feed. And I think in this situation as well, especially attack side Haven, you're kind of expecting KC to play as a bit more of a unit, whereas G2 are fully punishing you for that kind of setup. คู่ต่อไปผมให้ T1 Early reveal, lots of util dumped towards A lobby. They've got the เพิ่งอย่าง TFT เสร็จ space แล้ว for ครับอุ้ย themselves now. ชนะไหม And KC will fully respect that. มันคืนนี้เลยไลฟ์นี้เลยครับ Again, this guard control that we've seen from the past couple of rounds from KC. Drone manages to spot out some sort of utility towards that C site, and well, the trap was placed, but not quite ได้ for the ที่ cross. 2-3 Leaf ตามโดน cannot รอบที่ 1 ตา capitalize. ทายแดม bro Jorgamo re-clearing out through โหด mid. แล้ว Where G2 struggled against Foot was where they weren't able to effectively manage garage control, and now aggression wagered against them. KC pulling the levers of attack. Martin at the charge, right in the forefront. Jorgamo gets one back on the ult, but still, Elite keeps KC's nose in front. And no follow-up there to trade off of that death of Jorgamo, and it's just a case of whether or not they recognize this position from Martin. And Oh, เล่นดีว่ะเทรน is going to take him down. A ticking time bomb, playing on borrowed time in many senses. Now Elite has to try and bail them out. He will do his best, and his best turns out to be enough. Sugetsu and Sadak teaming together to collect the first for the French organization. No surprises there. Happy Partner Day ขอบคุณครับภู thank you นะ And this อันนี้แพท idea ปัจจุบัน from หรือ G2 เก่า is nice, you know, to kind of เล่นบูไม่รู้ funnel ไหม back in from CT as a pack, but just struggling to kind of isolate those fights. น่าจะเก่าอยู่นะ Yeah, I think it's interesting as well when we say KC, French org, right? But the only French connection is Zaish from Coach Slot, with his own Egyptian connection now onto Aves as well. วิวขอบคุณสำหรับ2 เดือนครับกลับมานำหนุนแล้วเฮ้ยแค่มาดูก็หนักหนุนแล้ว But it's the neural theft and cosmic divide which KC currently possess, the only ults in the server to this next gun by. มาหนับหนุนแล้วนะ This G2 esports side just always happy to sit those ดูกระโปรงเห็นปะ trios towards A like we seen from them yesterday. KC ชุดนี้เป็นไงบ้างอ่ะเพิ่งมาดูรอบแรกนี่ KC รู้สึกโอ้โหโดนจัด They're gonna get punished. โอ้ย Brilliant from Elite though. โอ้ย To flip that on its head. One from Valen in the corner. Didn't get checked after the drone. โอ้หลอกเวทไม่โดนหลอก Hat off his head. Now they should know. 2 towards backside, 1 playing from Graffiti. That's Trent. He goes down. All onto Jorgamo. He's been so good. Woohoo! Jorgamo! To do so. Best neon right here. He started the round well. โอ้เล่นเลย Now เลย he's ดีน้อง got ใน to ทาย tie it วะ all back up together. No loose ends left with 25 seconds on the clock. Jonah from the same corner. ไม่เช็คก็ Which ถ้า lost เช็ค the round กู for ยอมเลย G2 ว่ะ yesterday will be their successor this time. Really nice ideas coming out from KC that round though, right? It was just unfortunate that those fights onto the A site got so scrappy there. You've seen the utility come in, but I think that's where we're seeing the prowess of Jorgamo already on 9 kills and 1 death. I mean, if there's anyone to do it, it's going to be the new duelist on G2 esports. This is really nice from Elite as well. Saw a lot of that from him on BBL last year. Trialed with quite a few teams, to be fair. I mean, it was a while before he ended up landing where he has now on KC. Lucky to have him. And without Martin this time, and it's the aforementioned man, which is next to get shown the door. A ragtag set of weapons which just can't crack the C-site open. Got their boots with another orb. Still getting closer to having all 3 there. And should do by the time this one is over. But no circumstance, no situation which will allow that to happen. Thank you. Nice from Leaf. Situational. Just making sure that G2
aren't papering over the cracks. 13-1 มันนี่เอ้ย If there มัน was เท่ a ว่ะ gap, it can ทำ be ไมกูไม่ได้ sealed ซื้อว่ะ between พาร์ทไหน Jorgamo and Trent. Nothing has gotten ไม่ past เคย them ใช้เลย so มีเนี่ย far. Yeah. มันติดแพ้ได้ไงโดนคัมแบ็กแบบไม่ควรเลย Really nice to from catch Leaf up. as well to open up that round, but ขอ like ดู you ตู้ห say, น่อย the ไอ้ยอ dynamic duo of หลังมาหลังมาแปลก being able to close it out. But KC can't be too annoyed at that one, you know, they were on an equal round. Yeah, I mean, and you took the early C control, you had the orb, the players go down. Now we're in a situation where 4 ults versus just the one on G2. You're looking to take some mid control for the first time so far on this defender's side. It's Jorgamo yet again. Here he goes. Drone in his face. Tag as well. Chance to get one. The movement's too swift. You ain't catching him anytime soon. เอาดีๆเอาดี KC too ๆวัด scared to ดี be ไหมวะเพื่อน aggressive now. You can see them really taking their time, อย่าบอกมึงเดินป่า figuring out what sort of utility they're going to commit to reclearing โอ้ this. แล้วเป็น And ปิดเอ็กซ์เรย์โอ้ really nice initiative from G2 Esports this round to what the fuck have a look, but it is going to be Martin that answers back. Drop down to 10 HP once those heavy shields had softened the blow. Seen a lot of teams running the Outlaw so far today. Still in vogue. KC just with a tap towards B. Rotation for G2 towards the C side of the map. So Valen is forced to stand tall once again. He'll take the first, the head of the snake. The paranoia to delay it a little longer, and now a smoke to set up. Backside control under the G2 banner. Trent catches Sadak in the crossfires. Finally, the IGL will drop in the backside, but the numbers have arrived. They're starting to get cut down to size. Calming core with the kills that they needed, and it's Aves that mops up. What the Yeah, fuck this is looking fairly impossible for Trent to come back into this one, and Okay. I was just about to say never say never, but it is going to be Sugetsu who gets that final kill on the board. And I mean, lots of things invested into that round. Sure. ได้เฉย Couple of ults, but อะไรวะ brilliant work nevertheless. I have to say, ไอ้จอ compliments จิโบแม่งโคตรเถื่อนไอ้เหี้ย to Aves. This is a ไป guy แล้ว who จ้า a lot of people won't know. So just to set the stage for this player, he's placed 3rd place in เหี้ยตั้ง MENA ไป3 with คน NASA อ้อม last year. 4 Has คน been at that level before with Rad all the way back since 2021. This guy has been consistently putting up numbers within challenges at only 20 years of age, and I think is an outside choice for many coming into this, but makes so much sense when you look at it. I think so, yeah. I think when you're putting a challengers player into a roster as star-studded as this, it's almost as though แต่เล่นแปลกมันรู้ you would, ดูเล่นแปลก not that you would ใกล้ expect ทางเราแข่งเราได้ใกล้ๆแล้วครับ from them, but like you're putting them in an environment where they're able to learn, develop, and I believe that that is what Carmine Core will be able to offer them. And to add some more substance to that as well, because for as many people that don't know who Aves is, maybe don't know the quality that we have in MENA, for example. They proved so many people wrong by bringing a team to the top 4 of Ascension this year as well, which was the first time in their history that a Middle Eastern team had made it that far in the competition. Of all the promotional events that we had, they'd never made it any further than groups. So I think it's just really nice to see that continuation, that representation, with it being EMEA and not just EU. Yeah, no, I have to completely agree with that one, มึง Hazard. รู้ใช่ไหมมึงเล่นสโมกเดียวเนี่ย But nonetheless, KC timeout. Let's see what they've knocked their heads together to come into this next round with. I see Still a couple of those ults, like you said. I see ไม่รู้ว่ะ Happy ไม่ to รู้ไอ spend ซี่เลยค in รับ the previous open purse. G2 digging deep and bringing out some pieces of their own. Jorgamo has the op. His contact will take first here. Playing off the corner is Jonah and the drone now to just confirm that Long is clear after that early KC presence. ไซเฟอร์ไม่แถบไซส์เลยเหรอแถบ B กับ to grip towards กะลา C here, and โอ้โหมึงเล่นเถื่อนจังวะลิฟ so lethal. Oh, I love this setup. The cam is just over the side. shoulder. The paranoia is going to drop in perfect. โอ้ Cages go up. That blocks the right side. He's now been spotted though. อะไรอ่ะ Electricity everywhere you look. A บ้าเกิ thunderstorm น on the C site. KC paint it ตอนจิโพ blue. วิ่งส่งเกินอ่ะแต่มันส่งจริงที่จออ่ะเซฟแล้วมั้ง It really is a question of how you get back into that one. I mean, it's such an accelerating start Damn, I don't know what the off of fuck that was that, bro. timeout, and it looks as though G2 are pretty happy to just go for a save here.
It's a very direct hit as well on a site which we've already seen KC กูนี่แหละคือแท็บระเบิดดีเฮียเจอเมื่อกี้เข้าไป from G2 งงเลย When you're playing up against a Neon, that's the thing. This is a duelist which is unbelievably good at just baiting utility, quickly getting in there and then getting right back out. You can immediately reset. You've not wasted any util. It's just fuel on the high gear. And ไม่น่าไหววะ there we go. ตื่นไม่น่าไหว Spike goes off. I'm loving the sound effects. Yeah, the arena sounds great right now. Cannot wait to open our doors tomorrow and let the fans in as well. So make sure to pick up your tickets if you're local to Berlin, and maybe if you're not coming from a little further afield. This is an international competition, and with this being an international opponent, it's not a repeat matchup that we've ever seen before. Of all of the teams in the first round of Swiss, there are no previous encounters between these teams. And that's why it's exciting though, right? เสีย2กับเซฟเราเมื่อกี้รีเทคไม่ไหวครับ Teams เพราะว่า get to go up against other teams ไซเฟอร์ that ตาย they maybe เมื่อกี้ใครตายไซเฟอร์สโมปะ any other time. And like we keep saying, Hazza, a taster as the one. I mean, it's such an ไซ exciting. เฟอร์กับสโมปตายมันรีเทคยากไม่มีสโมกแล้วก็คนหนึ่งเล่นออฟด้วยอะรีเทคยากcalling their own as well, because you've got to remember the scoreline went from 5-1 to 5-2. That had already been called. It was something which we see Carmen Core do quite a bit as well. Just say, okay, things aren't necessarily going bad for us, but we're just going to call a timeout because we need to address something at this point in time. Being one of the greatest minds that we have in Valorant. แล้วก็เจอกันที่มอ And just another one of those major winners, really, that you've got to be looking at, I think. That's the experience that needs to be threaded into the rest. The fabric of this roster, with, lacking experience in other areas. จบแล้วครับแพ้คัมแบ็กโดนคัมแบ็กครับโอ้โหมึงใช้ Into this one. มึงช้า One เกิน question on that A main as we have seen so far in KC's อัพเตอร์ช็อต attack. เลยตอนนั้น Look at this. จอโหดครับจอหนึ่งในเบสนี่ออนแล้วผม No op behind this time. Jorgamo is sitting over mid. สลัด So it's on G2 really to choose when they want to go in. Yeah, we're all good, guys. Welcome back to LAN. But it's the same timing on the drone that we saw as well coming through. น้องไทม์ช่วงนี้งานเยอะมากแต่จะพีโปฝึกงานอีกสู้ๆ Held our breath for a moment. Here's Elite once again. Another double from the self-sufficient Cypher. Trent's got to come up with so much here if he wants to hold on to the A site, but he'll go down in vain. Another name tossed to the flames as Martin can confirm KC will move within one round of their America's opponent. Yeah, I thought we almost had a moment there, Hazza. Nearly. Look, what was it? The Billy Tech pauses yesterday. It's been Feel Cairo bad for today. throwing you under the bus. I think it's a you thing. Maybe. ใช่ครับแข่งกันแบบเดียวครับจิว Spilling stuff over the desk. Do you think they were like trembling when I hear his voice booming through the arena? So scary. ขนาดตีน่าจะตกรอบเลยโอ้เย็ดแม่ He's like a teddy bear, really. Leaf gets one on the way back through A, but this is the precious cargo that they wish to keep. Jorgamo's operator. มันไม่เสียงอะไรมันไม่เสียง Still just getting used to that, man. I absolutely love it. It's great. Spike goes off. Casey with number 4. And G2 with a purchase. They've managed to hold on to this sniper for quite a while now. But in terms of what went well for KC in that round, Elite has been a serious highlight so far. But he is very much playing by himself. Yes. ทีมไหนชนะผมยังคิดว่า G2 อยู่นะ And that is something that we can expect from a Sentinel player, of course. Playing by yourself, looking to see what you can open up on the attack. There to either lurk or provide information to the rest of your team. Martin looking through B once again, flicking over the pages. What can he find? The point man to this presence. It is another split through. Whips around C-Link and has G2 on a leash. Spike's gonna go down, and coming back into the retake with the op with no kills yet picked up is a very real difficulty for them now. The flash goes behind the head of Martin. Still knocking on the door, but he finally gets delivered bad news. Shorty still posted up as that split at the start
has a continuation in post. Sadak with the next twice the number. Ooh, jaw. Is adding to his death toll. Overheat. But when all is said and done, it falls upon Trent now. Pulling. To give them anything else in this round, to leave them with half a chance. The spike is simply tapped. As time ticks away, he'll get his first, but Sugetsu follows up nicely, and with that, we are level. Yeah, KC are warmed up now, Haza. I mean, some crazy neon plays from both sides there. We really are seeing just the damage that agent can do, right? I mean, this was absolutely ridiculous. That's insane. The whip around. You can tell he's playing on low sense as well in that situation. How much mouse pad do I actually have here? Okay. Nice try, Trent. But KC seemingly enough able to set up those crossfires once the spike went down and the entry. I mean, just the fact that Martin can do that by himself. Disgusting. The global definitely help you out when you want to go for those kinds of plays. วันนี้คือจบแค่คู่หน้าใช่ไหมใช่ครับใช่ครับ KC though, looking to try that C site again because they know it has worked out for them in the past few rounds. And แล้วจบอันนี้ก่อน I'll also have heard that next trap placed post shock dart. Should say it was recalled and replaced. The next is Garage. Interesting position with the paranoia out for him, but now supported by Leaf again. G2 have looked pretty comfortable in keeping this one when, you know, it's not Martin through B instead when they're just facing double doors. Trent now able to take up space. That trip will catch him out in 30 seconds left. With only 30 seconds left on the clock, Haza. I mean, KC, they really need to up the ante on this round, and it's going to be a bloodbath Garage so far. Martin opens up yet again. Into the trap goes Sadak, but as he falls, the rest hold up their end of the bargain. 13 seconds, time running low. KC needing to get the spike down, and Jaw, you already know, getting ready to slide back in when the time is right. Looking for his window, ult comes through. Aves guards. Whoa! Oh my lord, Trent! The shock and the tap through the wall. A 1 versus 1 with Sugetsu on the other side. Needing to keep his composure, creeps closer. Trent now looking for a chance. The jump up, but the shot from the Sheriff is just nuts. G2 in a round they had no business winning, draw it over the line. Disgusting again from Trent to be able to get that shock dart kill. Get the wall down. That's crazy. ตั้งแต่ดูคนเล่นวาโลมากูไม่เคยเจอใครควายเท่าเรอจัสชอบพีกโง่เดินไม่ดูตามหน้าตาเรือยิงแม่งก็ห่วย25นัดเข้ากำแพงหมดใช้สกิลก็โง่ชอบเดินเบรกเพื่อนประจำไม่ว่ามันจะทำอะไรก็ดูโง่ไปหมดทุกๆวินาทีเลยให้เพื่อนแบกแรงมันก็ยังวนเวียนอยู่ที่เดิมกูขอให้มึงเล่นฉลาดชิ้นนะ You know what they say, Billy, big games call for big name players. And that's what G2 have done so far. It's good to see. I think even as well with how time sensitive the situation was, the spike is going to help you out even more. Casey can't afford to be that hesitant in rounds future. น่าสุดเลยเฮียมันคุกพีroasted me ไอ้เฮียไอซี่ยังอยู่ไหมครับไม่อยู่แล้วครับมันเต็มระบบจริง Really slow contact as well from KC yet again. Only just getting a look into A lobby. That's when Trent invests his all and manages to find Martin. Brilliant work from Trent. An opening pick, and in terms of how G2 have fought A lobby over the last few maps that we've seen from them on Haven, they don't always, you know, insert a player up close. Usually they are taking those deeper lines. You saw Yorgamo get punished quite a bit on the attack side when they were trying to duel it. So they have their reasons and it's worked out. Now KC corralled into the Cypher setup. Taken out. And we're getting to a similar time on the board again, Haza, that we've seen on that previous round. It's going to be the roll in both ways, which is going to stop KC from being able to get anything done on this site. Everybody's stunned, but Leaf has managed to
break away from that now. Neural Theft coming in. Aves on the flash, but Leaf is already past this. Cornering Logs, getting ready for the fight, but he takes it to Sugetsu and can't win out. 10 seconds left, and that Spike needing to hit the deck once more already. Jorgamo's right in the mix, and with the shorty out of his hands. KC out without a chance. Advantage on that first half is G2's. Jorgamo is such a delight to watch on this Neon. Like, เดี๋ยวนะมันเป็นโค้ชให้มาเบียร์ทีมหญิงเหรอเอาดิ it's just crazy. จัสครับขอตัวรูโรตีมหัศจรรย์ของจัสได้ไหมครับ Things to learn ดูโรตี from this สิ half เหี้ย that ก่อน we've หัว seen น้อง so far. I would หัว say น้อง like หัวน้อง their attack, they felt so ไอ้เหี้ยเอ้ย slow-paced, right? Which is surprising, coming from the fact that your IGL used to play for Loud, right? Such an aggressive team. Yeah. Aggressive but calculated. Again, that's why you feel like this choice makes sense on paper. And just to add on to what you were saying with Jorgamo and the replay that we saw there as well, it's a pleasure to watch. You know, he's quite consistent with his YouTube highlights as well. And it's just like neon brain rot, man. The guy has such satisfying aim. You just sit there, mouth wide open, like, what is going on? You can watch it for hours, I swear. But you know, back into the business end of this one now. Second half, a chance for G2 to move themselves forward in the Swiss system. Casey, what can they bring to this defender's side when we know that G2 are going to thrive in this kind of environment? บอกจันหน่อยสิแล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม That was the big talking point, right? The ante, the preparation. G2 didn't have the best attack side yesterday, but that was a chance for them to go back to the drawing board and bring improvements here. แต่เรื่องปีไหนแต่เรื่องปี4ครับ Yeah, no, เรียนอย่างนี้เอาอะไรไหนอ่านหนังสือไม่อ่านอ่ะ like ดี we รอ said ที่อะไร yesterday, there are ใช้ใจ always สอบ lessons to learn. And I imagine a lot of teams will be using this tournament to learn those lessons. Class is in session. The school of Jorgamo with the Neon. Nice little setup from KC, but they can't bite into it. Can't get his gun out. They had the contact to the cam. The stun was there. It was well placed, but that's why Neon's crazy. You just, oh, what is this? I have a stun out of my hands. And then all of a sudden, you've Uno reverse carded the exact issue that was pitted against you moments prior. Jorgamo still going, but he is in support this time. Bleach flashes traded. Still, no one really wants to show their face. KC, the roles have reversed. They're on the other side of the smoke, and the smoke can go down. I mean, the map is completely flipped at this point, Hazza. In the corner, like you say, the aftershock has him gone, and with that, G2 cut back down to size. It's even in the man count now. And because of all that presence that was shown on the flank, G2 are well aware of this. Of course, they've gone for a plant towards that CT, take up that space where they can, and it forces KC to figure out what they're going to do coming back into this one. And it's absolutely nothing. 8th round for G2. They extend their advantage into the second half. Even from post there, Trent with both shots now, leading the line 19-7. Jorgamo right behind him. The next 3 players are ความคิดไม่ควรเร็วกูโดนตันกูตันแม่งกลับ like G2 ไรที่แบบโง่ตกใจตันแม่งเอามึงตันกูสไลด์เลย setup has facilitated this kind of play, and KC at times looking a little too readable for my liking. I mean, they might have a negative. สุยเล่นแอตตามันต้องเล่นไซเฟอร์ดีวะเฮียใช่ไหม Exactly. The system. They've been doing their jobs, yeah. เล่นเป็นที่แบบเล่นเป็นจริงเล่น Jonah เป็น has ของ been จริง spot on with these stuns. Leaf's defensive sight on C, usually pretty unbreakable. As KC will be forced to fend that off with pistols here. Classics all across the board. There are stats to put behind that as well. You look at the top 8 players in America's Stage 2 for assists per round. 3 of those 8, almost half, are G2 players, and all 3 of them from the core that's been there since the guard. วิเคราะห์แบบเกโคดีเอาย่าเลยคือสรุปมันคือเกโคที่มันเอาไปโพสใน Facebook เองใช่ปะในกลุ่ม Facebook อะกูอยากรู้มากเลยตอนมันปล่อยคลิปแล้วชอบเอาไปโพสใน Facebook อะคือใครไปโพสวะ I'm seeing a lot of good นี่ลีกคนเดียวกับ CN ไหมไม่ชัวร์ครับอันนี้ลีกเปิดวันไหนปีหน้า
จัสคาอย่าทำสิริสิคะจัสคาอิดอิดอิดไอสิริเสียค่ะจะสดแรงI สิ don't know if คะ you could build a super team out of all of the players that we've got in home ground มันถึงยุคสมัยนี้นี่หรอวะซิริโห How many G2 players make your line ซิริเธอเปลี่ยนไปนะเธอเมื่อก่อนเราถามเธอบอกไม่ยุ่งแต่ตอนที่เธอมุ่งจะเอาเราอย่างเดียวแล้วค่ะเฮ้ย Yeah, or perhaps during this part of the round as G2 have control literally everywhere. ก่อนเลยแกรอไม่วิเคราะห์ท่ารันนะ The stack on A, that's the one exception of course. Goes down with 10 seconds to spare. So yeah, who would you pick as duelist? I mean, you can't doubt the pedigree of talent, even just in this server right now, right? ภาคอะไรเป็นน้อยเก็กโคดีแล้วที่ภาพไปไว้ใจใช่ไหม throughout this match. Is this the Billy dancers around the มันไม่เสียงวิงวิงอะไรปะวะหรือกูหลอนวะ I think Jorgamo's got to be on there, right? Like, in terms of this event, I would take him, I would take Trent, and quite honestly, that was disgusting from Leaf. He's not getting on the raster yet, but G2 with 9 now, certainly proving just how capable every single one of those players is. Yeah, มันแปลกๆมันรู้สึกมันแปลกๆมันมีวิงวิงด้วย Coming into this one, KC, Billy. กลับบ้านเลยไหมถ้าแพ้น่าจะหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าคนนี้มันเวิร์กไง For this defense to work out where are G2's weak points? Think of that foot game yesterday. G2 กับ NRG คองเอเดย์เหรอมีสิทธิ์แน่ใช่คือเราเขาเล่าพันธมิตรนะขอบคุณครับเห็นดาวไหมเดินแปลกๆนกบินด้วยหรือเปล่า No, I think like I said on Casey's attack, it feels so slow paced from what we would usually see, and on their defense so far, I'm waiting for them to get proactive, and I mean this round they have decided to do that on a lobby, which is great to see, but I mean it's going against Yeah, like the retakes from Foot yesterday were crazy, but it doesn't necessarily feel like we've seen KC in a position too often where they can flood a site. This time they've already got numbers in the back door, and Elite is one of those. Standing his ground, Sadak by his side, dropped down to 2 HP, but facilitating further success. A triple means that G2 now not only do they have the numbers, at tap of the spike is inducing a fight which they are so well favored to win. Will make for 10. That's crazy, that double bro. up from G2 on logs is just so nice as well. You can see that they're a well-built machine. You can see that they've already found the kind of beat of the drum that they want to play throughout this tournament. And of course, I have to go back to the fact that this is the first outing at That's this crazy. And in That's that crazy. Round, better with some of the ideas That's we were talking about crazy. from KC at the very least, having bodies on site, being a little less hesitant to flood back through, but then, you know, I guess the Jorg will not be televised. He just finds 3 kills out of seemingly nothing. I don't know if the body's dropped in front or behind the smoke, but it doesn't matter much. The result is still the same. KC now walking down mid. Looks like they're going to be playing another retake though. And again, it's this proactivity that we mentioned before, Haza. But like you say, retake it. It looks as though it will have to be that, and with only 5 sheriffs, I mean, it's going to be a difficult one for them to fight back into. Yeah, it's a weird one too as well, when you see those cypher traps put on site to, you know, play out as kill trips. Oh, I forgot, Sugetsu is one of the best sheriff players in the world, and Sadak is right there by him. It's a 2 versus 2. The upgrades are a little too far out of reach. With that TP, Valen has given credit to KC. They can bolster their arsenal just a little bit here, but Valen, even on level ground, will have all of the answers seemingly. No util really left here for G2. Valen TPs to the corner with his teammate. The double up was there, but Trent doesn't need it. 11 now, only 2 away, and the KC rebuild not getting off to the kind of start that they would have hoped. Yeah, all eyes on KC, and I mean, they did well to get back into that round. 3 sheriff shots. It almost looked as though it was going to happen, but Valen Trent not even allowing Aves to get a half on the spike there.
they're not making this ตัว comfortable กี for บอยเว them ทมินิฮาร์ดให้ whatsoever. มินิฮาร์ดว่ะ It's the kind of thing you can't forget about. มินิฮาร์ดมันดื่มทีมเลยนะเว้ย It's really weird to see ดูต่อ Sugetsu แชท not in a Na'Vi ไม่ไหว or ว่ะดูต่อ FPX ไม่ไหว jersey away from that core มีคน after ต่อ all the ฟ้า time ครับ they spent together. That was always a team that were good on sheriffs. Now what can they do with Ooh, rifles? wait, I kinda like Martin that. already Hey, I getting did to you, work. Hey. Goes behind you. That's another pickup. G2. Oh my lord, Jorgamo, they're just running riot Bro is right moving. now. Bro is On their moving own home Wait, ground what? in many senses. Berlin, the birthplace. Casey coming to town เล่นได้จีแจ๊ส with a เดียว new team, but meeting a similar fate. 3 versus 1. Elite doesn't จัส even ครับ want to อันนี้ try จริ his งจัง luck in นะ the ครับจัส retake. เคยคิดเชิงโรตีแอะอถ้าคันเนมข้นหวานเอาจากตัวที่เราโรตีจะอร่อยขึ้นไหนหนอ โอ้โหมันแล้วแต่คนนะครับวันนี้มันแล้วแต่คนนะครับ บางคนอาจจะหวานบางคนอาจจะเปรี้ยวเฮ้ยเฮี้ยอะไรเนี่ย He is quite literally clip farming at the moment. I know that people Ew, joke that he's got the dog Elite, in him, like, let the dog out, but genuinely Ew. sometimes it's Oh like my. you take your eye off him and he's gone running down the Yes. street. Do you know what I mean? Like you can't ได้นอนไวไหมหนอนไหมเพราะอะไรแบบว่าขึ้นเตียงแล้วนอน equate ไว for ไหม him. เหรอ You can't not ถ้ามัน calculate เด่น him ๆก็คือหลับ in your ปุ๊บไปเลย equation of what it. Okay, how are we going to play against G2? Oh, Jorgamo, he's โอ้ย 25 จั from สกู 5 ไม่ไหว for แล้ว goodness นะเว้ย sake. And Trent, like กู two เลี่ยนเครื่อง players หมายสี่เหลี่ยม on ใครก็ได้ขอแค่มี as รู Mitch calls it, double digit มึง kills สุดเกินว่ะ and single digit deaths. เฮี้ย I mean, ทุกสาวคนร้องเป็นพันธมิตรนะขอบคุณครับ if โอ๊ you're ต Casey right now, ผมโดนสาวคนเดิมอกหักมา3 รอบเลยขอดูตูดพี่จับกำลังจะโอ้โหน้องขนาดนี้ he's แล้ว just น้อง I everywhere. don't know. He's just everywhere. เอารอบที่4ก่อนแล้วกันเดี๋ยวพี่ค่อยดู Someone ตูด spilled water on the desk in the ไหน previous. ๆก็ไหนๆล่ะ Cairo joked about จี water แมท guns. มันเล่น I กันหลุ know ดส that มอง there นะ isn't ดูดิ like a roof on the We back have here. room, so maybe just 45 degrees over the top. See what you can แอบ get ใต้ยืน done. มองตายไป Something's got to give. G2 are making Lên this here look far too easy. Another kill for Valen. Another one bites the dust. Casey crumbling here ไปลุยเลย on เพื่อน Haven. อย่าไปกลัว From yesterday to today, you can see they're just feeling too Hey. comfortable in the LAN Had to make environment. that. Finally, Casey stumble back to life. Those positions will be noted. Martin in through the back line. That's nice. Stun onto the position of Jorgamo. He could be caught, but still, you need to lock in that kill. It is not yet confirmed. Martin, another. It's a quad in the end, and Casey keep going. There was any round to do it. Well, yeah, it'd be the one before you lose. I mean, there wouldn't be another round if we didn't. But for what it's worth, ต้องดูไม่ไหวจริงพี่เขาก็ไปหาแฟนเก่าอดีตชอบ the อยู่ names are here น้อง for ชาย a reason. The individuals are here for a reason. อย่างน้อย You look at เอาเป็น Martin, ว่าเราคิด you ว่า look เรา at พยายามเต็ม Elite. ที่แล้วเว้ย They have been showing the kind of การที่ performance เขา you want to ทำอ see ย่าง from นี้ them. กับเรา When you have VCT veterans, VCT คือว่าเรา major event เรา winners ก็ propping รู้ up ตัว the แล้วมันถึง scoreboards. เวลาหลุดพ้นของเราแล้วเว้ยถือว่าเรา I think it would be พ your อละ biggest concern if those three at the ไป top โฟกัส were ใน the อย่าง ones อื่นนะเว้ย underperforming. สู้ๆ VCT เอฟแปกเริ่ม I think ปีหน้าเดือนไหนจ๊ะมกราครับมกรา this is obviously not the โอ้แล้วมึง show ไทยเมาส์ที่ Casey อะไรตอน would นี้ have เนี่ย hoped to have shown in their debut match of home ground. ยิ่งกว่า 30% นี่ถือว่าคมไม่คุ้ม But I think it's not over for them, right? No, of course. It's Right? not- It's a Swiss system. We've got a Maybe Swiss even system. It's play a few more games. Yeah. I think something to note would be the fact that tomorrow you would then have to play an extra game if you wanted to qualify. But now with a timeout, an extra 60 seconds, Billy, what's going through your head if you're Sadak right now? Why am I 5 and 15? Nah, nah, that is terrible. That is terrible. That is absolutely terrible. From you. Yeah, I mean, Other than that, you're wanting to rally the troops, right? As Cairo would say, you're wanting to rally the troops. Listen, this one might be gone. โคบอกได้ตาหนึ่งละเริ่ม But let's just มี put แรง our เหรอ heads together and get ready for the next one. So 5 ต่อ 2 กูจะตาบอด not จริง good ๆเนี่ย mentality to have. I think the issue มี is บางเกมมีไป such a 50 big มือโคตร gap ขึ้นเลย between เฮ้ยได้ those อยู่ games. You play your first, and it could be อยากขึ้น another แพน couple แล้ว hours พี่ before ผมอยากหลุดมี you อะไร then แนะ see นำไอ the แพน next หรอ side of that system. ยิงอย่างนี้แหละ 50% อะไรเงี้ยเรื่อยๆเว้ยเดี๋ยวก็ขึ้นเอง จัสมึงสงสัยไหมว่าทำไมคนเราไม่เล่นหวยกันทั้งประเทศทั้งที่เวลาเสียก็เสียแค่หลักร้อยหลักพันแต่เวลาได้แม่งได้ถึงหลักล้านเลยนะเว้ยมึงคิดดูดิเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอสมันนี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมวันรุ่นพันล้าน วัยรุ่นพันล้านเลยเหรอเชี่ยไม่แล้วถามอย่างงี้มึงเล่นไหมไหนมึงบอกกูดิ This judge in มึงเล่นปะ garage. Could be ถ้าเล่นแล้วบอกเลข lethal กู if ด้วย gets any sort of contact and
Sadek's just going to make sure that there are players indeed waiting outside mid, and Hazard, that's the spike that's sat outside garage. If this goes any further, I worry for what this round could turn into for G2. Yeah, but KC are walking straight into the fight. Leave Jonah, they come right back at it. Just as soon as it looked like the advantage was there was no way to disengage from the situation. Sadak still waiting. Judd is in his hand. Leave loosens his grip to the gun, and with it, the ult doesn't come out. It falls upon deaf ears. It's another 1v1 between the Neons, of which Jorgamo had won the most yesterday. Can he continue to add to his tally here? ไอ้ที่นั่นก็วิ่งเร็วไอ้ที่นี่ก็วิ่งเร็วคำถามแค่ว่า Luckily enough, with the Neon, it will be a fast rotate once Martin gets the idea that that spike has gone down. But I mean, Jorgamo, he's got all this time to set up as well. It's how much further do you go, right? Both of these players still have their slide, still have their stun. 1 ตัน 1 สไลด์ Stuff. เฮ้ยเหมือนกันทั้งคู่เลยไอ้เหี้ย Martin จอไปเล่นช็อตครับ diligent to clear all of this, drops into the site, and now Jorgamo knows, waiting for that relay bolt. Plant is just off to the corner, still being defused up until half. With bated breath, Jorgamo continues to hold his nerve across the screen. Martin goes, sitting Jorgamo right back down for yet another repeat retake performance. แพ้ AE ทีมเทพของลูกเลโฟซีแต่เทพเลโฟซีก็เคยโดนมิกกี้พีศาสดาแห่งการใช้ลูกซองตบมาแล้วในซ้อมมา3 ปี I mean, this round in particular, Sadak was so ที่แล้วเล unlucky โฟ to not ซี get โด any นก kills ดจน with ร้อง that ออกห้อง judge. ซ้อมไปทั้งที่โดนนัดซ้อมกันทั้ง5 แมตช์แต่ก็ผิดหวังกับเอฟเฟกต์กูนึกว่ามันแหลมอะเอฟเฟกต์แพ้ AE ทีมของลูกเทพเลโฟซีแต่เทพเลโฟซีก็เคยโดนมิกกี้พีศาสดาแห่งการใช้ลูกซองตบมาแล้วในเมื่อซ้อม3 ปีไอ้สัตว์กูนึกว่าแรปจริงแล้วกูว่าเป็นแรปเลยเฮีย You don't get the จะ same ไป kind of นอนเลยเหรอ advantages คิด if ดู you're อะ on the จะดู attack ต่อเหรอ side momentum-wise, at least in terms of that economy. So เฮ้ย every round just as difficult as the last. And not exactly going to get any luck there. So get to beyond the next smoke. Doesn't go down, but he's all that stands between the C site and G2. Back out into mid, trying the double. Martin and Aves relieved of their duties. And now twice as many players for G2. You don't expect them to make a mistake from this situation, but it has happened before. Doesn't mean it will again. Sadak 1 versus 3 with a long rotate to walk back through. IGL of the team hoping to put the rest of them on his back. กำลังจะพิมพ์ว่าอยากเป็นพี่ซุยไม่ทันละดิแห้งแล้ว I mean, he has the reveal in 2 shocks. ดูบ้านสมิธอก่อนเนาะ Santa's Fury and 2 shocks for Trent on the other side as well, though this one was rigged from the start. As good as Sadak has been, the Argentinian now arriving on German soil. เขาไม่โซวาเขาไม่ติดโซวาเลยมึงหวังอะไรอะ cut out for him here. It is G2 all the way to the bank. In the end, they're going to be picking this one up. The new blue waffles in Berlin. G2 carry on from their players' victory. ไปแล้วหรอครับ และสำหรับใครที่กำลังหาประตูดีๆทาง JJaz ขอแนะนำประตูไม้ยี่ห้อทารอนที่มาคู่พร้อมกับเก้าอี้ทารอนที่ JJaz กำลังนั่งอยู่ ใช่ครับพูดถูกครับ หากสนใจติดต่อเซ JJaz ใช่ครับอันนี้คือเปลี่ยนครับลองโปรดักต์ใหม่อยู่นะครับลองโปรดักต์ใหม่นะครับก็เป็นประตูทารอนแล้วก็เก้าอี้ทารอนนั่นเองเล่นเฮียมึงบ้านคนอะคาเดมี่เลยเหรอคนไทยand just giving themselves more reps, I think. Whereas KC, not necessarily like a duck to water. It took some time for them to swim their way along. But in that mentality, performance-wise, then this is far from done. Definitely, and I think with that being KC, ทำไมแบบพักผ่อนพี่เตยคิดอยู่ we're maybe going into that. เราเองแหละ We lost this จ one ริงๆแล้ว yesterday. How are we going to go ฉัน back เอง into แหละ this one? And มันถึงเวลาฉันแล้วสินะ คนเรามันก็เป็นซะอย่างนี้แหละแชทพอขี้เกียจเข้าหน่อยก็จะทิ้งกันง่ายๆเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจัสเห็นแก่ตัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมผิดหวังกับจัสเครื่องหมายสี่เหลี่ยมร้องไห้เพราะจัสอีกแล้วโอ้ร้องไห้มาจัสเลยเหรอเอาดีฉันทำให้เธอร้องไห้เหรอดูกูไปดูหน้าหีหยอก How good his utility was. Yeah,
ไม่เราไม่ทำให้เธอร้องไห้ก็ได้เซาซีจังไอ้เหี้ยอีกคู่หนึ่งเราก็น่าดูอยู่แหละกูก็ไม่มาดูเหมือนกัน Then going into that next game, looking at the stats here, anything really catch your eye, Billy, in terms of how the rounds actually played out? I mean, when you look at the figures, first kills, I mean, G2 picking that up, obviously. I mean, Jogamo was in there getting those first kills, of course. So, yeah, that's not really a surprise to me at all. Making the best out of a bad situation. เลนบูไม่เชิญเซนงอมจริงไม่เพราะเลนบูไอเซนมาจากของตัวเองไหมมีซุดไหมไม่ได้ดูแปลก The one which we will be talking to in just a second, and we have some stats as well to look at to back that up. Yeah, I mean, Diction, 47 ECS is absolutely disgusting, especially against that team KC. I mean, T1 we out of this world, electric, I would say. Yeah, that's exactly it, man. I think the Neon metas kind of come at just the right time. Going into the right place for G2. Now up 1-0. ถ้าเป็นคนเราต้องไปเรียนนะวะ To hear from Jorgamo in just a second as to what he thinks about the run yesterday as well, because you've got to remember we didn't get to speak to G2 yesterday. We had Mimi on the desk for the one win that they ended up taking, but as this one concluded, KC trying to save face, not enough for them in the end. It's G2 that walk away with it. So finally introduce Jorgamo to the desk. Great to have you with us, mate. How are you feeling coming right out of that win? I'm a little shaky right now, you know, but shaky. Yeah, I'm a little shaky. You saw me entry site, like I got a little bit nervous. You know, I'm still nervous. I have a screen right now that says here, what, 347, 4.3 KD? Yeah. You reading this? That's shaky for you? Yeah, that's shaky for me, I think so. Okay, in terms of, you know, getting prepared for these games then, and what that's looked like for you, being here in Berlin, I imagine you would have been here for a while now. Yeah. How's that routine sort of set itself up for you? If you say that you're still shaky, how can that improve? สมองไม่ใช่ผมแดง all my settings right before a tournament happens, so พี่จ้าผมกดแรง1แพ้รัวๆเลยเป็นเพราะอะไรครับผมก็เล่นดีนะ so เจอทีมใหม่ครับ change all my sense, and then that's how I get into my, you know, my action, my mode. แบกไปซื้อเลยมาขอเล่นเด็ดมารอดิ And then yesterday's tournament, we lost one game against Put, and that definitely refreshed all of us as a team to, you know, get back together and figure out what our goal is here. And I think that's been the best part about the tournament so far, just like having play in. I just They've been together for a long time, of course, but we still gotta learn everything together. จริงครับเราคุ้มจริงโอ้โหจริงอ่ะ กูอยากเจอมึงวะเมื่อก่อนชอบวิจารณ์กูนักเหรอ เล่นเน่เพื่อนรักเราเพื่อนรักกันจำไม่ได้หรอวันนั้นเราคุยกันแบบมันๆเลยตอนมาไทยอ่ะเลนเน่นะครับอย่ามึงตีกันเลยนะครับผม His IGLing, I can't beat it. Like he's one of my favorite IGLs so far, so I'm excited for this. Nice, and I wanted to ask you as well about Spotlight Series, because obviously you just finished up the Spotlight นะครับพี่เลนเน่ play alongside the G2 Boys and Girls. Did you learn anything from them? What was that like playing in a different type of play style? Like Mimi has a different way of like calling stuff, and you she has great utility for me. Vanya, like I seen her anchor, and she's like one of the Hello man แล้วตีมึงนะ just having all those factors, ว่าไงแมน like having like no watch party บอก I'm like holy crap. watch party อยู่ดูใคร not done no not done บอก one more left บอก We know obviously Neon has kind of just been taken. I say the word. แล้วไหนอะไม่เห็นเขาเกมเลย You love it though. You absolutely love it. My question is, with the nerfs in mind, at least the ones that. แล้วใครกี่คู่เหลือคู่เดียวครับเหลือคู่เดียว Something that you can see yourself bringing into later competitions, perhaps, or. ไหน300 เฮิร์ตดีเอจิจุดโชว์หน่อย Or are there other agents where you're thinking, yeah, you know what, like when the time is right, we move away from it. พวกตุรกีจะมีของดีไหมถ้าอยู่ดีมันมายิงหมดเลยทำไงวะ But, you know, but I mean, they're still raised. Match found. เป็นที่1ใน YouTube เกมมิ่งได้ตูดที่ปากครับหยอก เฮ้ย
เฮ้ยคอมทำ100 บาทครับ Too bad. You just gotta figure out how to เฮ้ยถ้าได้ที่เอามาแท็กใน IG กันได้นะมาแท็กกันได้นะใน IG เฮ้ยคอมทำ100 บาทครับน้องผี team. It's a whole team thing. เฮ้ยอันนี้ ได้จากดรอปเหรอเธอใช่ปะ The gaps, and I find like the actual nice. ไม่อันดรอปปะ Warm up. I mean, I could play anything. But, I always play the first time with them, and we did well with it. So. เป็นไปเล่นแข่งยังแข่งไปแล้วจบไปแล้วครับไอ้เหี้ยกูบอกเลย300เธอไม่มีใครสู้กูไหววะฉัน You get used to it. We win. We survive. ยกเว้นที่อยู่รู้อะ Just dead match bro is one game bro มันพักเกลือเปล่าโอ้กูยิงอย่างนี้อัฟฟันเอ้ยเอ้าเอ้ยคุณทำอย่างเงี้ยฮัลโหล KTF โอ้โหว่าจริงเอาแคมปิ้งแมทแบบ ถามแล้วเธอไม่ช่วยขี้อะไรเลยคือนะครับอุปกรณ์คุณดีแค่ไหนอะถ้าคุณยังโง่เหมือนเดิมนะครับก็สภาพนี้นะครับใจผมเอาเองครับพี่โอ้ยBridge killed. มึงยังกล้าเข้าวาโล่ยิงโชว์ความควายตัวเองอีกนะไอจัสจอจานออ่าง360เฮิร์สมึงก็ยังเล่นไก่เหมือนเดิมยิงอากาศหมดอ้างไปเรื่อยพีคโง่ตายรัวทำอะไรของมึงไอจัสเสียดายจอมึงชิบหายใช้ยังจอ60เฮิร์สเลยเดินแบบนี้มึงใช้ตีบอร์ดราฟิกทิกเกอร์จริงปะเนี่ยเฮ้ยไอจัสมึงเล่นดีดิไอ้กองที่1แล้วฝักเจอกูอะไรหีกูเมมแบบไม่ไหวแม่งวะชุดวะไอ้เชี่ยจุนจริงเฮ้ยไอ้ฝักชุดวะไอ้เชี่ยชุดวะไอ้เชี่ยชุดวะไม่ใครเอากูอีกไหมไม่ใครเอากูอีกไหมชุดแหละกูเริ่มชุดแหละจัสมึงจะแอคเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจัสแอคสาวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจัสไม่เป็นตัวเองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจัสเม้มจนปากเขียวเม้มจนปากเขียวคือเหี้ยเอารักนะไอ้เต้าเขาดกเฮ้ยตาวเลยหรอโอ้โหปืนอย่างงี้น้องก็ไปชีวิตโอ้พี่ยอดแดดสัตว์เฮ้ยพี่ครับยังไม่คมกันดีวะแชทยิงหลังมันยาวเว้ยแชทอันนี้กูพูดจริงอุ้ยเผยโดดอะไอ้เหี้ย
อัปเดตใหม่แม่งไป Raise dead. เฮ้ยศัตรูครับพี่ศัตรูครับพ่อแม่พี่น้องนะครับพี่ครับผมจะลงทีมหนึ่ง FF 1,200 บาทครับลงทีมไหนดีครับเฮ้ยน้องพี่ไม่ส่งเสริมนะน้องเดี๋ยวประตูทำไงน้องพี่ว่าเอามาฝากกับพี่เถอะนะครับอันนี้พี่พูดจริงนะครับน่าจะคุ้มกว่านะครับน้องไปบ้างเดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ยกูต้องปุดปากไอ้เด็กเหี้ยนั่นก่อนไม่ได้เธอให้เขายิงเธอเธอห้ามยิงเขาFinished. 5 kills remaining. ไอเจ็ดเราอ่ะนะเฮ้ยคุณทำไมฆ่าขี้เลยไม่ได้อ่ะเกมบั๊กYou're not. 1 kill remaining. เฮ้ยมาดิกูยิงตัวเนี้ยไอ้หน้าสัตว์ You could have more to offer. How foolish of me. เดี๋ยวกูจองตั๋วไปไทยแบบเดี๋ยวเจอกูซัดแม่งไอบางเลเน่พลักเลเน่ครับเลเน่เราเพื่อนรักกันนะเพื่อนนะครับผมงั้นคือแบบยิงมา40ตัวบอกงั้นนะรู้แต่44เธอคมนะไม่นะตัวที่โดนด่ากูอยู่ไหนวะฮะอยู่ไหนหยอกครับพี่กูเล่นแพ้15ตาติดล่าสุดสกอร์แพ้เยอะกว่าซีซั่นนี้แล้วกูจะช็อกอย่าพึ่งเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เองตามถึงบ้านเลยจ้ะจริงใช่ไหมมันถึงเวลาเราละเล่นแม่งเลยปะหลายรอบละBut that's not going to be from pre-existing talent that have come in from other games and stuff like that. It is someone who has been born and bred on the bloody game. So that's what they'll want. But for Foot, from yesterday, to just spin back in contrast, what are you really hoping from them to clash against this T1 team that has a wealth of experience of their own? For someone like Zeus. I mean, that's the thing. I don't know what to expect. I like that you used the word expectations because I think that that's exactly what we had in that previous matchup of KC, right? And now we can go into this one and say, oh yeah, but you know it's T1. They're going to do this. They're going to do that. They've got a wealth of experience. But look at what we've just seen in that previous matchup. We had so many expectations of KC in that previous one that maybe the jersey will get to the better. Yeah, of them, you know. But maps. Thinking about maps, I mean. New roster. Don't know what to expect. อยู่ไหนวะเดี๋ยวกูไปหาถึงที่ And we can take a look at the veto, I believe, to work out where it is that these teams are off to. And it's a send. And I'll tell you what, you know, for once, I'm actually happy to see a send. It feels like an old friend coming back through the door. I'm not going to expect to see a neon. It's going to be fundamental, perfect test of what the new rosters look like. Maybe I'm boring. But loads of teams have been banning this out as of recent. Lots of people don't want to see it in the pool. This is a situation where maybe it works. I think the biggie for me is T1 picking into this map. Of course, in EMEA, we always say, you know, Ascent is the Turkish playground for Turkish players. So I think that's the big one for me. They are obviously very confident in what they've been practicing, what they have set up for this one. And I'm just looking forward to getting stuck into it now. Yeah, I mean, from Foot, we've seen them play Ascent many times before in terms of Stage 2. Their record, they're comfortable. เหนื่อยครับคิดถึงคุณนะอยากกอดแย้วไอ้เต้าของเขาทักลาดมานะ ไอ้หน้าหีทำไปดีไอ้หน้าหี
in the GES tournament, which we had in China recently. So I think it kind of makes sense. แต่พี่แทงแข่งวันนั้นจากโอ้ยกลับมาแล้วจริงเริ่มไต่กลับมาแล้วอ่ะ Last night, Foot will have had time to think about what it is they want to bring into this one. As นี่ I แหละ said เล่นนี่หรอ before, มาให้ the organizations เล่น have มันแค่ faced เป็นต previously, ลกของช่อง but ครับ not these names, and with it being Ascent, ไม่มีอะไรเลย I'll say more. คู่ท้ายเหรอ There คู่ are ท้าย no ครับคู่ท้าย words for โอ้โห this. I เรื่อง mean, ของ we're going straight back to good old Valorant, and like you said before, this ผ will ม be a เล่น really วาโล big อยู่ test ดี of จอ the ฟ้า team's เกิดอะไรล่ะครับ fundamentals เป็น and แค่ตอนเล่นวา their โลเว้ย ideation as to how they would like to play out this map. So yeah, we're really going to get to see เป็นแค่ตอนเล่นวา what โล these teams have locked in. And the best part for me is as well, when you talk about pushing the boat out on this map and again, innovation, T1, the players that they have on this team, Buzz, Stacks now leading this roster as he was left over from last year as well, now has the pieces that he wants, the duelist that he wants. There are plays on this map named after the teams that they've played on. What are Foot going to do to counteract that? Man, this is going to be a heater. Yeah, this is going to be exciting. Like, I'm just... That's it, Billy. Let's get straight in. Nothing more to be said. 8 seconds until we lift those barriers. T1 on the attack side. Foot putting up their best defense. Starting out with a peek from Zeus in เอ็มดี main. ทำผิดครับ คนโดนกันหลายคนเลยเหรออ่ะแล้วต้องทำไงอ่ะ ผมลองล้างขึ้นมายังไม่หายเราใช้เอ็มดีปะ T1 ใครอ่านฟูเกิลอ่านผมอ่านคิง still not อ่านไง really เป็นคิง doing คือ well ไงอ่ะ in the first sort of 20 seconds of the round, Taza. แข่งจบแล้วทำไรต่อครับ แข่งจบแล้วน่าจะพักแล้วครับวันนี้ Goes in, double dips, just the one for him. หน้า5 ชั่วโมง T1 ครึ่งเกือบ6แล้วพรุ่งนี้ผมไปเรียนอะวิน blazing red through to the B ไม่ผมกด site. ตอนแรกก็ต่อละแต่ไม่ไหววะ Cutting things open nice and early in towards this Look, retake. You got to look at the util that's still อ๋อ available. เฮ้ยได้อยู่มีเกมเก็บเวลแนะนำปะเกมเก็บเวลช่วงนี้เหรอ They do start to bit out some ไม่ sort เล่น of ตัวไหน plan. อีกแล้วอะ Aware of this, but it's For just a second, question yeah, of whether game or not get they real clear thisตึงๆ location that Buzz is in. ที่เคยสปอนเราก็มันอยู่ That นะ offensive line. Stacks has a flash from main, but he's yet to use it. Now suppressed. We'll have to wait Team the Thai time no wait, out to bye. get that opportunity. Atta Captain spotted Buzz. He lives on limited time now. Has to fight his way from Trouble, and Trouble arrives on his very doorstep. Cracks with that one back, and now a 3-on-3. Still, Stacks yet to be uncovered. More fights taken, more fights won for Atta Captain. Foot with the advantage, continuing to run into this site, and finally Stacks, when he wants to show up, there's nothing left to be said or done as Foot win round number 1. Really, really nice retake there for Foot with that combination of utility. You've seen that paranoia come through from Atta Captain. ถ้าวันหนึ่งรวยมากๆจะมาสตรีมแบบ And ไม่ it สตรีม allowed Cracks to come out เต้น with จอย that อ่ะ CT ถ้าบอกเราจะไม่ได้ position. สตรีม It เท่าไหร่ was ได้ just so สตรีม synchronized, ให้จ so อยมัน nice ดี to see. Just got to wonder that could Stacks have done more? It's really ค difficult ง when ถ้า the แบบ knife รวยมาก drops ๆจะ there สตรีม into ให้ the แบบ smoke. แม่งอ I ลังกว่า don't นี้ know what side of the smoke แบบ he ทำอะไร was on, เถื่อน but ๆบ้า you know, it's ๆเหมือน the ใคร vision อ่ะ is ใครซีเน็ตแม่งโคตรเท่อะไอ้ problem. เหี้ยในคอมพิวเตอร์อ่ะ Knife for Cracks now as well was thinking about lobbing it over the top of a main to give that info, and he will. It goes off yet again. And เออ that's ทำกับ still ใคร been มัน spotted. เท่นะเว้ยยี่มันเถื่อนจัดอ่ะ Shock Dart's going to do a bit of แต่ก็คือทำร้านขายถั่ว damage แดม to เหรอ Stacks and ตัว T1 ไปครับ having ใน to just เจ้า give ใน up that จ๋า space now. Something for Mr. Fallen as well was เฮ้ย exceptional วาง with อะ those ลามบอด assists แปลกจังวะ yesterday. เนี่ย Even วาง on โค the ตรใกล้เลย bridge, what the the fuck stuns coming in at the perfect ไม่ time. เคยเห็นเลยเนี่ย An age-old tale here. The Sova on Ascent. It's basically all I play in my ranked games. I don't think I've lost like a single Ascent when I'm playing Sova because those walls are paper thin, man. I'm not Mr. Fallen though. I will let you know that. ได้ออกแบบว่ะ Oh, กูดู don't บน worry. ยูทู The บ trenches of the เดี๋ยวดูพรุ่งนี้แล้วกัน high diamond Live. low ascendant lobbies. Not exactly the same as this, but Zeus now hitting the stage. With some impact, they run into the rifles, and Foot run riot. It's actually ที่ใน the สำรองครับ Ares ดูทรง of กั that นครับ man that we were just talking about, which gets more work done, and I think that's going to be a big piece for them Wait, to that's keep a- into the bonus okay. as well. Yeah, definitely. 2-0 ว่ะ You hear the ว่ะ teams ซี as เน็ตอ่ะ well ซีเน็ต screaming สำรอง on เหรอ that แชทใครรู้ stage. ปะ I put my money on that being yet again. แข่งล่าสุดเลบูของฟุตเห็นเขาพูดว่าโคตรคมเลยเอาดีทีวันล่วงเหรอออกแล้วเหรอเอาซีเน็ตออกแล้วเหรอ
Heading into this one so far, T1, they play in tier 1, not T2, have not been too execute heavy, to be fair. They've been quite slow. Yeah. But in terms of the setup here, you are going straight to the jaws of JJaz with this full setup, all inclined for the main position. This is such a nice read. มาแทนทารอน This is really nice. แทนพิมมี่อะแบบคือเขาว่าคนที่เก่งมากเลยซุดเหรออ้าวล่วง That's the play that T1 created long ago, and Meteor knows that all too well. Despite this killjoy setup being on A, I mean T1 able to get in there. Little bits of chip damage done if you're looking at Stacks and Izo's HP. โอ้ตายแล้วนะเอาเว้ยเว้ยวันแบงค์ผมช็อต So nice. What the fuck? Through the short wall. Ata Captain does go down. But okay. By one player, Mr. Fallen trying to flood through. Stopped in his tracks. T1 on the site now should be battening down the hatches from this position. JJaz, 1 kill. วาง3 รอบก่อนจะได้วาง That's one less rifle that you've got to think about. The money is not in a great place for T1. That's all you need. 1 kill, and that's a success story for me. ไม่น่าละมั้งตายละ3 2 1แตก just looking to isolate some sort of fight, but T1 เอาหน่อยเว้ยอาเซนบ้านเกาหลีนะทำให้ผิดหวังไปได้นะ able to take that last one away from them. Brilliant from Meteor. Nice setup T1, disciplined, not looking to swing out onto any angles. You just have to sweep around the back. I like the wall bang after the drone hits, because that's the thing too. Like I was mentioning earlier, the ranked games, you'll be the one buying the Odin. You don't usually have a teammate with heavy weapon pen, so if you do actually make that call ahead of time, and there's 2 points from which you can actually be worried about being revealed, then it was really nicely set up. เราขอไม่ยุ่งเราขอไม่อะไรเราขอแค่ดูแข่งมันๆว่ะ Just the rifles for T1 as they look to take A main again. Here is Zeus fighting back. โอ้ยไอ้นี่มันบ้าแล้วเป็นแรงเลยเฮียเมื่อกี้ Similar round to the previous Haza from T1's attack. Meteor is going to be spotted out by that. แม่งปาดแบบไม่ KO แฟดไอ้สัตว์โคตรเถื่อน so far, and T1 looking to just contact up A main and leave Foot guessing at the moment. Yeah, Ata Captain smoke is useful in a sense. It acts as a blocker. It meant that initial push wasn't going to come through, but it's only a matter of time before it does. Paranoia perfectly placed. Zeus just the one, traded immediate, but that's when Cracks steps into the dojo. 2 back for him, still 2 standing on T1, and both of them equal to the sum of their parts. A 2 on 2 with the spike yet to be planted. ถ้าเราแข่งตอนไหนครับยังไม่รู้เลยครับเดี๋ยวต้องไปเช็คตารางนะครับ Mr. Fallen looking to go for another spam, but Sylvan more than aware ไป of it. Master Bangkok อย่าลืมทำบล็อกด้วยนะได้เลยได้เดี๋ยวจะทำให้ Looking out for the info, but Sylvan has the perfect counter, and Meteor ไม่พลาดแน่นอน T1's second round. YouTube จะ 70,000 แล้วฝากกดติดตามกันหน่อยถ้าใครไม่ได้ไปกดติดตาม YouTube อะ Interesting that they decided to ตอนนี้ commit เท่าไหร่ละ the YouTube Killjoy อะ up there. ก็คง19,000แล้ว 2v2, maybe ฝากกันหน่อยนะ Fallen needed to get ไม่ดู more ละเอา space. Well, that's the thing. If it goes off towards heaven, you can go so far as to guard ฝากหน่อยเผื่อใครไม่ได้กด a ติด little ตาม bit further up, or at least threaten that position. So it was something that needed to be re-cleared by Foot. They didn't have the knowledge in mind that JJaz was main, but even then, I mean, as I said, it's in the corner. You've got อย่า Jen ลื on ม the เอา other เครื่อง side. You สั่น can't ยัด break ปุ่น it. ด้วย What the fuck And now they find themselves on the low investment. ก่อนได้ After 2 ที how ละ good แป the ลก defense looked yesterday, it's struggling so far on Ascent in these gun rounds. And it is T1 that has picked up an Odin of their own going into this one. But Mr. Fallen has been really great at keeping hold of this B main presence. I mean, he has the Sheriff. แต่ที่อัพเกรดกล่องไหมจอดีนะ He does. ลูกเล่นใหม่ดี Gentleman's agreement. แล้วก็ Nothing more than that, no damage. ลาวอีโคโกง Now, with the pistol right in front of the smoke, he would have wanted that so bad. Buzz over the top. This is one of the angles that you have to clear, but they don't. They just allow Fallen to be let off the ยิงเหมือน leash. กูเลยแชท Rips 3 heads from the server, and now T1 half the numbers, and this ไอ้ time เหี้ they're ย not แพ้ good เลย for it. แพ้ It ชลิ has ก่อน to เดี๋ be ยว stacks up against 4.
Captain fantastic. How much is there to be said of this with the paranoia in his face? Nothing. Foot win the round that they had no business taking. Haza, you have to ask, what are T1 thinking there? They ดูในแข่งน่าจะมัน they นะ just don't think to ดูใน even แข่งน่าจะ check มันครับ it. กรอบใหม่ He's full จัดว่า blind and he gets away with something criminal there. Yeah, those are the two angles that you need to clear. Logs and just under switch. มีอะไรให้ดูเยอะ Buzz ขึ้น flies over the top, ไอ้ as กรอบ I ใหม่ said. มีความวิจารณ์นะ That is your set execute, and that is one of the points that you need to account for, really. คนอินเดียคนที่โมอีกแล้วไม่โม Nothing taken away. น่าจะมีช็อตเอาเพลย์ช็อตอะไรแบบมันทำให้น่าสนใจขึ้นอ่ะก็ดี There's not even a second for Meteor to have thought about turning จริ his งไหมที่ head. FC ส่วนใหญ่จะเป็นเกย์ใช่เพราะจะ From ก็ that เป็นเหมือน point กัน onwards, you're just looking to find anything extra, and that's where T1 get their hand bitten off. จะทะลงตูดกูเท่านั้นอะให้กูทำไงอะ Complete โอ้ pace ไม่มีใครครับ change for Foot here, looking to early aggro A เฮ้ย main. เฮ้ย and เฮ้ย Sylvan's position is known about. Couple of times that they've done ดูนัด that เดียว now. เหรอวะโอ้เห็นเป็นแก๊งเลย Tempo สัตว์ setter, เป็นหมู่ for เป็นกอง T1. ครับ In with the half by Yetija. He's just storming the halls of B main. He has the info. They know T1 are stacked up towards this side of the มัน map. ได้ยินมาว่า It's, ไซเฟอร์เอ้ย you คือ know, จำไง either all 5 or a 4-1 split from the rounds that we've seen up until this point. Meteor has been good at checking his position. not getting อุ้ย caught. He will เหลี่ยม not ไร this สัตว์ time. นุ่งบดี That's a rifle back in T1's hands and a lot more space on the map once all that เดินบีแล้วดิ kill ปะ is อย่างเงี้ย dropped. It opens up the round, Haza, but look at Foot just playing so disciplined still over towards that A เดินบี side, แล้ว not even จังหวะ going เงี้ย to react จะเชื่อทีวัน off of that pick that Meteor gets. bro still T It's the ไม่ same ตีเออยู่ result อ่ะ you've seen 1,000 times ฮะ over, but the result favors ทำไม the อ่ะ defenders. Atta Captain pulls away 3. And while Meteor still does have this rifle, that flank is on limited time. The next of the players has been spotted. Stacks Meteor gives up the knowledge of where he stands with the spike out in the open. 10 seconds left on the clock. 2v3 and Okay. Trying to make the double up, 2 players in Okay. hand. They'll get dropped. Here comes Meteor, wants the ace. Zoot to deny it, but he can't. Meteor at the death. No He is way what the fuck catastrophic event. กูดูอะไรเนี่ยชมรมคนง่วงอะไรเงี้ยตรงเนี้ย Meteor What are we putting healing the with rest of his team on his back that round, doing absolutely everything to get all 5. From that Oh, the opening jet, pick, starting bro. off with the Oh my sheriff at the very God. start of the round. Yeah. I mean, that's the kill that wins them the round, honestly. Meteor I เล่นดี get อะแต่ sure it's แต่ just จะ one ทำเหี้ยอะไรไม่รู้ rifle, เว้ย right, เอา you จริง say ปะ that, but the killjoy utility 9 วิ is lost. KO ป่า Yetija, all of the mid control gone. What? Continues that flank forwards. And 6 วิมึง ult fire อะไร from เนี่ย Zeus is going to feel so frustrating there. So much so, they call a timeout. โซเวียตอะแชท I mean, โซ you เวีย need ต to after that. Those are rounds มัน that ไม่คนเป็นอย่างเงี้ย you shouldn't เมื่อ be กี้เอาจ losing ริง if you're Foot. Yeah. And if anything, you want to put a pause on it because the confidence that Meteor would have after a round like that, almost getting that lockdown back up online as well. อยากเห็นเลี้ยงเลยมัน These last couple มั of นมี rounds, เพล the เยอร์ ones แคมอะ that เนาะ you sort of ควร take มี as a ควร given มี for granted, almost, I suppose. ไม่ you มี could แล้ว say. แต่รู้สึกไม่ It's เท่ quite เลย funny how we had that corner ถ้า not เป็นช็อต get ที่ซีใน cleared. หัวร้อนละอัน 3 นี้จริง kills, Mr. Fallen. Meteor has 5 from a repossessed rifle. Doesn't take much. But I think that's the excitement of what we've seen so far, Haza, is how flip-flop a lot of these games have been, right? And that it can so easily swing in your favor from moments and hero plays like that. And that's what Foot have built themselves upon as well. That's what we know them for, those hero plays, stand-up moments, stand-out moments. A drone over the top of the alarm bot, but it's to the sum of nothing. Mr. Fallen has no extra information filled in ตาดูละล้าเริ่ม on เริ่ the มมั่วละ captain's sheet to try and เริ่มมั่วละ work out what it is that T1 Away. are up to, because they've Map got some day. big ults to make a play here and plenty of utility behind that as well. Right here. T1 starting to look towards an A split here, but it's whether or not Zeus is able to catch anything with that op in his hand this round.
So he's just holding the line. ไม่เห็นแฟนหรอ In right in front. The smoke was there. It just popped on the edge. There was a chance he could have pulled the trigger, but no, he shies away from it. And Buzz, in the face of danger, shows up with the results at a captain right back. Volleys two of his own, making it a third as Stacks is brought down to his hands and knees. They're hoping for their savior yet again, and it will come in the form of Meteor. กูอีกแล้วเพื่อนกูเอง Meteor's got all the work to do here. Oh, no time anymore. Needs to find a way to isolate those fights, but when Paranoia is going to delay him. Doesn't have the tools to do it either. Mr. Fulham will take that first fight, but doesn't need to show anymore. มีคนในสนามด้วยเหรอ Wide, วะ but the shots will land. Foot out the มันเป็น back เสียง of คนเท that ใช่ปะ timeout. Looking much better in that round. Definitely, and they managed to keep that op back over into the next round as well. So it'll be interesting to see Zeus set up into this one and what exactly that looks like. But I mean, ไลน์ไม่ค่อยขึ้นวีแล้วต้องเซิร์ชหาเปิดโนติ just ไว้ getting ครับ spammed through a smoke from Buzz there. Yeah, no rest for the wicked, right? ผมไม่รู้เหมือนกัน YouTube มันแปลกๆว่ะบางที From him ปฏิ so พันธ์ far, but ผม if ก็ไม่ช that's ม what กัน we're นะ calling 5 and 5, then มันจะขึ้น can't ก็ wait ขึ้ to น see มันไม่ขึ้น more ผมก็ from him ผม in the ไม่รู้ regular ทำไง season. YouTube อะ The one I have to talk about for now, though, is just Atta Captain on these sites, and that's what we were talking about. Yeah. Foot, these big plays. แต่ไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่า Stick a คน phantom in his ในสนาม hands, and อะ that's only ไม่รู้มัน going จัดใน one สนามด้วยหรือเปล่า direction. T1 back in the bargain basket. But Meteor has his phantom, so, you know, which is better? I guess we'll have to find out. I mean, after that ace round. Yeah. You know, like It's Harry Hill would say, there's only one way to find out, and that's to fight. And we're going to see that very shortly. Zeus does have the op, though, and in terms of utility, well, the Paranoia and Flash Drive are available to try and clear him off here. The drone to take first contact. ตามไหม If they want to go by the book, there are many ways to approach this. One of them is jumping straight across, and that has worked out the better. Here come the blades. Buzz not gonna miss from that kind of distance. Next player revealed looking for it. อันตีถึงแล้ววะ Resounding the site with the util of their own, the Hunter's Fury has bought a window, and T1 just can't capitalize from their entry. And that's the lockdown going to be committed now as well to try and get back into this explosive take that they were trying to do to begin with. Standard foot again. They will be right up against it, and well, Atta Captain is the last one left, so he comes into the retake with T1 a new lease on life. Izu is completely separated from Stacks right now. The knife will reveal his position, but just not accounting for Izu. A thrifty triple puts T1 back on ไม่มี course. ใครกินนิ่มใครเลยเหรอสุดสัปดาห์เขารักกันเป็นพันธมิตรขอบคุณครับเซวี่ขอบคุณ And ครับ T1 really Thank lucky you. Hello. to kind of close that They one have- out. I mean, they kind of Thank left you. Buzz for dust entering in on site on his own there. This is the thing, มัน though. สามารถสโมกบนวอลสเดดล็อกได้ไหมครับ หมายความว่าหมายถึงว่าเป็นหรอหรือบิมอะไร It's อย่าง kind นี้ of หรอ hard to follow that up, so he's very much left to his own devices and how much utility they can toss through the window. Yeah. I think the big takeaway for me, though, is that it's another thrifty round which T1 have ended up winning here. Yeah. ตัดสินแค่แบบเดียวพี่ตาใช่ครับ Never current. One way ไม่ได้ครับ เพราะว่า out when they're down. ความสูงมันเท่ากับสโมครับมันเลยวันเวไม่ได้ถ้าเราเล่นรายการแบบนี้ว่าก็ปีเดือนที่แล้วไง Fight within the ถ้าเราแข่ง lockdown เดือนที่ should แล้วไปแล้ว come as a surprise. แข่งไป3 รายการเดือนที่แล้ว Constantly at the throats of T1. 3 หรือ 2 อ่ะ Giving แล้วก็น่า them จะมีที jewels, เดือนหน้าครับ which เดือนหน้า has เดือนนี้ worked ไม่มี out for them พักเยอะ before, and here it's going to again Atta Captain คิดว่าปี leaves behind him Zeus หน้า with the Vandal T1 in ไป hands. ไกลได้มาก T1 แค่ไหน moving ส่วน ever ตัวคิดว่า closer น่า to this B split now. ไกลมาก And in terms of coordination, น่ากลัว I don't expect any kind of disconnect here. Stacks finishing off the right-hand side of the map, but Foot have all of their pieces on B. That's an issue. The TP is bringing this one elsewhere. Like you said, has a tip on A. I mean, Spike heads towards there and does go down for a plant. And มันคือแบบ to cracks really to see เขา what เรียก he ว่าอะไร can อ่ะ actually find out with the rest Dream of this team round. Nada. Nish. Nothing. Is he actually going for it? Okay, fair play, cracks. Ooh. Okay. And that's number 3. For the ace Could as it well. be an ace? เป็น Yeah, เล็ก well, เล่น you ดี know ไหม what? ไม่ขนาดนั้น We said that this was going to be an exciting matchup, a word we threw around a whole lot of times.
Can Cracks give us anything else to be excited about here? No. Silver will shut it down. A disciplined T1 is a dangerous one. ก็มี The บางราว double อยู่ up from งงเหมือนกัน Tree will บาง lend ราว them the ที lead วันก็เมายา again. เหมือนกันกูก็งงเหมือนกัน You have to respect him for going for it. Yeah, you do. You have to respect it. And I think, you know, I'm glad that our esport doesn't have a save meta, to be honest, Billy. It does make for better entertainment for someone who's seen the other side of the curtain, quite thankfully. But I think even there, though, just the micro now for T1 starting to be developed a little bit more since we saw them in play-ins after taking that initial loss in another best of one to Zeta. They've continued to improve, and on a map as fundamental as this, despite their opponents and the credentials that they have here, กูบอกเลย is นะเว้ย a compliment to the ที่วัน Koreans. ตอนกันน่ะหน้ากันดีอะฟุตหน้าบุกไม่เข้าอะไม่รู้ทำไมได้รับความรู้สึกงั้นอะ T1 looking to make their way towards B after a lot of contact in mid, and I mean, Mr. Fallen, we've praised him for being on this B site. Still 3-foot players over towards B, and it will be Zeus that takes the first contact. That's meteor down and out the ground. You can't slow peek around the corner like that. Look at this angle that Zeus is holding. He's still there, fighting like a true blue foot player. Another kill that he finds, just hitting like a truck right now. Mr. Fallen's there too, and Cracks has held up his end of the bargain. Sylvan, the last one standing. 4 players in front. That's only ended one way so far. Damn, boy, it's not 5 to 5. The scoreline again tied. ในสายตาพี่ว่าใครต่อคู่นี้เหรอพี่ไม่รู้เลยว่ะจริงๆพี่ไม่เคยดูฟุตเล่นเลยตั้งแต่ลอตเตอร์ใหม่ก็เลยพูดไม่ได้ But I think that's what we expected coming into this one, Hazza. I mean, we have an insane amount of ฝึกในเกม pedigree ยังไง on ก็ each ดีกว่าค side รับ here, right? ฝึกในเกมยังไงก็ดี Just ก the ว่า way that Zeus takes these แต่ fights แค่ว่าน so นอก off the เกมมัน beaten ก็ path มีหลายอ for ย่าง a ที่ jet สามารถ player. ช่วยได้ You หนึ่ง have ในนั้นก็ like เอ็มแลบแหละ the off angle on the stairs up to market that a lot of people use, but for him there, he's just off the shoulder, knowing that he gets the advantage before the player that peeks him if they're closer to the wall. Simple geometry. And now T1 on a mixed buy, and for once it's Meteor actually is the only concession. Killjoy set up towards A this round for Foot, and it is going to work to delay that push. And once again, we see Buzz entering the site with no support. I mean, what can you do when those mollies are delaying the rest of the team? And Spike goes down on A, Hazza. Zeus defensively looking brilliant in this gun round. It's just the การ pistol ของ and หาย Meteor หาทุก left. ที่คิดว่ามีแล้วไม่เจอทำไงดี Such บอ a กคนใน frustrating บ้าน place to be right now because this is โดยเฉ Foot พาะแม่ getting ready to give เดี๋ยว themselves ก็เจอ a first half กูไม่รู้ advantage เพราะอะไร at อะ the very least. They will break even. We know that now. เป็นไปเล่นกี่โมงครับ I จบไปแล้วครับ like the idea from what it's worth for T1 to try and beat that util trap by having Sylvan TP in behind Buzz. You've got a little bit more maneuverability there towards A than you do on B with the same kind of execute. It is a different result. Foot up 6 to 5 with one final chance to give themselves the lead. Yeah, I mean, you've seen a similar kind of idea as to what they've had on B site in previous rounds from T1 there, right? But I mean, that Killjoy setup is just, it's impossible to get through. And Foot as well, credit to them for having the reads on T1's attack so far. ถ้าเราแข่งรายการไหมครับรายการนี้ไม่ได้แข่ง Brilliant ครับ yesterday. Slight concern for me when we do swap halves is going to be how much freedoms does Yetajay get on this map in comparison to what he had on Haven and all of those gaps that they were able to find? Questions which will be answered soon, but for now, one more round left to play inside this opening 12. Ults for T1 to try and work with on their execute, but Foot already drawing blades. And, I mean, with a lockdown and null command, really thinking a bit more of a retake. ดิมอนว่าไงไอ้ปาพี่ชอบดิมอนวันมากกว่านะ Potentially, but on the other side, T1, Hunter's Fury and no command of their own. จัดว่าไงครับ This is where you want to pressure A, the site that you've been conditioning so far throughout the half, to see if you can draw something out from Foot and then lend it B late, because honestly, I think the null command is big for the B retake, มัว but หรือแพ้ต the กรอบเลยไหมครับ เอาจริงว่าผม lockdown, ไม่รู้เว้ย difficult นะ to get that มั one น going, whereas value here a bit different, and มั I'll tell you นั what, บได้ they ไง wipe ผ it ม off ก็ the ไม่ face ชัว of ร์ the ว่ะ earth เฮ้ย with the ult themselves, and now they can get the plant in. Looking as though they're going to be using this Lady, Hunter's Furyฝั่ง as เวลานี้ well in this post plant and Foot.
That's brilliant from Stacks. Just buying a little bit more time with the knife, with the knowledge in mind that these ults are still available. Cracks was not suppressed, so he can use the null command. After the knife drops, he now knows they have the info. Short is clear. All bodies on the site for T1, looking to try and wipe the slate clean. Hunter's Fury comes in as that counter, and still no damage traded. Time is of the essence. Foot have got to get a move on. This one is going to slip from the palm of their hand. TP across into the smoke. Atta Captain fighting. Roaring again. The Foot Lions making their mark. Meteor still here. He has been in the apocalypse for them before, but can't clean up this time. It's all done. There just wasn't enough. T1 level that score when the halftime whistle blows. And it's like you said, right? It stopped Foot being able to come in and use those ults, which were their protocols that round. And it was time that ended up losing them the round. And it's the like crazy deep positioning from Izu as well, and you'll see it on the replay there too. He's almost back in spawn using the ult because they know. Like there's so much to dissect there. Okay, you've got the lockdown, but then the null command is reinforcing it. But then the Hunter's Fury is the counter, but you're not getting caught by it. So yeah, really well thought out by T1. Managing to digest the results of a mixed first half for both teams. Both showed a lot of positives, but still improvements can be made into this pistol round. Yeah, it's definitely been an exciting matchup so far, and like we said, some real individual moments. I mean, that ace from Meteor was a delight to watch. And going into this next one though, Hazza, what do you think that Foot need to do to hit the ground running? As I said before, I really love the freedom from Yetajay, just sort of offensively as a sentinel when he was playing the Cypher here with the Killjoy. You do get a little bit more locked in if you want to keep your turret up for B, for example. But honestly, on the other side, Zeus, mate, guy's nuts. Like, he's just going to run riot here, and I think look, if you've got the same kind of setup that Buzz enjoyed on previous rounds, he's going to hit those shots and find the openers which they need. Mid is where they will ply their trade first, though. Yeah, just following that drone up there to see if they can get anything in market. And I mean, they're going to be given the space. T1 happy to just play deep on B site here. There is no pause, no pump of the brakes on this one either. It's straight onto the breach and into the B site. T1 cooped up, ready to shut down. Nice shot, Buzz. He gets out somehow. Stacks with number 7. A brilliant pistol served up by T1. But maybe it's the jet on the opposing side that we need to be keeping our eye out for. I mean, that shot was disgusting to just get away with that and then dash away. I mean, fair play. You had 3 players facing you. And of course, Stacks able to come in and clean the rest of them up. Yeah, someone who always shows his best performance on land, Stacks, not making an international VCT event since Champions the year prior, 2023, and I think if you were to go back as one of those Pacific slots, this has to be on your list. He's got the players that he wanted, the coaching staff of Autumn behind him as well, the mad scientist, as he's been called, to give fans the results that they deserve this year. This event a stepping stone to that. But Foot giving them a good run for their money so far. And Buzz, well, I'll tell you what, there's a reason why they wanted him on the roster. And with just the Sheriff, leave the rifles to do the rest. มันต่างการไม่วอร์มมากไหมครับมันแล้วแต่คนมันในความเป็นพี่อ่ะมันแล้วแต่ไมซ์เซ็ตเราด้วยถ้าเราเป็นคนที่เล่นทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเรามั่นใจสูงการที่ยืดเส้นยืดสายแล้วก็เล่นก็โอเค You know that you didn't have a bye going into that round. It's going into this one, Hazza, that we need to see if there's any sort of pace change from Foot on this attack. Yeah, if they want to bring that in early doors, this is great from Buzz. He already knew where the silhouette was. He didn't need to see him. And Meteor cleaning up as well. I love how the Nano goes in the corner and gets a kill, Silver's still on the edge of it. He ends up going down. Statement of intent from T1 with this kind of a buy, though. Op and the Odin in play. Passive position from Buzz here. And I think that's what we come to expect from his jet sometimes, to be sitting on those deeper lines as your last point of defense.
The 0-point suppression, which would have been a problem had Zeus not peeked into his crosshair with no trade. Yeah, that is going to put Foot on the back foot going into this one, losing their entry when going onto these sites. And it's another first kill for Buzz as well. He was second highest at Champs Gone By. That's why we call him the best Korean duelist. You know who was in front? Tell me, Hazza. Kang. So, you know, MVP. Good company up there at the top. and I have to say, look, on the defense here, if you just allow him to set up with this gun, it's going to be so difficult to fight through. T1 buying themselves more time with the utility setup here as well. Meteor off the shoulder of Izu. It's Buzz that cracks the whip first. JJaz shown out of this one. In terms of positions on the map, well, where is Atacaptain in all of this? Trying to boost up around the side, whereas Mr. Flower is left to just a single point of health. He'll try and thread the needle through the gap, but it makes for a ninth, and T1 start to put some breathing room between the teams. The furthest gap we've seen from this team so far, right? It's been so back and forth constantly. I think coming out of that first half, despite how attacking Foot can be at times, it is a defender-sided map. And T1, with the fundamentals which they have built, honed, refined over the last 3 to 4 years of team experience that they share amongst themselves, then take flight. Yeah, the sum of their parts worth their weight in gold right now. แข่ง3 รอบแต่ว่าจบวันนี้มันมีแข่งต่อแล้ว Coming into this one though, Hazza. Foot ready to just take the aggression. What? Nah. Headshot onto Atacaptain, insult to injury, excess you could say. Sylvan with yet another okay support. Shorty comes out. Alright, chill. Rifles will finish it flawlessly. T1, the first team to break double digits. That was insane. And on their ever-growing It's Buzz's world right now, Hazza. We are quite literally just living in it. The amount of blind picks that he's had so far this map has been disgusting. I think, you know, Jet plus Op that's plus crazy. He's done it thousands and thousands of times cooking. over. He just knows where to place the crosshair and get the kill. It's instinctive, honestly. I don't feel like right now T1 are having to dip into any kind of deeper strategy, technical aspects to how they want to play this. Foot are just giving them opportunities like lambs to the slaughter for them to shut down their executes. And it's like you said, right? Instincts, experience. What we've said, both of these rosters do have. Again as well, yeah, T1 not doing anything out of the ordinary, not really having to. Sitting quite comfortably. They still have both of their timeouts. Foot having to use their second one here. And I think it's really kind of cool too with the extended coaching staff that they have, that they're like, you know what, actually, we have faith in our players to carry this one through, so there's no reason to make that adjustment. And with 4 rounds in a row, it is Foot that called that first. Same can be said on the other side, but that's 60 seconds which T1 had to play around with. อ๋อนี่ไงใช่แพ้ใครไม่แพ้ DFM. Going into round 17, Hazza, what are we expecting to see from Foot after that timeout? -1 ด้วยแพ้ว่า-1เนี่ยไอ้เหี้ย Look, I think you want to see a few more calculated plays, make the most of the util. T1 taking the words out my mouth. So nice to just give that adjustment of the Odin spam from short, the reveal over the top, with the suppression to stop. Foot not even given half a chance to enact their own game plan here, Billy. That's the most worrying part. And that initial pick has kind of forced Foot into this killjoy setup that's already waiting for them on A. But I mean, look at all of T1's players. Oh, they're getting melted inside the mollies. Meteor standing behind this, but inside the smoke. So many areas in which he could get attacked, but reinforces his position well, trying to divide it up. JJaz falls by his side. Giving so much life to this T1 side. He makes it look easy, and it's crazy as well, because as I was saying, no one checked it on Foot's side. There were so many places where he could have been you need to be top 2, man. But no.
Yeah, no, he was just ขอท็อป dancing สอง in that smoke there. เรา And เคยท็อปสี่ even มาแล้ว that first kill that we ต่อ seen ไปท็อปสอง coming out from จะได้มา Aizu, Master Bangkok เลย ridiculous, right? Are you expecting a Sova to ขอร้อง peek you from there with an Odin? Probably not. Brilliant work from Meteor. รายการอะไรครับเลดบูครับเลดบู Foot couple rifles. They want to keep this เลด competitive. บูเป็นคนจัดครับ Stave off. Thoughts on the new The Vision Shield undying I think it's T1. nice The inevitable T1, Something it feels new, yeah. like, from this defender's side. Yeah that's it Izu It's about to not bag himself bad, some important and it's information. not It's right above broken. the head of Zeus. An attack captain Oh, yeah, I here. think it's Someone's pretty got to sure. break it. Both get That's a revealed, and dilemma, luckily yeah, with they're not going to the take a Vision single Shield. point of damage. JJaz 6-man like cigarette holy fuck bro And that Odin Nah, fam. and Recon is enough to send maybe Foot to one start day. heading towards One that day, A one day. site. Don't want to สะกดส entertain แกน it. วิ่งแล้วมันหล่อนเลยนี่ไอ้เฮียบุกไม่เข้าสัก I ที like the smoke from Foot there as well, actually. บอกแล้วไอ้เหี้ย To T1 เล่น at กั least นปุ๊บมันบุกไม่ threaten เข้าเล the ยแชมป์ cross or to have broken the nanos, which Probably, we man, know Meteor that's has kept insane. using right up in these chokes. But Sylvan's been left unchecked towards Wine for a while Yeah. now, and fortunately enough, the fragment falls at his feet. Stacks could get เฮ้ย overwhelmed on this site, but look at this positioning from Buzz. อะไร Yeah, อ่ะ the question now is how much can Stacks do to stop Foot from getting in the site, give himself half a chance. Is he sure Okay. gonna take them all? Yes, he is. Stacks up to his What the third. The fuck? court is locked in once Buzz has said his piece. I said buy time. He cashed in instead. I mean, I questioned just then, was Stacks going to get overwhelmed? And it's not often you expect a KO to be the anchor of a site, but no Meteor needed on A there. I think as well from DICE, you have such a strong position to play the KO. You can Nah, blah, underhand nah, the blah. flashes over the top, just what you stall get. it out a little bit. The fragment too, but instead it is just Raw A. pure mechanics. Stacks, the Lanimal, leading by GG, example. chat. Another IGL Okay. who's feasting on frags right now. Foot down at half the score, yet to find a round on their มันซื้อ attack. โอดินแบบ Could ไม่ซื้อก่อน this เลยอ่ะ be it, or is it over for Hey, now? Buzz. Yeta opens up, that's Buzz gone. แปลกมาก Plenty more to be worried about after this lockdown. Lockdown invested, but Aizu potentially going to... Not No. quite. Lineup was for the safer plant on the spam, knowing the Odin was in play. It makes sense that Foot wanted to go for that. Actually, I say that, it wasn't the safe. The Odin could have spammed that, but it's kind of worked the opposite way. I think T1... กว่าจะได้ลาวไอ้สัตว์ต้องการตีคิวจอยโอ้โหหนักหน่วงเหลือเกินแบบพวกมึงอะ The dart goes on แค่บ forever. อกแพ้นะเว้ย But once That's Meteor dog shit. arrives, the result is expected. Two from him, Sylvan off the back, Izu in the clutch. The spam's brought it to a Wait, no 1v1. way. Atta captain in Boathouse. He walks out now onto the site, trying to get a lay of the land, weigh this one up in the That's corner. a joke. Izu โอ้ไม่น่าเช็คว่ะ may just expect this. Walking down the speedway soon, Hey, he no. will drop. He spots Atta Okay. captain who keeps staying What do I want going. to The hear? first round for Foot, but will it be enough? That was closer than it ที่ needed ว่า to เป็น be ไงครับ for Foot. สำหรับพี่น่ากลัวไหมครับ They're in พี่ว่า what, น่ากลัว 3v5 ลีกเปิด retake นี่น่ากลัวแล้ว situation there? I mean, I can hear people เป็นหนึ่ง screaming ในทีม as ที่ well น่า in กลัว the arena. นะ so- พี่วัน Foot well supported, of course. Everywhere they go. ถ้า It'd be a shame ตอน to นี้ see ยัง them reach ยัง the ไม่ขนาด stage, นั้น but ตอน as นี้ it ยังไม่ขนาดนั้น stands, นะ just the first แต่ว่า round มีโอกาสไป of ถึงขั้นนั้น Swiss ได้ here. พี่วันอะ T1 looking to join the likes of Heretics, Cloud9, and now G2, just a round away, and with plenty of ults to spend. โอ้โหมึงดับเบิลเอา Ults แบ to บ spend and ults used straight off the มา bat. ที่มีคิวหายาก Hazard. ไหมหรอโอ้ Atta ยากครับ captain is by himself in backside, คนอื่น but it's คนปกติ Meteor ไม่น่า here, มี and ครับ it feels like a fair แต่ว่า 1v1. เราเอาไม่ได้ As ถ้าเรา the ไม่ใช่นักแข่ง situation อะเนี่ย presents itself, ต้องมาสเตอร์ Atta captain yet to clear this 2022 portion of หรือ the 21 วะ site. เนี่ย Meteor closing that gap, creeping Timing. in on Atta captain's Hey, hey, position. hey, He doesn't hey. find the kill. It's easy อะไรอะ instead. Hunter's Fury trying to follow up on the control. อะไรอะกูดู But อะไร the อะกูดูอะไรอะ situation is out of JJaz hand. T1 Oi, getting oi, ready oi, to oi, move oi, forward oi, in oi. Swiss. Let's Mr. see when the Fallen league to starts, stop yeah. their success But from they're gonna be continuing. they're gonna be a tough one to The play-in beat. stage could have been a momentum builder for the Turkish squad, but for They're gonna be a tough one T1, for sure. this off-season has never stopped. From GES
to home ground now on Berlin soil. Mr. Fallen's locked in the corner. GG, T1 baby. To close things out, 13-7. T1 have liftoff. Yeah, incredible series from T1 and like. T1 ไม่แพ้กูก็พอใจไหมตัวได้สรุปมันนับเฮียอะไรยังไงวะกูงงว่ะแชทฮะแข่งต่อเหรอ Oh that's crazy bro มึงสตรีอะไรเนี่ยลิปปูมบ้าเปล่าวันเดียวมึงเอา8 ชั่วโมงเลยเหรอ9 ชั่วโมงใครดูก็ดูกูไม่ดูแล้ว1ไอ้เหี้ยยังตี 3โอเคครับแชทก็นะครับกูบิด กูบิดของจริงนะจ๊ะกูไม่ไหววะแชทโอ้ขออนุญาตเพ่นก่อนไม่ไหวพรุ่งนี้ต้องเรียนเช้าไม่มีเรียนกูอยู่ต่อแล้วพรุ่งนี้เรียน8 โมงเนี่ยพรุ่งนี้เรียนวันนี้ถือว่าพักผ่อนก่อนวันนี้ถือว่าดูเยอะแล้วนะพักผ่อนใครมีเรียนพรุ่งนี้ก็หลายคนก็อาจจะมีเรียนไปทำงานอะไรอย่างงี้นะบิดกันไปหลายคนเหมือนกันอีสัตว์ไหนบอกอยู่ดูต่อบิดกูคนแรกเลยโอ้ยขอบคุณที่มาสตรีมครับโอ้ยขอบคุณที่นั่งดูด้วยกันเหมือนกันครับผมไปแชร์ไปละขอบคุณทุกที่มาเข้ามาในสตรีมนี้นะผมขอบคุณสำหรับทุกซับทุกบิดทุกฟอลโล่ทุกโดเนชั่นนะผมขอบคุณมากๆนะแชทที่อยู่ด้วยกัน5 ชั่วโมงครึ่งในวันนี้ขอบคุณมากครับก็ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับใครมีเรียนใครมีทำงานอะไรพวกนี้ก็สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้อย่าลืมพักผ่อนดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับช่วงนี้ฝนตกอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะเปิดตูนกันไปตลกเปิดตูนกันไปต่อไปแชทไปละกูไนปุ๊บ